Fodroibh go chéann soglíonn Staid Náisiúnta I le Cliath. Agus anna ihe Dornálaíocht os ardgóir amach. Ceann íonanta smó an sa in éan gan áras an Dornálaíocht agus stair tradiisiún fada an sa dá Dornálathe úntacha eiscint a gcuin sa Staid Náisiúnta is idir fad nóíocht dá craobh náisiúnta a áil. Du háanta ná Toto agus Casey rá. Casey tas nó me leatsas mar bhís rá anna ihe seo abhrandáil dinta ihe mór Dornálaíocht in na hhéir agus seo gcuin mar háanta cuidisna tridna úntachás ar gáir. Cínta tá ionach tá ihe ionach ag teachsú san nach leis na Dornálaí ar fad feicmiil an taispáint is fear de Dornálaí sa tír ar fad so cínta ba ihe ionach ar seo. Toto ihe úntach agus annach a dtíanaan sa agus tuach me Toto gan second mar tá árán na bhíon a gcuin I dús báire agus sí Cara McLinne bheith a chana san dúin I gceann nómant nó ró. Agus a go chéin na seasamh a olamh as a propáil da sa. Beg árán a bhíon a gcuinnis gan second bin nó Ceannais agus Toto tuach me chúta gan second ach an is a dús báire bhfuil me dul go níl Toto inne ihe mór agus níos ar deire árán a bhíon Cara McLinne. Sinna fina fá a tafaí a le gerin wind ar slia ar tindir an e cuin fuiv an feisir shantir ar shanshir fasta niag fer fuen cheer on na fentra anok tein savarna well leg on ergel on bush no sail leg on er shriek we love ek na belair shaliv Cunningham Anthony Toto Ogrifa deire ha fáiltrót anna ihe nach. Cínta gan dáanta chuún agus mar slú mór a take John nacht anú sin an ihe smú dánacht den éan agus tá berta sá sa tír tred le hí an everhíon pot híon bhaint amach agus cínta gan dát se le question just Staid Náisiúnta go bhfuil chulla súga mór leiche mar a chrún. Agus luas níos lu Casey sí ha startha tradiisiún fada gan agus seo nach gíim na chéad Olympicí Ellis Cuoine cúp blian in bhí me héanagus Toto an sa snuch mar Jack Marley den chéad uair riamh agus is ócáid úntacha bhfuil éon Dornálaí faoi le duite Casey gur cheartúin a bheith cumad súil ar nach. Nachtá an tred na recorded brana McLoughlin ach na cín is fear I má hórm se ná probably fechamid an sin Jude Gallagher and Adam Hessian, you know, Bert far úntach a rá áit ceapí a bheith acu an Bert agus na Cluiche Olympacha ach you know ní rá ach ceanháin ábalta dul agus bhí sé sin Jude Gallagher so cínta tríd amháin den sco é sin. Yes, náras Jude nach bhí ar Donovan a tréná Jude fa tamil comá ceapan go sé fós ina cúne faoi láthair agus you know tá Jude déanana go hinnta feicin tú céthó abí is bhfuil sé ina Dornálaíon ach tríd na eile you know ceann mór nach bhfuil Kelly Harrington is Kelly McLoughlin. Kelly Harrington agus Kelly McLoughlin. Kelly Harrington tá sí ras, you know.
Bhí sí trééis túirt suas Casey, dúirt Keelyn gur bin hin. Sin é ach nar tú Dornálaíocht de héil ar fád agus an sin stopan tú láháin cad le héanaan tú, ní léon eile le déanamh agus ach tú dul tréáil, so tá siráis agus cé náid eile do díobh ná an áit seo agus Kelly McLoughlin tá si go hinnta comá, so tá is am go choirí sí an trid sústa Kelly Harrington an nacht agus bé sé mar trid den sco. Chomáile sin teochtó cíimid na Bertra fér Aoife Rourke's Lisa Rourke rá meachan ag súgnar bhuaidir na grada méid into high rocks níos luúthe im líana agus níos seáisiad an soirí. Cínta is duet op sin ó péine na Rourke's drofacha acha Lisa agus Aoife acha agus a bhirtcúb go háir na ríide agus hééis eiscin an áan sin fud Aoife sin bunóir sin sa Europa Gymaidir agus taspáanta tá Dornálaí teachí an cín maidir idir sé bhirtcúb agus le cúntaí an masúla ihe mór macrún le fit agus mrá. Ceann gúim se súga mór na ceann Caitlin Friars agus Cara Latsa Dana Moore. Number 1 on the program was a final so for the female 48 kilo title. And the winner on a walkover, Ide Cashell of Ballymun. And presenting her with her cup as National Elite Champion is Mr. Art O'Brien, for many years National Secretary. Ide Cashell mar se a buchacht in chéan choran tróna inniuh agus bhí sí leh tríd gona Tiffany Spencer ach a sé buitice so hagann sí isteach sa bháine agus a cúpla tríd mar sin so cuiicín eile cúpla walkover annach be sé sin a gcuinis mar cíise brinna hí ar fad cíimid iad súd na buitóirí a fáilte hastas agus an choran áirithe san agus beag dearna dúgáin lín chomach céannas be sé siúd a chur na Dornálaithe buchach fé aglah I níagdóibh an bháine ágant agus mid bís le sin is mar bhí cíimi na chéad réalta eile tróna na neamh cíimi Jack Marty níos déanna Keelyn, Cassidy and what's it? Josh Olaniyan. agus an chéad tríd mar se hamar nach le Keelyn Cassidy agus le Josh Olaniyan tachtsteach chun an bháine agus Keelyn Cassidy toto an na Dornálaí. Cínta tá sé le feici an thar na blianta agus béireach déid cháilte machtaí gáil sin in gáiltaí le rolla na Olympia agus ní áir maidir cháilte gunne Chesníad bhí bun airigad bhaint maiige sin sa Olympia freisin so tuspáinte an Dornálaí tá Keelyn maidir agus nela cainte agus le cúndaí tá sé sprucht an fií na rudaí ach héis méid an ráta tá Josh Olaniyan tá sé bogí sús a 7 gotí 8 kg agus is fearróg a seo freisin tá Dornálaí den sco na ríide agus be sé spéisiú go mar cechan aimime tuirte mar tá go leor caintear Keelyn ach tá Josh be sé spéisiú go mar feicilm go chuir se Cecho dachars há sé meach náir an chuig céasan ó heh meachchan Cecho dachars há sé meach suas. Cínta bhfuil méid feice me go Josh bhí is fearr ard ó héim maidir agus slé go thug sé scathair ús bhil seastaach an fásteach na ríide ach feice mu den nacht maidir mar si den ag na Babhtaí Ceannais na Leeds agus bhí sé spéisiú tá sé naid fear mar Keelyn Cassidy le taithid an sco so bhí sé spéisiú go mark. At 80 kilo, please welcome into the ring, represent Saviours, Crystal Waterford, Keelyn Cassidy. Agus seochuin an bheirt taisteach an fáine agus sna brístí agus sa feiste starach sin Keelyn Cassidy agus mar cínte bhana job dinta mar sin Abhlandáid mar le Dornálaíocht na Héireann agus seo an Keelyn agus is féile seo bheith fiochar nar a hastíú agus stocha toto. Cínta gan dáta sé feicim recrutíir se sa bháinú tá se chuú le bríos an sinach tá se anna chaséir nuair a thugann sé héine agus béaltaid tá se túsú go má le tús má an níon seo nó sin nacht agus Níos Josh Olaniyan tachtiste agus tá sé siúd sa feistes gorum fnach go bhín ceol cén árán off as a chaining toto.
The effort to kill around Noonish for walking Nish came there on around our fossa. Kepping fear and Corlier Casey do na ide of these move plastic sin sen or na vakamsa. Ano Bahantra Harley. Casey did chicken around the Gutsa. Nílas ach ní ceap rud éige na bhain leis an Dornálaíocht Ceannais. Tágamán chéad. An chéad ceanna dul mar seo. Keelyn Cassidy agus é siút sa festas darag a gcuine Josh Olaniyan sna cín gorma 8 kg an meachan an sa is féad le Cassidy bheith anna hapig agus fion is é trid an réiteoir a ráile cadé go dtíoch go gatha siad a dhéanamh trí babhta de thrí nómad sin chatta os ar ggóir amach an sa agus hamid Olaf ledul seochuin mar se chéad brian ba ihe úntach an sa im le Cliath seochuin Cassidy sa darag Olaniyan sa chorm bheirte go corraithnéir chéile dús báide agus Cassidy a praba éit mar na cosa go dtí sa bhuiile rábhuiile a trí tuairt fé na lámh an áirde ar Olaniyan anna chur an clé Olaniyan ceann deas glán isteach sa fós aige ar Cassidy agus a ríist an vertical tógan tu chuid ama tótó Cínta gan tá sé héis cúpla bula a chéile fóta sé teiste go má agus an spéisiú fríos gá sópa seo agus tá burt daí anna technúla fád agus dílann súla seo le Josh Olaniyan is stáil éagsúla acu. Dinta go má ag Josh féró leis an gitóg san ga rí leis an spreoch a bhaint amach agus Cassidy tríte fnach sa lár agus Olaniyan a bhóga timpeach cuma compórdach ar Olaniyan go dtí sa annach chud praba ar siúla Cassidy corpúilte agus a rifte úsí das nó Josh Olaniyan go dtí sa Casey. Cínta tá an berta acu nervhíseach níl sé réisteach na mé rud mar sin ach breíonn siad compórdaach isteachchan sin ní breíonn Josh Olaniyan beag golóir don meachchan sin breíonn sé go sé compórdaach go sísan sin agóta. Vertical corraithní beag ar chéile réiteóráile nach tasníige eiscin puoí smó agus ríist Cassidy tríd úsaí agus ar fiúnsaí an son agus hana féin cíimiid pátrún ha Cassidy meachta an úsaí. Cínta gan dád agus tá sé tosí leis a jab sin agus mar éicim tá sé cúta leis an lámh clé áireach le an overhand right sin agus a fós éin tá Josh tá sé fáidir sin agus tá sé ggéir heocht níos leis an lámh clé leis an uppercut sin freisin. So tá sé Keelyn na héine sin. Dal a quick second le dul agus Josh Olaniyan a ríis a gairí leis cúpla buile glan a bhaint amach. Com gur be Cassidy ha duine an Dornálaíocht ar fad ach a gairí le Olaniyan ríist spreoch a bhuaile agus is chun sé stop lein in íireacht eile tógan de chuid ama réiteóráile Josh Olaniyan leanúntart ceann an áirde Gasar Cassidy ríist Josh Olaniyan an cosan go maith aige agus gachóir go sé cosan tá gairí leis Cassidy a bhuaile agus tacticí Josh Olaniyan ag go bú go dtí sa Casey. Tá sé cruthú ilanacha an sin agus tá siad ag obair ag teachtasteach leis an uppercut clé sin. Tá sé ag obair agus nuair atá Cassidy ag teach chun tosaigh. So is ag an berta acu cadatá an duine eile chuna chahabh ach beabhta congrach é seo. Anna congrach agus sin an clog céad babhta dinta amach anna congrach. Casey cin duine thuair fás an céad ceanta. Níl is agam bhí sé sin anna congrach ar fád ach níl is an cén chuí arach in na mótóirí. Jojo ditse ó fiúin chéad bhil. Bhí sé gar go má ach tá sé le feiceáil leis an Josh Olaniyan is sé ceantar maint amach agus béaltaid sé Keelyn bhí teachta nóntaí gúnaí ach bhí Josh Olaniyan bhí sé fáidir agus bhí sé mar lu Casey dúisce de tuní sin kittóg leis an uppercut sin agus bhí sé teiste go maige so bhí sé spéisiúnis tá Keelyn is goráisnis agus a dána. Keelyn dímácha sin meise? Cínta bhfuil an dáach tásaige bhí an ribbon thread mar cinnta threadbach machar agus cinnta den choirtí taige Josh ach
Bheith spéisiúis go Keelyn amach is dána bóta. Darn Babhtaí mar se dul sé Josh Olaniyan ha na motóri tre se rá go bhuaig in chéad Babhtaí neisteoig na tacticí an achar. Cassidy macht nún saí roiist. Cíimiid cos mar bheith an cosantige agus neidir air Grainne in buile bhaint amach an Babhtaí san. Agus annach chud baró go thuirte go dá chéile. Sé Cassidy ha bogin níos mó ní ag éirí leis na builí leandáil mar bhhail leis an Olaniyan a duine an bhart. An réiteoir chun focail bheige leis an cuaine agus cad é an gansaí tiiteachs na brístí a bheith Casey. Sin é ní féidir le an gansaí bheith taobh muide an lína bán sin. So is féidir leat feicáil am bhfuil na Dornálaíocht dul ró ísio. Sin féhó chuirte sin tris tharlú de Josh Olaniyan agus níos Cassidy níis. Nig ír na builí chuir Joe Olaniyan dinta féhó aige. Cúla cín a bhúil aige ó ní an réiteoir sásta. Béc láidir ón réiteoir. Cassidy duna go maith éalú an Dorn Daslan. Hendo trí ó Olaniyan agus an spreoch baint amach aige 8 Cassidy an uairsan. Nó mu go leile dul sa bhabhta sa. Olaniyan ha gairí leis. Cínta gan dát agus tá Keelyn is níos an go a chaisi an inis ach tá Olaniyan tre teiste go maige agus tá sé fáide Keelyn tíar seach bhústa se túsa jab sin a tá sé tíocht ráiste sin mar leis. Cúlan cínar sa Josh Olaniyan go leir baint amach ag Cassidy. Agus hanna tacticí ag gibrú go díal le Olaniyan ag malla Cassidy tachta na hró. Agus an son é a bhuaile nuair tha oscailt feice sa eiste go roiist eile. Tá barnaí a imsú ag Olaniyan. An éadn baint amach aige féhó a roiist. Agus an cumar an scéal Casey go le gairí le Olaniyan. Tá gaiir go hinnta le Olaniyan an seo agus ceapan ghfuil is é Cassidy é sin agus tá sé ag bhrí isteach ag triolala a ggurtú le leis an ládreacht atá aige. An blin caite cáil Olaniyan amach sa céad bhebhta fuair sin knockout ó Tadgh O'Donnell agus cáil sé so beidir go Keelyn Cassidy ag sméadh an rud sin ach is Dornálaíocht é seo tuairlinn sé sin de nó go fágéad de daoine so is cuma faoi sin. Beicimid an is cé hótalanna is a bhfuil Josh Olaniyan. Ja, be sé spéisiúil scóran na motóí eiscint. An cuma dúine cho concht a son ná gúil an fear sa gansaí gurm a tarach leis. Go builí níos glúine. A chahabh again i dro a chó lecí agus an gansaí titim amach a ríist. Tá chud damid. Beg 10 second mar sin nedul deire an Babhtaí sa agus a roiist eile Olaniyan an smig an Babhtaí san ní an buile beláidre é ach de bhaintse spreoch agus sin an clog agus ceann eile an fearsa gansaí gurm. I mátharm sé ceapam racha sé a tro Olaniyan an cean sin. Ja, Toto. Cínta gan dát, méid a ficinn sin tá Keelyn ceapin bug an fáil bug an flustoch mar Lou Casey's túisciúil tá sé gur ceann mór bidólar ach tá Olaniyan feidir sin agus tá sé gaibrinn sécúach sin go maith. So can cíimiid mar se sa bhbhta déir go Josh Olaniyan. Má anan sé búthe sé, so cad é go gáda bheith cuairmach fe? Cai sé bheith cuairmach do ládra Keelyn Cassidy tá Keelyn an teach amach I mátharm se agus tá sé chuna a thriála chuir síos. Mar sin an tain bhealach go bhfuil sé an bua a bheith aige sa bhbhta seo. So aon duine tá sé sin ag siúr de cléige, taobhir de cléige. Cínta gan dát sé ficinn se na blianta a méadhann sé le Tommy Hyde sin go blianana agus tá rud bin antálas a Dornálaíocht so be sé spéisiúil go is an tíana mu se amach rún. Babhtaí Derek mar sé Josh Olaniyan go leáin nó lábháinige ar an choran go dtí sa an féad le Cassidy é lega. Sin tain slí go muthe sé seo a buile daspútige féhó inis túsfa ó Cassidy. Agus tarcha síos chun talún ag Josh Olaniyan. Iiri sé sin don fear sa feiste scorm. Agus rud is fear do Olaniyan na áma bhiltige. Cassidy meach ar an únsúi. Caise. Smig builte, ní leor é.
Caiise buile níos láidre chur na seo. Dintige hendó. Ábhríonn fiáin, níor bhainte Olaniyan amach amecha. Iad a Prabhu, iad a Luasca. Níor chásta Cassidy tuairt fe. Din tíocht agus. Bhí lehansaige. Cosan bha Olaniyan réit tuairs clí. Tá sé le feiceann leis an tá Keelyn fighter a ceann mór sin tá sig Josh sin so tá dín bhaid Josh sin ach just Éalú ba. Éalú bhaid na ríide. An dáchas. Agus níos fearr Cassidy. Olaniyan na trécha be geáiní. Agus bhuad a ceann ar cheann na stáilm in. Hífa Olaniyan agus an níon fuinmh céan aige. Cé gur sé sin deas. Níon siúhann suí cho éfachtach mar a bhí sa chéad chábhálta. Dinta go deas an son aige níos deis a Cassidy a bhfuil. An nóm a Cassidy íireach rud éigint. Drama túil a bhaint amach. Prabhu Eileen Olaniyan. Craig a second. Cassidy fós a trí tá campa Olaniyan bra sásta sa chuoine gorum. Ceapann siad guilige siad chuna bheith céúra an gansaí tríos tacht amach a ríist. San clog á bheirt agus Olaniyan bra sásta leis seo. Seo chuoine ríistí 3 second adó bhfuil faice Cassidy. Má sé trééis a chorpa chasa. Love deas an tosig. Má sé gíra an buile. Ní buile marfach ach buile láidir. A bhaint amach. Sé buile leis chéine tuigeann sé go an cachaidtain is. Sin. Agus tuigeann Cassidy níos í gcéann dochraí anamh inis. Sin. Agus é búteag deis Olaniyan. Just second adó. Agus Cassidy fós a leanúin déir a clí leir tuigeann sé sin gáire mór ó Cassidy. Bháilann sé a chomhthairdachas le Josh Olaniyan agus níor bh óthnán le Cassidy déir tótó agus é buaite Darlinn ag Josh Olaniyan. Well, Darlinn agus lot féachtain seo nach tá sé feiceilíonn tá sár Dornálaíocht dinta ag Josh sin ó túscaí deire agus go háir de réir gur na BEO go le raí bhísigh gur Keelyn fighter ceann mór agus bhísigh gur sé sa bóca Keelyn ach béaltar Josh chuine sé rúsca leis agus gúsa le chuigeann go maith agus béaltar bés sin se be bharlan go bé. Jóid amach inis mar se go hifigiúil cé có bhfuil an bua agus cluisiid go bhfuil maras. Put your hands together, all these boxers. The winner and the national 80 kilo champion, elite champion, sorry, for 2026 on a unanimous decision. In the blue corner, Josh Olaniyan, Jobstown. Níor bhéint dá fé agus hiig Keelyn Cassidy chumach céanach. Na tacticí raibh Josh Olaniyan an son céis scéal Babhtaí go háirthe. An slí gur has sé siar agus gur bhaintse nó gur anse gur na Barnaí an écht stubar sé dá. Bhí sé chomhéifeach agus bhí na buile ar fad crunne sound gacala or chuir sé dúrnaisteach bhí dairigh leis. So bhí is aige bíon Keelyn Cassidy ar an cosisiir an tam ar fad agus má réhann tú in aig tá sé sásta agus compórdaach an sin ach má seaan tú siar agus fanan tú dó an cuiar rinne Josh Olaniyan bhí difriocht an sin agus tá mé thosásta de Olaniyan chumá mar sin rud le feicáil am líonn se caite an cuiar thuí sé amach knockout sa céad bheta agus an sin ag teachtarás sé míonaí sin agus inis is elite champion sin an rud atá Dornálaíocht caiitú teachtarás agus dularíéis agus feicean is ar tá sé tar éis ceanna na Dornálaí is fearan ar a chuirisiir. Go dtíoch agus tótó lútú riimiis
an tréidir tí go trééis meach an áde an meach an son agus sléir gur biúda. Cínta, yeah, mar chuing bhar an nacht go dáiseach an cínta meachchan agus Anna bhar fad bhfuil lucas stone bhfuil an búteúir Josh Olaniyan níos beo le dearna dúgan. Congratulations, how are you feeling after that one? Amazing, man. But to be 100% honest with you, it's not a surprise to me at all. The training camp I put in for this time, completely different from all the other ones. I knew I was going to be coming against two top operators, James Wheel and Keelyn Cassidy, and I did what I had to do to get the victory. All hats off to the two boys, man, top operators. A great start for you, that uppercut left really working well at the start. How important was it to start well? I mean, to be quite honest with you, I went into the two of these fights with minimum game plan, minimum to no game plan whatsoever. All about headspace and stuff like that. We were working on everything in the gym. So I mean, I have every punch in the book, but it's just about taking it out in the ring and doing it where it matters, you know. Well done, enjoy it. Rasho gets a good. Ar dear Garan Gramila Mahagutsa agus go cháidachas le Josh Olaniyan agus nach dasa eiscint chósás. Is níos bug mid rai dír céad bríon eile. Hamid ag an car KG Jennifer Lahan agus Robin Kelly hála chéile sí seo Jennifer agus Casey Rudabhain seas na mach fuí seo ná go techniúil Dornálaíocht. Oh, cínta. Thosa sí amach bhí sí mar taekwondo, bhena sí taekwondo agus tá sí champion na Eorpacha faoi go sa taekwondo agus inis tháinig sí isteach agus tréán sí go dtíon agus inis is Dornálaí den sco ag bhí sí chuig na cluiche Olympica sin na bórás fé car agus inis in I Robin Kelly Colleen ionach den sco tá sé seo ceapaí a bheith tríd den ionach. Agus cad é ceartúna bheith súla sa tríte? Tadgh an Jenny chun tosaigh ach seasan Robin taobh an weso an duine atá na tacticí is fear acu a nacht ceapan sin an duine a mai an bu acu. Okay, yeah, total. Cínta gandát mar Lou Casey sin is burt downlí den sco agus tá an hín Jennifer an taithí teige go háda híiste Ballymun Olympic bars trinity card Caden Zurtgur Robin Kelly is Cairn ógi seo agus tá bag an taithí ce frisin leis na Leeds agus tá sí tíofann cín so tá bheith sé spéisiú go mar cecha d'oibríonn tritseo. Okay, Hamid nach mór bhfuil ha plugad curthacha ar an count sí sin Robin Kelly ha ar chléad an Scoileán sa feiste scorum mar cínta na lainní gurma bheith scorums na brístí gara gurm Rógabána ina gcuine Jennifer Lahan sa feiste starach plugad darach bheith darach brístí gara darachas lainní darach agus bhélíonn mar seo Tríomhálta Trínámant Cair KG agus Hamid Olaf Little an réiteoir cínú go dtí an gachéine cad é go bhfuil cadacha bhuailas cad é nach bhfuil cadacha bhuaile agus bhélíonn 3-3 an vertica praba. As a really special leash to the darn the that bird so far gunning like here fashion so you have any kicks to vision. Begat is sinna bhíú dún ar fad níos gan second to catageisce ag an brise agus an éfacht difriocht a dhéanaan se agus Lahan sa darag a gcuine Kelly sa gorum agus anna frabar siúla go mertica a siad nach mór rithim lena chéile í an doran lecha go fóilín Lahan dintacha agus sun láb das steachs na sníocha agus sé sin dintuíocht na corpa bhfuil a chomá céanna séidir bheith peanmhar an buile taobh na cholinn post builte ag Kelly ach Lahan ag gír an éirt san dorans gur féile a chahabh na dro Fáir a bhéigean tucha de Lahan cosa go maithaice treabaisteach samach lábhan níos fine ag Kelly a thugan cosan dábhrí níos mó de agus Kelly Casey a bheith a liganta Lahan sort annach chud fine bhúsáid. Tá sí ligantí teachtasteachta is ag Robin tá sí an boga as don tíb nar hagan sí isteach agus fecinn tú tá sí dennig má an sin nar hagan Jenny isteach a caihí sí an am ceart a bheith eici chun na builí sin a laga. Agus a bin de bhar an sin a níos fuide bheitce na Lahan. Tá sí níos ordan na Lahan ach sin dúr chun stíl Dornálaíocht a bhíon ag Kelly bíonn sí sús ar na chosa agus ag trídón tíb an west so ná tá déna go má leis ag an burt acu ach níl éon dúrn socar nó clear solar lacha ag an burt acu go fáil.
Níos fearr lehan. Bun smig Kelly Buttiker, Loirach bound Kelly gear stop her leonsi lehan. Moment le dol. Focus a prabba. Lehan. Jinma mach. Go will every níos mó Billy like ag lehan will. Darren check will níos mó like ag lehan ag an am seo. Níl cean really solar like cean go ag lehan. Seachas ó Kelly, so Darren im harm seo sin cean má ó Kelly an seo. So yeah, big sé súla feicil cad Darren na multóirí ach im harm seo lehan tá sé seach níos fear an seo. An na chongrach go dísa ach Chúlavar ó Casey an son an cuma gúil ábhrí níos mó tá gháil dinta ag lehan le Kelly na Kelly le lehan is cín glunne 10 second le dul agus anna tríoch ag lehan leis an bouta sa agus cheapan gúil a róhin dinta i cé Cha cheapan tú Toto? Cínta go háir sin na bótrin mar bhí níor mór nátrúg agus mar reckons the moltarín sin beidir sa 3 second Dornálaíocht bhí sé le feiceáidir le Jennifer an sin mar deir go fuair sin na chuide began níos buine agus seaas sin de beidir. Agus gúmbráide sin chéadtréad Casey gur se saléir cadar siú le Josh Olaniyan Shauna sa gairí leis. An dá Dornálaíocht a fós sort a corachnéir a chéile heb cinstí le trid. Ceapan sé mar tá thosaigh Jenny mac níos bhuiile ná a chríicnig si, chríicnig si anna tapí agus si teachtasteach le bhuiile an sin teasta siir teachtar a ríis, so ceapan grá is ag bhí níos mó dhéanamh chun an BEO, so agus rinne si sin, so chríicnig si go híntaach agus sin an rud a bhéir na multóirí. So de lehan leanún ráig din chutar siúlacha? Ja, cínta, an rud atá siúlacha sa nó méid dearnach sin má leanna tíorthaí. Cuoine Kelly tríd ráile an tempo ordach caithe siise meachtar an núnsaí inis. Déalaigh lehan gadas ó núnsaí son. Agus anna frabar siúlacha. Na cosa a boga go má a cha gairíide le lehan leint stachs leint amach. A dhéanamh a ríiste a bhíonn siad dó na chéile. Lehan na boga timpeall. Tagann si bhfuil an lábh an áirde an lábh an nuachtar i cé. Is go gaithigh Kelly níos meachtar an úsaí meachtar atóir. Lehan an job má an fáin ar fad úsáid. Níos fearr ó Kelly. An lábh a síos ag lehan. An lábh a fós síos aici. Stíl astrathe ag Toto ag lehan a bhfuil Toto? Cínta tá agus tá sé le feiscin ag Jennifer an sin bhfuil si cunne tuiste má fusin go mai cin mar tá i gúil Kelly tá bula fáda cin sin agus fu si ceanna ach is ceanní ceanna mar reckons mu Jonas. Ní puin builí sa bhautas an néchar agus banistú anna bhá dinta ag lehan ar an máta ach rís cad ceapig na multóirí. Taon lehan ar núsaí is din si a bhart. Má lábha lena taobh ag lehan is an ghálábh le chéile. Kelly le 10 second dul an ráisí ar núnsaí. Tá ríist lehan. An cum Casey go smacht ag lehan ar chósaí? Tá is ag lehan cadtá si ag déanamh agus tá si compórdaach tíbhaiste comá ach níl Kelly níl si compórdaach ar churbe agus í tíbhaiste cai si bheith tá si a bhád níos fearnar tá si tíbh mu agus tá si tríáil é a chuineáil tíbh mu ach tá lehanna ag teachtasteach agus bíon an bua ag lehan agus í teachtasteach ceann Olaniyan an sin ag í comá. 10 second a dó deir about a dó agus
Lehan Homer go le Ceannais ar an bríon áirithe seo sin an plug agus Bishop mar an Ceannais sin chéad trid go gaithe Kelly taachtamach agus ní facta carúntaige. Is dóigh héis na homó natural fós a métal le feiceáil sí Jennifer tá sin fáinne go mar nuair hang sí seach agus can sí bulle na ró tag sí machtíir go rís agus chuite sí géú hí fu fáinine tá sí gus de fáinine go má na ide agus sí ben Harvard competach ach fós é níl Kelly gear cholle seach an nerd mar tá go mar sí seach tá sin an fá grímer by Jennifer sá se. Jennifer Lehan Casey tasmáin taíar fad taike. Tá taí dat go echi agus tá sí taréis bheith an cléhéile agus níl Robin nach fé blian a díos so tá sí taréis bheith ag trí Ceannais agus ní ach fé blian a díos so sin rudí de feicimid go maiid Robin an seo ar fad na blianta tá Jenny fé seo fé agus Beiidir go maiid deire ag Jenny níos luúin na sa ag Robin Kelly so tá career an a fada echi. Lehan taachtamach agus defrithe agus an í fiúd an tarna Babhtaí. Tá Lehan rábháltach an cín. Í fós lá de cheol, preba timppel, boga timppel. Agus an í asó Lehan bain stúntaach a dhéanamhice ar an trid áirithe seo. Láb mór himppel. So seo hiad seo na Babhtaí Ceannais Náisiúnta Sinsir. Lehan treis fan sa han an cumarthaigh me sí buachach ríist an nocht. Fós a bugad timppel í puin builí an éachar sa trid áirithe seo. Stoppa a ríist. Agus a Lehan an iachar de chealaí. Tá sé anna dagar tá sí bogad timppel is ag bhfuil siad gábhheit a chun cín agus tá sé bogad timppel ach an am céine tá sí fósaigh teachtasteach agus ionsaí a dhéanamh fiú bhfuil sí gábhheit asús ag sé sin mis bheith mé ag ri timppel an sin. Nómat idí gurfar láb Lehan an áid an muna féidir le Kelly rud éig an drámatúil ar dhéanamh agus buile chur i tro Lehan is í lega ach Lehan well sin deir le sin ceann áil in isteach dúr fé cín Kelly seo chuin fósaíad preba ag léimt fósa dul agus Lehan agus smacht lána ar chuirsaí. Cínta tá smacht ag tá le lábh sí sé ag glúna eici agus tá is ag ghfuil an bua eici tá sí déanana taispáintas Dornálaíocht inis ní léon rud ní féidir le híd caiilinn inis. Ní roiin am fáca Kelly an éachar an Lehan tríis sár haspáinta léirú a 10 second le dul teoto is cheapan go bhí láh Lehan go mbeidh meachtanáide. Cínta gan dáanta agus féach dúir tá sí ó túsca deire sin agus mar lumadí tuisce nar dhéanana sí nonsaí tá sí sin leis an híon dó sin agus ní tuisce sí siú sí na mór ríis ach ní cúsnára go Robin Kelly an air na riidir mar lumad tuisce ní siach fé blin na gíis agus tá sí trí Babhtaí Ceannais ní chéile agus tá tóchaí mána sios le gún agus ní dóigh an dat tá tóchaí maice mar rúmpa freisin go háid tá sí gunne Cali mar Jennifer agus hí fástocha Casey an fios ar tacht Lehan ní bliana stocha slígur féidir na tacticí eistú mar dhéon sin san sa chrid. Cínta is féidir le aon duine a tacticí eistú agus an rud ná má bhí burt eile sa trid sin Beiidir duine eile tá tacticí difriúil agus tá stíl na difriúil le gach duine agus déanaan an stíl na sin le tridna. Tá daoine eile sa meach an Beiidir
a meic bua acu an daoine eile ach an burt seo atá sa lé Ceannais agus ceapan an burt is fear san meachchan faoi láthair so tá sin anna Cluisimid O'Al Morris. Winner and national female elite champion at 54 kilo. On a unanimous decision in the red corner, representing ECU, Jennifer Lahan. Buinte ag Jennifer Lahan. Give it up for Tainti gdi Roman Cuine Robin Kelly. on the carby. Grind of shoe their fad. Agus Anna has sponsors her fad. Sorry, Jennifer. Lahan agus Brunfer and Tastas agus an Curran agus an Baum an mert dinter sa fáin in ishe os Corgachéine. Hanna bhíoh sé an stáitse taifír dóibh ní bhíoh chéine. Ní hé nach meach chéine tuairtéin order na tuairtéin ceann dóibh. Ach an ishe se das hasid sa fáine sa lár agus búla bus das áid go bert. Nacht go fad le seo. Agus é buinte ag Jennifer Lahan agus ábhríonn aon taobh go dísa gá bua compórdach. Cínta gandát agus héis sin bhí ag burt cála hir sin thug sé sort de spontas ach feiscinach le fearnach bhí ábútar i gceartar an nichin a ríre fiú láthir so sú go mór leis sin tíotrid amach Rooney chun dé. Yes, so trí tid go é Rafferty agus Tadgh O'Donnell. Cínta gandát agus burt taithí go burt go seonis agus mar anna Casey Nisher Tadgh person. Yeah, tá hui mé go chuig an bunscoil le Tadgh so Delamad or chud gaige le chéile. Tug me dras agus sin mar stáil an beidir go meach focail gon le Jennifer Lahan an is sí trééis slíad in saoilníigh a bheith céúra agus stáin go bhfuil si le Darren agus Rachamid saoil go dtí Darren ag an second go. Ha Darren óis, Darren saoilchúta agus Jennifer Lahan. Cóharde has bhí smart omlan agad ar an chlíhe sin go dé mar a bhhaíonn tú. Gur mí amach gut. Mohíam tá ansa áhis arm tá ansásta leis an performance an seo agus tá sé an bhacht get an bua. Is léir gur heag tú de héile chóric your opponent is léir gur heag tú I go maiid hosing tú go maiid agus dan tú siar an tamar fád? Yeah, so just cur on BEM Ermsa and just focus on what I do. So yeah, delighted to get on Bua an oct. My who go hard has. Nach an rud ben Pablo Ian fáhandach mar sin fair play Jennifer Lahan agus í céúra agus siútrid buimiidir súile. Please welcome Rafferty into the red corner. Beaver sa bhoscoil céile Dublin, Casey an Raffer ag Dornálaíocht Gavin sa bhoscoil céile. Ná ní ra Dornálaíocht ar churbh sa scoil ach bhí maidin ar bhí máthir Tadgh mar múntóir karate ag an burt agan so tá an chlán ar fad tá siad mar Chris Dove sa karate ach sin tháinig Tadgh rags dúir sé gréis sé gurí an Dornálaíocht déanamh agus feicear inis. Agus an gabhraíonn an karate leis an Dornálaíocht nu. Ní leis agam bhí sé an tréad sin rud óhána tá sé cinelíonn difriúil. Agus siúin Rafferty a tuairt fé agus Luitú O'Donnell chumá gur leag sé amach le Josh Olaniyan an bhíonn se caiteann a bhí Olaniyan ag an meachansa. Yeah, so an bhíonn se caite bhí an bua ag Tadgh O'Donnell thar Olaniyan nach sé amach sa céad bheith ach sin é an Dornálaíocht thuirlíonn sin de aon duine agus tháinig muine sin tháinig Olaniyan arás. Ach an is tá siad sa club céine, so tá Tadgh agus Josh ag tréáil le chéile chula lá agus spáil den sco ionach deirhin. So bhí sé seo mar an clé Ceannais an bhíonn se caite. Sin í dachar na ní séas go bhfuil in éir sin aithne go there. Nar tá ná agus arthú deirhin go sé níos massa. Téann tú isteach go cutí trid na do borde. An é go meach aglair de chuirtú nó tú ar bí sé chuirtú? Bhí sa beag dá ceann deirhin. Tú sú lei se? Cínta gandát agus mar chunigmuid luúmid a Tadgh O'Donnell ach tamid le Gavin bhí sé hééis na BEO daman sin nóran sin Liverpool so tá sé héon teach le taithí fris go mai céanna so tá chuil nasú go mór leis an tuirte agus le chun déag méid tuirt mar nach chun. Mar sé O'Donnell ha cabh an feiste scorum agus Rafferty darad a chahabh aige agus sehuain Rá bu a frist ag Lahan agus Olaniyan an áíre chunas mar bheith go gcuin
to trid áirithe seo. O'Donnell sa chuoine. Agus Vertica Pransáil mar himpeall na háite. Deire ha Dornálaíocht an caite. Féhó. Rafferty tógan to chuidama. Sé ligan O'Donnell gachra dhéanamh O'Donnell sa chorm. Cousin bha O'Donnell. Agus bullag Rafferty builte aige. O'Donnell agus an boga fadar siúil aige siúd na rire. Dyn machgar airig le Rafferty smig O'Donnell a bhuaile. Agus réir chéile ha Rafferty a gaimsiú O'Donnell. O'Donnell trí an hennig beag Dasso Rafferty. Rúiste a smig O'Donnell sin tríomhálta dyn machgar te builte aige. Agus tótó ha Rafferty tréis a bheith feinach. Cínta tá sé feinach a fós éon tá Tadgh an seo bena compactach go má agus tá sé níháin sé gúsa de chuige nach sé gúsa a chorp go má céanna. Láh a tapig, isteach sa bhulag. Rafferty a leanúint O'Donnell timpeall. Na rópaí an úsáid. Se chuoine ríistead. Láh a sios le na hebh O'Donnell ha cuma. Capan sé beidir go compóir go bhaint le seo bhfuil. É tríd Rafferty a bhela, Rafferty sás a tuairt fé. Ach dairig le O'Donnell le bhuaile ar náis. O'Donnell a dhéanamh an díomháil san ag léimtas an tlí. Lín siad on na chéile, 5 second. Rafferty á bhuaileach, náidir raibh an lein as a tlí. Death second edal. Rafferty cyn bhíocht é bhuaile. An chug buailte an a spéisiúil. Cínta gan dát fíor ché báta go dó agus tús má ag Tadgh an sin agus a chuú sé gadú go má agus thug sé beag an níos muile ar Rafferty a seasta trid ach le feisins tá Tadgh chun cín ó tú ceir híon heapin ach céad é thosa go má agus an rúsfaí Tadgh tá sé brenn compactach even tá sé gúsa a corp agus a chuigean agus níomháin sin tá sé géala go má héis go Gavin gur brúchar a fós tá Tadgh beag an beidir an cín faoi láthair. An déan ó Casey gur thosaigh Tadgh O'Donnell chun na lámh sios a bin sort clasaíocht nó Sin clasaíocht ach nar tá láidireacht atá ag Rafferty ní bheith méid déana bhéh sin mar atá láidireacht ionta méid agus seo dtíreach an chuo thuí an clé ceanna an bríonn siúte. Bhí an céad bebhta ag Tadgh agus an sin bhí sé tuirseach ag dulráid go dtí an dara agus an trí bebhta tháinig Rafferty thon cín so eicmid cén chuo chéan na cean seo. Rafferty tréis bheith feinach. Das a bhualadh aige Joe O'Donnell. Ní na lámh sios ag O'Donnell an báilta gír a rit ó Rafferty. Right door. Tar slapped an mertica. Trí go chur an na chéile. An slua. I béach gach báilta gan airíonn le O'Donnell. Bar a bhéir a chur le Rafferty. Costa Jazz O'Donnell fiocha Rafferty tuairt fé. O'Donnell go mach an ealú agus buileisteach sa bhualadh. Rafferty a feire. An lámh a sios ag O'Donnell a ríist.
Tegan O'Donnell with Jachan Tussig. Law, tapping on the side and son again. Clavin Cheshire. Count Das Ferro. Ferry. Na snecha buaite Rafferty. Son, conscious stop in the Michaela. Law of a Shiesa O'Donnell and faded a Rafferty. Alt. And fader go forward. Bullen to the Michaela. Stats na line O'Donnell Rafferty nish. Agus been lahansig din O'Donnell a roh and just when Elu. Keen to gone out to the affection to Gavin Cur Brewer Tadgh ach the rare French Brewer the Tadgh after Tina get down and Michaela agus to the Gelu went in ach was in my reckon you touch that rhythm on tall Tadgh Rafferty a bwyle sta ach nader Cassidy small bwyle glana agent as a chwer Leo O'Donnell Shini's Farrow Rafferty O'Donnell in the rope agach O'Donnell go my sheer Dala of an outside in his Rafferty a mine sheer in the rope hasha sahuina Rafferty and fail Rafferty back there on see hasha hene get thursha Willie a have again a show Nice far Rafferty agus O'Donnell go side a fligan the lawyer looking right toward Vec and Clegg on the outside. Rafferty a toward for O'Donnell, Han Cossin de Gelu, Berta, Hanna Borley, a squeale, Binala Fiatla Bouta. Keen to gone down was a question jolly get what taki agus keen to go down sorry Keelyn to control agus business station Michael there from Multry Agus Fiach Shin, O'Donnell ha fantastic fós car lehan. Agus Banna Criach Rafferty. Ach near Loré. Keen to gone down ach Fosin Zerger and third go away vi Tadgh vi a dolphin keen a force you Rafferty to the rash ach bede is the free that shouldn't be Tadgh bede for Cupicon bug on these buine bug on is the free that he's gonna ach ni more nay Nain Toffel in Multori. Oh no, yeah, Tá Treja, there's an Congreg on Bertha Coo, Tá Tadgh just needs glick agus needs Kearney lena and a bully shin. So Rafferty then again to come Packmits about the shot. Egg on Miakin shot is Fader left in the Clepson so Bay Rafferty talk the Maclash and Clegg and shin. Keen to yeah Ach is keen trish when he's Congreg Corn the Krisha Dinta Rafferty the Heinig Sin Clug of Wille now them again how to go on the Staid O'Donnell taking check with Jachan Keen and Tay Jachan Keen those jacks achieve out the trish gach ri and the walk and Gadisa and Raytori Gelu was in Cleo O'Donnell Dallog yes then a tail another been in planist Glick yeah no Glele Dol Rafferty will she shoot and on Kupwille third draw O'Donnell didn't below him taking check will again ni god can't do enough in with the her four special shoot the Keelura Goila outside to get Joe Plugin Rafferty O'Donnell again put down the score fader you know Rafferty la Huskult especially on third for O'Donnell Willish that's the ruling sheet and Corpa im shoe Cousin O'Donnell O'Donnell taking check a guy Rafferty back there on see Keen to gone down to full affection and Rafferty tiata no team shin agus tá Tadgh tóga bug an lecush me and rash and force Tadgh with the Bertu Gollanai so
Spéisiú cecha mé an páta seo. Moment le dul mar se. Ní as ó Rafferty. A caiise níos móchas an bheith sinní Rafferty. Na dóirin na mecht na níisi nach éon sortáid ó Dornálaíocht chur stop leis. Grainne a lorgaige. Tuigeann sé nach meis an mreachtain Clepson. Cán eile chur agéin na dro ó Dornálaíocht. Rafferty ag csiochnú Lloyd 3 second le dul. Bhfuil níos mó I Rafferty. Ó Dornálaíocht chain cín. Cúpla cán bog isteach sa fus. An féile Rafferty le an droig han bert thucha. Tréachta. Haide pohíd. Deis. Anála. 5 second déag nó mar sin. Rafferty a 10 second le sias leis. Agus capan go bin hin. 10 second adul, cai go Donald just riwig. A sé buite go Donald a bhfuil. Agus cred no Donald go sé buite again. Yeah, special go mar Honey Gavin rash tunsa bóta Dornálaíocht agus hasha fuller dige agus ach beidir is special go dtír as multi ach bhín chéad beidir bóta go le rá bóta ag Tadgh agus yeah. An genta go Donald. Cínta búnta ag go Donald an sin ach tridan sco a bhí agus bhí an burtach go déana go híntaach an sin. Willie Ládra ag Rafferty an sin sa beit a Dornálaíocht ach Captain just bhí Tadgh row toppy agus ag teachtasteach lena budí sin. Cara buile cuaig buile toppy sciopy agus ag scór an na pointí sin agus sin ag there an lei agus tá sé chomh óg freisin sin gátriad inis fecin muid an ibre hain page you give her a do inis. Right, ladies and gentlemen, what a fine contest. Put your hands together for both boxers. The winner and national men's elite champion at 75 kilo on a unanimous decision. In the blue corner, Tadgh O'Donnell. Jobstown, Dublin. Tadgh O'Donnell. Agus tuilte go maithe agus an cuma tótó gur beidir raibh an buile níos láidre ag Rafferty ach mar Louis Casey bhí O'Donnell just níos tapúla agus stocha níos éfachtach le cailbhíar siúlaige. Cíntaí agus bhí sé le feicead sa chéir rá bótain sin Anto Donnelly. Ní bháin go sé na bhfuil níos gúna ach a chuí bhí sé losca hípla bháin sin agus déanna sé anna cumpa an old bit tíú bhótar sé bheanna toisiil sin deire bhí Gavin is Donnaí láidir a Gavin ach bhí bug an skill bhaint le Tadgh agus heapin hain beidir de credantótá tá sé sirí go má nachtaige. Agus annaithna go tíir stocha I chésaí a sé Dornálaíocht a bhí sé sa bhain scoil nu a dhéann No, has sé Dornálaíocht cúpla bliana hen sin. Bhí sé Dornálaíocht chomh fada sin agus bhí sé rá. Cé bliana bhí sé déanana Dornálaíocht bhí sé rá go dtí na Europeans agus fuair sé bean óra an sin a tháinig muid an bhí an sin dó ag teachtarrás beag an scóil agus bhí sé viral an sin. So, you know, tá sé ag déanana go iontaach agus is iontaach é eáil tá sé chomh óg agus tá sé really a géirí an bua a bheith aige agus nuair tá tú ag chur an obair ar fád isteach agus bíon an bua agus bíon tú chósáasta duna daoine sin mar sin na daoine gur cuardó a bheith an bua acu. Mar cínte fan han spot solas ar tá sé siúd níos le dearna dúgáin. Ach bua mór agad bhil disaster. Tá bhar lánsáasta bhí trí dacha go in á Gavin Rafferty. Buí sé in áim é sa Cliath elite on blian chata. So I was getting my get back on throw show. Okay, it's Dornálaí into so miss awesome in my performance like. Bhí tú inéad na Rópaí sa darabhát a go mun minic ag bolí a bhád níos crunne agad sa chodí sin go mórla. Look, we just miss awesome in my performance and shit, you know. So living on any rally end of like you know, but we cúpla treile by my performance this far. Oh look, buí me agus sin main you know. Maio hen go hard has fair play. A sé chóisiímpla sin teótú nach cha bhuaigh sé agus in airpáir sin agus táchtaí. Cínta gandát agus a déala cumach a déalaíocht do lábhar crochtaigh dear niche agus
Clayton's horse good tie because Gafar Nakul Dornálaíocht and Natchiners Tashilla Feshkins while they're on the Talon Taigafar Agus Isha and the Ishog Force Villar. So Bisha Special Kachemesha Tauki. Well, bhí mar súil le trid mór ag Darren le William McCartan agus Martin McDonough after darf an walkover fight ag Willie John McCartan agus Brunfer on Curran agus an bound siúd níos go an second agus bhuair trú nach cíimiid an bríon áir san nach aríist a chuid ag a díal le McCartan. Cínte gan doubt agus bhfuil bhí mar cant le coachally Martin McDonough Zushka bhí sé Lucian Zushka ar láh Caraslo. So sin an údar tal sin nach Clayton's go William and Keith. Right, ladies and gentlemen, we shall continue. Contest number 5, female elite final at 60 kilo. Please welcome into the red corner, representing St. Mary's Dublin. Give it up for Kelly Harrington! Trid mór í seo agus slua ómhór treis pachtasteach. So medul puin cahireach a fácas agus agus bí seo an main show. Bé seo an fágadín an sa, Casey? Oh yeah, Kelly Harrington an seo agus is he Kelly or like our Olympic champion faoi dó. So ní leon duna eile cosúil le Kelly. Ach tá sí fáil ní sin túranis agus tá na Kelly níor fád ag teachsú, so tá amháin nach ba an bua ag Kelly ach a mai aniu an lá. Cínte gan doubt agus is bra the Eshkin Chumri or Mí Henwood's Haitian Olympics township for she Kearney township agus she got there see can show version like this agus I need to down in there Kelly McLoughlin version tá she in the champions and Machjo version on Nora so be special guma ach like Jochen Kelly McLoughlin amach agus bégal bhór withe an tlua manga mór a cúine nach anrúd sin eiscint an cumar go de súl mór lei seo. Cínte gan doubt is bra se machar gáhar Olympic bonóir an panta mai Kelly agus even le se sa bháinna céine le is rud mór like you know so it's special guma. Bua the Kelly Harrington? Besha special guma ta chola gona súl. Casey, Bua Kelly Harrington? Béise mar tuirlínta. Feic me tréálaí Kelly McLoughlin bhí sé mar tréálaí Kelly Harrington ar gcóir tús a cruúir ar fad. So ní leithna ag aon duine níos fearr ag Kelly Harrington ná an coachálaí atá ag cúne Kelly McLoughlin comá. So bé sé spéisiú. Mar se Kelly Harrington sa festas darad níomh McLoughlin. Kelly McLoughlin sa festas gorum. Agus dheachar seo mar chús an vertical captar an na Joy chéile. Agus Kelly Harrington gur a lurag ágant agus a rian ágant go dtí gachlinn go bí sin. An Dornálaíocht Sinsir is fearr. Meacham 60 kilo. Bhuaile deasó McLoughlin a Joe Harrington. Bhuaile tris muiliú bígeáin ní an tús spliodrach son. McLoughlin. Here Harrington out. Harrington in an seat into Godasica. Couple of buile. It's Tadgh Curha. The McLoughlin. McLoughlin Machnichi. The shas of sheer na achar he sauce the Mach den Ulsini. Then Naglerhe. Rimish and Champagne Harrington. No Michaela. On the chomort to see shot. Hogan to Kidama. Agson
Tugann siad fuair chéile. McLoughlin is cumas ar compórdach irthe. Annach chuid fuinne bh úsáid ag Harrington. Lábh tappa go McLoughlin. Seabisteach samach. Ó McLoughlin lán de cheoid. Steach samach. Harrington glachas sos beag ní as ó Harrington. Chail sí sort smachtar a corpan son. Ní as ó McLoughlin dog. Harrington í hénig ar oscail is neidir a bhaca. Harrington riomh scríte. Is á eiscint an suthagain. Lábh a siasacha. McLoughlin tógann de chuideama. 10 second le dul. McLoughlin gear tríoch bhá leis an mouta. Harrington mar an gceann is chuin McLoughlin í a chuirgan na rópaí. Agus nó táilta ó McLoughlin. Na réad agus níl puoin atra ach déach sé nó stumsa go bhfuil lámh nuachtar ag McLoughlin. Mohorm she kept going about Shinna Kelly Harrington up. Cunningham did sin. Rinne, if he just bully nís Solera ag Kelly Harrington in Mohorm shed na bully a land of he just nís fiar ag an amshed up Rinne Kelly McLoughlin go hí talks about the shin. Jojo did it. Agus Catherine Casey Harrington hachan tusig. Yeah, sorry you're to McLoughlin sin agus chashi chuir de Kelly bí go bully more ach mar records main beidir began níos glúine ag Harrington agus se le feskins beidir began. So ní nú huirte sin sé níos glúine an rud bhfuil na motóí fechatar ná sort is cuma féice go láidir tá buile is gúid sé ag landáil ba. sé landá san ád ceart tú ní na eá agus soléir agus bhí éfa ag na buí sin cá McLoughlin na lán buí an sin agus tá sé dechar le feiscáil am ra ar landá sí ar fad. Se chuoine ríist Harrington hachan tusig McLoughlin taachtamach. Gíre leanúnta sin críochúntaach a bhí ché is sin máta son. Tugann an vertica an chaidán agus catás a gcóir amach. Bullock buairt ag McLoughlin ach freagraíonn Harrington le buile dá chuid hénig. Ide tóis chéile. Níor éirigh le McLoughlin an buile. Is an tagháil dhéanamh. Dá láimh híos ag Harrington is cuma compórdach orthe. Sí tuirse, sú sí tréacha, go deire bait a héan. McLoughlin meachta anún suí. Bíon Harrington amach siar nuair thosnaíonn McLoughlin tuairt futhe ach ní le ré go díosa nó go le. Chosant bheith an bhirt man go gáir ag Harrington dro McLoughlin. McLoughlin san bulla go bhuailecha ach an le ré an bhuiil a róhin Willie snas the Glanacha Joe Harrington is Harrington last year. Kelly McLoughlin is Kelly Harrington. McLoughlin so Gorham Harrington so Jargania so Harrington. Harrington again, McLoughlin gear. I'm sure quite a second. Tagháilgant ag McLoughlin a ríist ach dine Harrington a róhin dá láimh siasacha mar sí gimpí ar McLoughlin meachtar anún suí Fuinneamh Ceannais a bhirt I ddridim a Joe Derabouta a dó 10 second le dó McLoughlin Harrington amach siar a gairí
Buile ag McLoughlin. Babhtaí son Casey? Babhtaí ionach eile an sin tá McLoughlin ho achlí. Ní sí fiú tuirseach ach tá Kelly Harrington ag fáil tuirseach inis. So there han mo bheith cúpla Babhtaí eile chuach McLoughlin chun cín ach Babhtaí eile an sin an cuaig mótóirí Dornálaíocht ag Kelly Harrington. Yeah, sort of spontaneous way Bertram na rid agus cred Turkic McLoughlin sin tá sí maide tá sí gachlí runde agus Rutfi tá sí Gabriel Cup ach an Rutfi Harrington is den taí take maide tá sí fáil bag an níos cuine go háid teige sí teach ní tú sí ach tá sí gaibn na check auction person go an céna. Agus se spéisiú mar bís rá hífa Harrington gífa cínte ag tuirse agus ní an smach céanna ar a corp uaireanta an na cosa tréis ní tepirthe about na bhó a hífa ní te chu slachfar is a hamid a hir. Tá Kelly fá sin nach chomá agus tá sé dachar de corp a chuir san ord sin ach tá McLoughlin óg agus có achlí agus fe mu an tá sí tuach an cín agus deirhann go maiid Babhtaí den sco ag McLoughlin an seo mar tá an chuir achlí deici. Trínom dul bhí Harrington trééis éirí as sin fá go dúrfa ceann an cosíocht agus an Cliath. Éon bhrise ó sport a sé dachar tachtanéis go háir ag an levéal áire seo. Agus bhíochar Harrington dá lábhar taobh. Is tá bhéach McLoughlin leanúint lé leis an únsaí, beidir go meach lehan sa cé. Irinse se do Harrington. McLoughlin a rinke. Cosíochta astrú ag Harrington. Fánámat. Tá builí leis an merticán ar ire a baint an spruach amach. Harrington good in the rope. McLoughlin geary yard. Ma féidir leanúnta rá agus féidir le haar chance an soike an féidir leanúnta agus Harrington. Another manga on Mertica. Oh, credin McLoughlin go chance an soike. No McGilleke an féidir le churgan na rope i rouge. Cosíocht the tip Babhtaí and McLoughlin here Babhtaí. Harrington tréisi a choras go láir a fáine sin taíidet. Elínchi. Tá sí chun tusa cá sí éiriúirt dá féinnig. McLoughlin inis. Náidir tá sí trí dé thóir sí gar caiin ar cheartte dul ar an únsaí. Nómat. Le dul. Anías ó Harrington. McLoughlin is a hot thuirse. Ní féidir leanúint le ar an únsaí a bhí aici. Seach a second. Náidir bhfuil éon chance ag McLoughlin is. Harrington duine bh róhain san builí beaga son. Tá McLoughlin gur fé second na fáca há siad á béc go chuirthe. 10 second inis. Sí géirí ag málagan na rópaí. Ní le róhain ama ag cé. Anna bha ó McLoughlin ach ceapan go le róhain dénta ag Harrington. Anna friidir fad. Sin caiite é thuirta Kelly McLoughlin níor stop sí óháin agus chun deasafáine in Kelly Harrington an champion Olympic faoi go agus ag dulasteach agus an sin chun trid a thuirtaí chomá níor cheasrí an sin ar sí just sásta a bheith sa fáine bhí sí an sin an bu a bheith eici agus cai sí bheith thobródúil tá mám agus stad an sin sa cúne leihí agus is ionach é le eáil tá sí dul fada. Agus mar deirtead le Babhtaí nó bhó é le ann beidir go meach éire hinné. Deir hinné mar bhí Kelly Harrington a bhád níos tuairsúil ná Kelly McLoughlin sa Babhtaí déirnach an sin so tá sin dul ag an luas sin ar feadh cúpla Babhtaí cínta. Muc mar le Jennifer le hána chumán taithí agus an tuiscint
Think Harrington come off. Fiona V. McLoughlin and see Iroch like Buile Landau and then Ní raibh Harrington, ní raibh orthaí ach buile amháin Yeah. a hort agus bhí sé casa timpeall agus sin é. Buile amháin agus bhí sé Creanne. Been on the radar. Fiach an vertical like Gail Reach nach down rudde. Fair treat. Well, here na Hakabula State like a hate the sun agus sun. Bearing a binning count comes the King's Dakra Vieke. Right, ladies and gentlemen, give it up for both these ladies. The winner and the national female elite champion at 60 kilo on a unanimous decision in the red corner, Kelly Harrington, St. Mary's Boxing Club, Dublin. And give it up for Kelly McLoughlin. Kelly McLoughlin. St. Catherine's. Buile can have the dogger nor Gucci Fosa your house, mar Kelly McLoughlin and Kelly Ura. And the medals are being presented by Miss Anna Moore, the mammy of Irish boxing. She foresaw because in the Dul Shasnai Kelly Jim at the Olympic of Europe by Michaela is honor level. 2 times Olympic champion. Kelly Harrington. The Trinidad of an actor Ide McLoughlin. I get the chief in Hinagoni. Acham Ruda has basically Kelly and Bergen Glickness. Better a has was a vigilance response to Trinidad. Agus Cúpladóra Shilike agus I Buachach agus Gavin agus Balta Ceannais Náisiúnta Sinsir eile buite na Kelly Harrington. Agus cloisimid withe second I roig le mechafa le Darren na dúgáin agus Antálinn slí nach bhfuil éiscin de tríúir bhain eile fiúin. Is it go rud agus is ítach den na daine ar fad sit an seo tá sin an airne eáil agus í trid agus fós ag buchan go más so sin rud í fresin. Cínta gan dáta mar recin was na Dornálaíocht to take trees agus go háir to take le fescin lehéad beidir Kelly Warren my dear was it agus maids and mission to gym go Dornálaíocht go lads yoga agus can yoga agus déir the tambal sin lumar fresin like the sin on agus sin William McCartan fought about Kelly Kelly Coharja is back in the ring last month and you got a win and now you're back again here tonight and you've got another one. How does it feel? I was saying to people during the week, you know, sometimes it's easier to contest abroad because you don't know anybody there. This is one of the hardest nights of ever in boxing, really, because you have so many people here who are with you, who are against you, who want to see you keep doing well, who want to see the new kid on the block also. So it's a very hard place to win the National Stadium. Speaking of new kids on the block, Kelly McLoughlin there in the last round really showed a lot of energy, put on a big performance, but I suppose your experience bringing the action back into the middle of the ring really paid off. Yeah, you know, we have a lot of good 60 kilo girls in Ireland. It's a very competitive weight class. We have Kelly, we have Zara, and then we have up and coming boxers as well in the under 23s and in the youths. So it's a really, really tough weight class. So the girls that you see throughout this tournament may not necessarily be the girls that might be here next year, you know. It's always growing and always getting better. And I just wanted to come back here and whatever happens, happens after this, but I wanted to come back here because I do believe that this is where you give back to the next generation of boxers that are coming through, to be able to give them a chance to step into the ring with an Olympic champion. I would love to have done that myself. What's next now for you, Kelly? You know, one thing I will say, right, after having 16 months out of the ring and then coming back, it's only that you really appreciate how much dedication you have to making weight, to having a really good diet. And I've been so clean over the last number of weeks, number of months. So what's next for me now is to go somewhere and get a big burger with my wife Mandy and my coach Noel, who the two of them have been fantastic for the last number of months, keep me on track. And half when I'm here today, half will I or won't I, you know, because the nerves are going, and they kept me focused and made me remember who I am. Well, enjoy the burger, it's well deserved, and Coharja has my hit. Thank you very much, thank you.
Míle. Cuirtí Lynn, Cuirtí Chunairí Asnú Leanúint lé a trade case. Please, welcome into the red corner. Spéisiúil so bugan roiigh lín Clancy goibh Sírán son ó hebh. Gur hasasa go bhain soch an cabhrú leis na chéad glúin eile. Ba bhrá léomh a tréidir gunne duine greibh bán na limpecha có. An cabhread an gang óg amach do gunne le héad a Kelly Harrington. Cínta Brian na páistí Cailín agus buúclaí óga Kelly Harrington agus fecinn siad, Cailín gná Cailín ó éon áit amáile á Cliath tá sin in $9 agus an ban óra ála sa Cluiche Oilimpeacha. So the aon sport, the aon rud atá aon páiste ag gurí dhéanamh fecinn muid bhfuil gná daoine ag déanamh na rudí seo agus seo sin an rud a caithí tú bringlóid a bheith agat agus taobh Please welcome into the blue corner, agus tá sé representing inspired Olympic an generation Mullingar. Chuck Treat. Bug me right ní chéad Let's tríd have eile it sé seo an for meachchan 65 kilo. Nevin. Jason Nevin agus Dean Clancy a hála chéine sa tríd. Okay, Toto, cad a cheartún bheith súile sa cheann sa Clancy sa darag Nevin sa chorm. Cínti, tá chulann leis a tríd a bhirsin shred a bhirte an nura agus bhfuir Clancy rú Clancy nura ach spéisiú go má bhí sá tríd go bhirte go réad bhí Dean Clancy bhfuilte tríd go Roy Colgan agus bhí sá tríd an ide ach béad rud fhí Clancy an lúscatá Clancy tá se an spéisiúnta agus éfachtach ach a rud fhí Nevin tá coachí den scoigh mar anú Johnny Joyce agus a taithí teige ach be sé spéisiú go máis go bheits amach Rooney. Seo chuin mar se ceartach féir sa tríd áirithe so as hanna féin cífa iad bert iachan boga ar fád arsúlacha so Tús drag an Mexico na rire. Agus an na hús leis an tríd so an tlua ar na cosa gachúir go déon Nevin ar an súi. Agus hanna lábhas an tapig ag Nevin. Agus cuma maithir Nevin. Cínti gan ná tá cúr chuma Nevin ach fós tá Clancy Nevin an nóí tá Clancy fálan gaibún checkúg sin frisin chumá céanna so tá atrap dúthir. Clancy bhíar a chuirsaí san muilú so bhín smachtáid a chuirsaí níos fearr ó Clancy inis an a bhríonaí seo. Headlock bra ag Nevin ar Clancy. Réitóir a Clancy go gada siúla ceann nach maid an áide. Clancy didn't go má Nevin a bhuaile. Agus sin sampla má ba Casey that cuma an foioine ar fád is an buile glán an rud stáchtaí. Tá fuidir bhíonn ag an berta go bhí hon tosú tapí ach tá níos má an lábhaach tríd an tríd inis agus tá an leos fós có tapí sin so tá fecinn céó achlaíos a go na buúclaí seo mar tugad sé seo a lán foioine bhasa ach crunas ag na bulí sin ag Clancy tá sé ag tuteach tá si níos láidir nach cín Nevin ach tá gaiirí go mála Nevin. Ní netra. Beg na motóirí spéisiú in sunní céad belta Nevin a geú. Clancy ní sin úsí ha barna atra cífa an thuirse atá se henach mín an dain séir. Mars cínte bhfuil an bhersa i gcíar an buile láidir an lega ar an géad córic. Slap don line a tuca. Clancy a buile Nevin san áig agus den. Nevin a dún an doris.
10 second though, Darren Babhtaí. Sortas Fontas bhí luasan ó túsca deire agus béachtar bhirtcomnis bhí fear Babhtaí tú go dó ach méid vid a bheiceim na Clancy began níos cruinne éidir fríd a began níos cruinne agus began glicas a hasfó sin ach agus mar chunig bud a cíoch began níos láide ag Clancy ach fós éon tá levan fós a trúseo agus is spéisial ceith mé an darna Babhtaí. Agus cécho dachars tá sé Casey bheith cho fáinach son agus a cíntú go naíríne na builí snasta glansan na lega. Office sin cho dachar, tá tú tríal na builí cearta a lega an tamar fad tá ag gaiirí le Clancy an sin tá sé ag tuachta seach leis an hook das sin agus tá sé ag lega ar nevan an tamar fad so buile ó tá ag gaiirí leis an buile sin so caithí nevan a bheith glic golóir agus a lábh a cursús agus a bheith is ag a ghfuil na builí sin ag teacht. Babhtaí dó, Olaf le dó. Ag seo chuoiníad. Nevan a tosnú go fioch far a rí steile ach an leor é. Ní as ó Clancy. Doran Clayson na buile smig Nevan. Óhan fós a dhéanamh bheith Clancy. An the neachtar Clancy. Agus an slúrá le Nevan fan de duine ní a chuoine. Agus nádar sé dachar da díú is dachar a chruidhénig is an chairtha áilte ge an slúa. Clancy dinne bh róthain builí láidre an legan isce siúd ar Nevan ag gíire barna ag an aimsiú. Dinta ag fós a dul. Muilín siad bert. Clancy dinne bh an Dorn Clay son timppla a chuoine I dinne bh bhart ar Nevan. Agus campa Nevan trí dráile Nevan go Clancy tréachta. Dim semach go Nevan a bháil tréachta níos. Cínta cantát ach fós éon tá an na fuinne tá bhirtca bh gúsa do tús go deire ach céad is thuga Nevan tá sé fós a tred ach an bug an glicas agus an bháb pléis an Harra chuig an American go ríis ar a clós ag Clancy. Nómat, Babhtaí dó. Clancy a dúirt na Multóirí gur bhuaigh Babhtaí héan an féile Jason Nevan a bhór dhéanamh sa Babhtaí so ríist a gairí le Clancy. Count an order san réiteoir. Seach a second. Aní as ar fad Clancy. Hic sé go ma go rair leis á fé ró. Caig Nevan na lábhas an na chur an áide. Lábhas síos in na haamh chun taspáint ní a chuirtíisme. Clancy ha gairí an Babhtaí le Nevan. Tuigeann Clancy is stáilm bhfuil a róthain dinta aige. Hé nach bhfuil midach a deir Babhtaí dó. De second. Sár Babhtaí ríis agus cidan chuir go bhirtcomh ach méid feicimid bug an cruinnis bhaid Clancy sin. Tá Jason chuir go leor brúr ar Clancy ach bug an glicas atá ag dín fiú an ceann sin tá sé clúsú go Jason ar chun cín ar nunsaí Clancy fád ceann thar clúise sin leis an jaban sin agus Anna chuid fuiineh úsáid ag Nevan. Cínta tá anna chuir a fuineh go úsáid ag an burta acu agus caiit é thuirta don Nevan. Fiog sé éasús go leir sa Babhtaí sin ach na taithí atá ag Clancy bhí sé lán ábalta é fiog go sús comá so sé fecinn tú an sin a céó abí is bhfuil Dean Clancy agus é mar Dornálaí freisin.
agus a ríist an difríocht ó hebh stíl agus technique agus Clancy an Doran Clayson anna jobta. Fecinn tú é sem meachan fad like tá a rare bhí sortúir ag an birth acu chomá bhí Jason Evan and I Luke Hall a rare agus ceapan grá cinna scuilte an sin agus bhí cinna scuilte ag Clancy Har Roy Colgan freisin so gach duine sa meachan seo chomá tá Séamie McDonough, JP Hale, Kyle siad amach sna Cluichí Waters and sin. So na stílan na difriúil le má bheith drá difriúil beidir go fecinn mod daoine eile sa baite déirnach. En os gach tríd go dísa ní nach slíomháin ag neban chun an trid sa bhuachant ag sé sin. Clancy a lega, taking Clancy a sin. Be bug a timpo. Nevan a bake ach sé macht ar an sí. Cosint bha och Clancy. An ropa úsáid a Clancy mar chauer. Vertical goirí. Nevan a bula bulg a choríist Clancy. Cín tú go bhágan sé rian ar Nevan moment le dul. Cín tú Nevan tíochtar non sin sinna go ceapar go leige a fós teagan Clancy le ceann na péad a cliste agus fós chuinn seach go maid an sin nach a cléad na fós go bhirt tá siad. Uppercut ó Nevan. Ach ní cadde sin íanamh. Fuil is sile os Quincy Nevan agus a Clancy is a díú isteach ar an srón. Florif Derek tucha ag an réitir a Clancy. 3 second adul. Is se féad le Nevan an bharta íanamh. Clancy gur eilú ó Nevan. 5 second. Ha 5 second fáca ag Nevan. Need a good in the rope, boy. Count le count. 10 second. Clancy a hen a yin of Heinig Biog. And Villain Sheikh in Nevan. Love a shears. Agus shin. Agus Trid Fiachfer. Idir an bhirt. Cínta gan dáta agus ó túsca deire sáiríocht bhain burt only na ide agus chéad an thuca Nevan chaise túfas fundibh sin agus fiún sa tríú bóta sin bíar hiocht go dtí Clancy sin mar bhí sé híos fá bóta agus thug se chomás bhí se nánó ach héis gur Clancy benú gur se tuirsú ach fós bhí sé tuistin treid agus gúsas beidir ceann na péidir glicas guán agus daibir sin ó agus béireach deir Perkele me heen gebeden bij Clancy, je kan nog door nog. Agus trid tainivach agus na de kunst goed je het vast in de chasse van hier. Oh, cínta trid ínta ag sin agus crux stíl Clancy frustrachas ar aon duine an chuir bíonn sé ag Dornálaíocht caiithú a bheith frustrachas agus ag déanamh Dornálaíon ach really tríáil Nevan an sin agus feiceann tú cad a Keelyn sé dó tá fearbhróin ar an sin. The winner and National Men's Elite Champion 2026 at 65 kilo on a 4-1 decision in the red corner, Dean Clancy, John McDermott Boxing Club, County Leitrim. My recognition, the Coos Nod. And give it up for a worthy opponent, Jason Nevan, Olympic Mullingar. Gan doubt main Evan Arashreet mar hunna bhfuil Clancy sort of spontas agus Jason. classic. Jason.
Clancy Bócach Clushmid wig on second. Bhí sé rá an son Casey socha Pian na shahe leve trid na Grainne. Cunningham, cad é gin in se go gur frustrachas sort. Is caiu bheith frustrachas ein bhfuil ag trid na dtó glic sin. Clancy in bula a laga agus an sin tá sé casa tá sé ag carring daig an agus ruí mar sin tá sé dechar go leir bulia á san aigach nar tá duna can ag tuair bulí dit agus tá siad ag déine dasan i rinca beag an í sin tá sé bhhad níos masa. Ach tá Clancy go má agus sin an chuítá sé an aigach duine agus ebrion sé dó is féidir leis sé aanamh. Cínta gan damcú se le feiceann sin. Agus leis sé saochaigh dearna an second agus cúpla bua bog going ché cúpla trid. Bá trid deir trid anna hanimh agus anna na chonga. Tá na tridna ar fad bhí siad chóhongar a bhí an éiseach seo é seo an Cliath Ceannais agus fecintúna daoine is fear so caihí sé bheith chongar mátá ibre héin agus ibre dó chun tridna chéile. Agus tá deir trid felin buach nach mar Kelly Harrington buchant an trid Derek Dean Clancy and Ballymun le Gífa O'Rourke agus Shauna Kearney a gin sa chéad trid eile ach riimiis son ar fad tá sé chomágan cluisiint an buitóir ar an trid Derek is bolla gisce a lacha géisiúd láthar na huire agus be mit nach mar ulah le dul agus tá sé propáid tá sé sucrúil chu grúige so tá sé chomágan marsáil grí dearna dúgáin agus an buitóir Dean Clancy. Just congratulations, a big high energy fight there. How are you feeling after that one? Ecstatic, to be honest, a good two fights. Jason's a top op here at the end of the day, it's not our first time meeting and it's definitely not going to be our last. Boxing in the last up in Belfast in the final, that was a crack of a contest. Same with here, I think we just all rise to the occasion again, But look, I'm very happy with my performance in fairness, First 2 rounds happy and I kind of got comfortable then, so that was my main goal target today, is to do a first good 6 minutes. Like you mentioned, you know each other well. You obviously bet him in the 2025 Elite Championship final. Does that help you, or does it maybe make things worse for you preparing for this game? Not necessarily, he's going to bring his A game, Same with the lad box yesterday, they're up and coming, maybe a little bit younger than me, but, when I was their age and I had their attitude, I was coming in to absolutely Cliath or someone, especially if they're older than me, So, the same attitude, and that's going to bring each other on. If someone clipping on my toes, I know what level I'm at, and every year I'm going up, so that's a good thing. Great, well done, Dean, enjoy it, fair play. Cheers. Dear fad Dean Clancy agus spráim sin tacht agus tína chleataráil agus a luraga ágaid ortha. Godísa, ní léon sort surprise godísa Casey bhfuil? Tá na daoine is fear sa Babhtaí Ceannais ach ceapan an cé cean Keelyn Cassidy and Ide Cashell Olaniyan ceapan go méid sin daoine go méid an bua ag Cassidy na cean sin ach seo an rud seo Dornálaíocht a chuig a seans nar haon tú isteach tá an bua agat. Agus seo chuin lechra ní cean de lechra Dornálaíocht an áras í hénig agus níos a dreifúr Ide O'Rourke chun tacht amach agus sé seo sa bheachan 65 kg agus Toto hasí seo go maith. Cínta gan dam tá sé le feiscint ar a síomhíocha tá sí héise tíocht ó bonúir bhaint amach sin sa gríomh dam sin an ára agus céad an tuairce Aoife tá sí ógfós agus tá sí ar bód le scatha ach tá sé spéisiú go maith cad bheits Shauna Kearney tá spáin smacht. For Shauna Kearney! Agus sí seo cé a bheith i dul ina Grainne sa bhaine Shauna Kearney Fnacht an ceol tosnú sulla thugann sí féin bhaine agus níis a bhfuil le agus seo chun Shauna Kearney an tacht amach. Sí bhálta, sí námad beag focail ag an réiteoir leis an merteacha. So trid sa Casey a mé sé súil le bua ó Ide O'Rourke. Pop ceapach daoine go méid an bua ag Ide O'Rourke ach mar dúirt mé ní bhíon is agad go dtí go tosaíonn an trid agus go dtí go chríochnaíonn an trid. Níl sé hart go dtí go sé hart. Mar se an cúpla focail deir go an réiteoir agus níos bhfuil O'Rourke sa bheistas Darragh Kearney sa festas gorum an íirde ag O'Rourke ar Kearney. O'Rourke lár fáinne Kearney gon na róbíocha
Agus tá buntáiste Ide go Rourke. Sin in níos fuide. Is cinn tú an bogad arsúlacha. Agus íoch ar an marn idir an dá chuisethe agus an Ide fós a áilte cé ó éitimar na cosa. Kearney siar gun in the rope I gira Grainne mad ar O'Rourke. Come compordach ar O'Rourke Toto. Cínta gan down tá sí láháin in sin agus tá sí gar na cáneil sin agus tá sí tuis an trid go maith agus sí bena Har comteach go siúlthir. Kearney sa chuoine ag O'Rourke agus son. Dearan go méid Kearney a dhéanamh son chomh minas gur féad le Grainne máilt ar lá O'Rourke. Dír cad dinta Kearney arís chu sí smachtas ar doran O'Rourke. Tógann tú go deama O'Rourke den bheith bhart. Agus trid mar seo Casey tá le héad O'Rourke. Be seo hena go gáda bheith beáinín cuaramach. Tá cuma ar an scéal go tí Ceannais ach ní thóg sé mar bhí sé rá. Doran na bháin scuilte ó Kearney agus deach sé rudí a chasa. Ó cínta, nuair tá tú ag an leibhéal sin, níl tú géirí aon bhuilí, stupid a thógáil. Tá tú géirí just a bheith chun cín an tamar fad agus má Keelyn sé sin de am a thógáil sin na dhéanaí siad is aici féin cad le déanamh agus tá sí mar champion an domhan de faoi láthair, so níl sí chun aon bhuilí a thógáil. Agus é Casey trid mar seo nistí the for O'Rourke. Bhfuil si a cóirh in the count, okay, sin buile bháin hen domsa, buile dó domsa. Méanad mar sin nó cad é go dtíor fecha seo. Nuair atá ina lágat mar ifa ceapam clégan ifa dúirtain si chun tosaigh an tam ar fad agus ní tógann si céim arás agus feicim sin ní dúireach an champion an domhan ag Dornálaíocht, tá sí mar champion an domhan High Rocks comá, so tá sí cóhhaaclaí agus tá sí cóláidir ach tá sí tógála chuid ama an seo. Tóiste go más smacht bhacha ar chóirsaí agus jabhá dinta Kearney ach O'Rourke. Cínta gan down fear to sponsors dí seo é Kearney ach le feiscin idir sé O'Rourke bhí sí comteach ó tús a Babhtaí dí deir abáta chamáid sí an fáine go máin sin agus bhí sí láháin agus níor sí ruisiachta go dana agus agus tá sí bena anna aclaí na costa. Tá hí fan na buntáistú hebh Ide nach Cliath agus rééis ví rá an smacht ar na cosa an cé go an bearna mór san idir an dá chuis a sí ná dulsteach agus amach. Cínta gan down agus tá sí bena comteach go maith agus tá sí gúsa de funniú go maith agus be sé spéisial cecha mé os a tríd cí nach beann sí comteach go maith faoi láthair. Mé dul le dul a ríist. Seo sa bheacha 75 kg. Fuair lífa lísa be sí trid sa 60 kg bhín ebh na garó níos déanaí. Mas go dom go raibh déobh bhuachant be walkover an sanna kit. Kearney a búile O'Rourke cúpa Babhtaí. Agus a rúiste sin an buntáiste Ide san Toto Haig í O'Rourke chaisí ná an barns nach mad idrí héin agus Kearney. Cínta agus fús chaintí an jab agus an bhábhias tá sí imí ríis agus fús Shauna sin tá sí géalú watha tá cíntar agus just an lúsin tá ag ífa American muis agus níháin tá sí ní sí Russia seach an neidir tá sí tuis an trid go maith agus tá sí gúsa de funneamh i gceart. Hendo eile trí Babhtaí san ó O'Rourke.
Bed an tuairt go Shauna tá sí fós seasa fód an sin agus sí cúpa down sin hógal ach tá sí teach le ceann na péidirráis a fós ach margus do lós na cosa agus níomháin sin nach an féint ag gífinn sin mar tá se an éfatocht agus tá sí gúsa na ile an difriúil tá sí gúsa an jab sin agus an leasopcut leis an jab freisin so in ní stiúcha go Shauna. Agus Kearney den bhí íireach stop a chur le ruach ní gaiirí lé agus a smachta go ruach ar chósaí ní léanrad ó flashy éanad mar sin a cha sí tuirse be gáinín. Cínta de chosa na de gúsa de úsgan na cosa a grísin a fed tí bhóta dí nu a bhóta tá se de gúsa tú fás funineh fós éon tá sí cúine séb go má agus mar déime tá sí gan a gún ag sin sin rís tá sí gúsa go éfatocht an sin mar deir. An sin a fadas an haice an lappa Cliath go háirthe. Na rúsáin si sin ní léan seansa Kearney I bhile. McLoughlin son. 10 second. They're about to do. Agus an chosin dó ruach ná lappa Clepson ríist. Dintacha agus fechart ceannathógan tá just an smachtathe go ruach a chusaí. Oh yeah, cínta tá smachtaínta ag Aoife ruach an sin ach caiú é thuirta Shauna Kearney tá sí fós ní cheasamh is cáilíonn annach ruúa í tá sí tógáil na bulí sin agus tá sí fós ag teach chun tosaigh le na bulí féin so sin crua dit. As go háir gcuine le héad ó ruach mar luútóta High Rocks World Champions is sin ar fad. Stocha Dachar the end in a kappa gannai roig at an búáil de gcuine le héad ó ruach. Oh yeah, béisi tá sé dachar fiú a bheits a fáinne le ar ruach tá sí cóhaclaí tá sí cóláidir ach tá Kearney an sin tháinig sí isteach chuil marna sí an tréad agus tá sí fós an seo ag dul seach trí bhaite. Agus cúpla focail déir go áilt ag ó ruach ó na chóteálaí heann son. Agus spéisiúil cé bhfuil an smachta ar an tréad. Come a treachtar he. Airthe le Kearney builí a chur na Joe. Third and final round. Túsfa ó Kearney sfelta Derek fechar ó ruach. Anna yes ar fada go ruach. I gíre níos mó builí a chuir tro Kearney. Is an cosintá Kearney is nú an frichas nú frihún suí. Anna yes ó ruach rá bhfuil álan is an dorn das a dús bóir agus an dorn clé. Das eile suas a gcuinn an smig. Lappa clé an Babhtaí das an uairsa. Sin go éfach tá fiú fit tá sí ná tíoch leis a jab nó leis a bhábhéis agus sin ruí Kearney tá sí chuocha leis a jab agus fósaíonnta sí ná tosú leis a bhábhéis agus. Na Kearney á dachar éonsort bearnaimsú. Cínta gan dás agus ach maid bhúman í tuisi ceisian tuirte tá sí fósa sin agus í seasa fód agus ní cúis náir bethe na ríre go háirid an caiinta machchan é. Ach cumas na maithas fós a rífan sin béidir gur sí tuisiú ach fós thosa sí go más tíúbáil an tríos agus níomháin sin ach tá sí béidir ní sí chuús gus bhí sí chéad gábháilta a fós tá sí cuine le séip agus sin is tábhachtaí. No ruach sa darag nó mo cuideag dí an nó forí mar an champion Sinsir Náisiúnta. Agus bhís tá ráhanna dhéanamh go méid builí beaga ha aimsiúice. Ríiste le ceannaiste sa chéamhrach. Dá a quick second.
Kearney fós the trid. Jab beag O'Rourke leis an lappa clé. Cosan dúntaach í ná lámh clé san na rúsáid an si é. Lámh das nuairsan. 10 second adol. Lámh an áir de Kearney. Níl 10 second ke hiirecht O'Rourke lega agus an chornaí sin isteach. San éadin ach ní leor agus anna sár haspántas ó Aoife O'Rourke. Cínte gan dát agus mar isiún tá sí mai lumas is tuisce tá sé CV go tá bun orbaint Michaela an nuair ní se bháidachan agus tíomháin sin as a hairach go Michaela so sin strength condition ó hain ach no kids in Tursko Shauna Kearney mar go leor táí chuilna faoi Aoife ach kids in Tursko heisí a fód an sin agus bhí sí gunne bhí gachford macharain sin le Aoife sin ach sáirtas mása ag Shauna ach bhí sé le feiscil sin maidir an taithí bhí Aoife. Bua compórdach. Bua compórdach ach caiimid cogordagus rá le Shauna Kearney comá mar níl sé éasca bheits a fáinne sin tíbh sé le duine cosú le Aoife O'Rourke so maithú Shauna freisin. Agus haid fnach le an mars builisteach sa fáinne. Ar sé tacht. For these young ladies. The winner and national female champion at 75 kilo in the red corner on a unanimous decision, Aoife O'Rourke, Cassidy, County Roscommon. Give it up for Shauna Kearney, Bunclody. Aoife O'Rourke, champion high rocks agus champion and presenting the legends here tonight, Mr. Gus Farrell. Staid Náisiúnta anna bua anna haspántas de léir sí na skillna na buan ar fad haice agus bua I kit ar Shauna Kearney agus níos vertical I chéile green grafna a áilt a chu agus níos beag ceann Aoife O'Rourke le hénig an machchan sa de Aoife O'Rourke cad a ceapan tú? Bhí sé na Cluiche Olympacha faoi go, so beag sé das beanna eáil bean Olympacha eáil de Aoife O'Rourke mar. Tá cumas inte nach bhfuil? Cínta tá sí chomá sin gur códaí a bheith bean eici, tá sí chomá agus pecha tú na daoine a bíon bua eici thar. Tá cúpla a chalíonn sin tá bean nach chu, so bhrálam I eáil ar an bór. Tá sé ag an bór faoi láthair tá sí mar champion an dain ach tá gach duine ag géirí an bean Olympic sin, so bhrála mé eáildaí. Agus bhfuil sé suirt dachar mar chu é hamuid blion fé sé. Gá blion éile na Cluiche Olympacha? Gá blion eile agus nuair tutú fáil ní sinna chomá tú géirí. Tá ná a bhfuil a ráile de saoil ní gurí bheith ag Dornálaíocht chuile lá ach feicimid amach anseo tá aláin déanta eici faoi láthair so feicimid cén chuí a raci sin is. Agus dus na Dornála ar fad Casey sort. Tá cinnta go bhfuil fé hochta cúla internex filmidir sin mar stone gohfuil Aoife O'Rourke Olaniyan tá sí Harrington le darn so darn right a chuúd sa ríist le Aoife O'Rourke. Aoife, in complete control from start to finish there. How are you feeling after that victory? Yeah, I'm delighted. It was great to get a fight in the Nationals. And credit to my opponent, she kept coming through every round. Talk to me a little bit of the height advantage that you had over your opponent. It seemed to really help you throughout the fight. Yeah, I suppose when you have that extra reach, it should be a positive on my side. So thankfully I was able to use my distance. What's next for you now? Just get back training and take things from there. Well done, Aoife. Go hard, well done. Mar bhí rá Casey ó thaobh an cycle, Cluisimid ar fad féin cycle seo, ha mí bhág líon an na Cluiche Olympacha, ó bhfuil Dornálaithe cosnathe planáil a tréáil I dro fé hocht nuan é into the red corner. Fí láthir fé sé Seán is féidir le ag fás ach Rooney cálathir ar fad an líonn se thugad, so fé seach thart ar an saoire ba an céad cálathir na Cluiche Olympacha, so tá fós am an blian seo, so muna bhfuil an bua ag na Dornálaí sa chomórta seo
tá fós comórtas an blion se hagan agus bei sin an cean gur gádat an bu a bheith agat onas go méid túna dulhaig na cholathirí sin. So an blion se is cuma ach caithí na daoine bheith ag teach tríd an blion se cínte. Agus Sean Murray a tachtaiste agus sé seo an 50 kg Sean Murray a caithh gorum agus brístí bána agus na bine Louis Rooney a caithh dú agus ábhrí Norga. Chitsa Sean Murray fecagin an sa cúpa bága toto. Cínta gandát agus Carol Sean sé cúblions fi ach tá taithí ó héanaige agus tas ó bunbainte maithaige freisin 40 cosanta agus tá Sean tamama ach tánar virtual chéal agus Shred Lewis Shred siad chéan an nor agus for Louis Cansar Sean so sé spéisiú go máin níor mór natural gnáisisin ach is simú leis go mééis se. Do lever seo Casey? Oh yeah, tá samhhaid sé chuna bheith thócóngrach an ceann seo. Táon Mary chun tosaigh agus an sin bíon luas ar an cosisiir so feicimid. Rooney mar bhí rá caibh dubh agus buí dána Keelyn Mary gorum is bán nach chahabh go siút. A topic ag an mert agus láb a topic chomá céanna agus mar cínte bíon vertical lán de ceoil agus na láb a topic hendo trí a cobert. Mit fós luas a trid agus ní daine gwaid smachtar chórsaí go fáid Rooney a gealú Crapan Cheshire Rooney habog a Marion is a sé gagan na rópaí Pajama vertica Victor sauce to squeal a little bit. She should town mar rid. Mary near Irish Rooney Vule. This Rooney yes. On mert. Reached at a Marion Baltzon. And so Rooney did job va elu o Vary. Mary Segurum on the Savon. Rooney. Gahana Kilchinnig. Job bad big Mary. I go really leis buili as an spiuk of antmach. Canele. Just second adult. Grainne hurt got a chéadach an dearach ar leis an Malta, built for an club. They go on second. Agus Congrach Casey. Congrach galore an pension. Nílas ham cén cuiar brano multóirí ar sin ach I mórm se bhí Rooney a bhád níos glic lena buí agus níos tapúla ach bhí na buí níos éifeachta ag Mary. So 3-2 ag ggur Lewis Rooney an sin. Ní féidir leat argant lei sin bhí níos mó buile lecha ag Rooney ná bhí ag Sean ach bhí na cín níos éifeachta lecha ag Sean an mórm. Cínta candát, mar bhí tréise go bhirtcomh na ríide agus ach féidir bag an glicas ag Rooney mar Luke Casey sin ach tá Sean could túfas breúir agus tá tréise go bhirtcomh ach ní féidir bh gargan sa gar sin ach féidir mar mecins na multaí bag an cín ag Louis. Agus é cho Congress an 3-2
Cadé an rudachtaí bé just Rooney bheit níos glic bogad timpo agus béad a cúpla buile bháin nó bó. Bhfuil bháin nó go eile rinne sé níos mó i mórm se agus sin é. Se chuoine ríiste tríle dó há Rooney buchaint. Dairig le Rooney a ríist agus a ríist. Omar Skyler siúla go mert. Dístíad leis an réitor away low a ríist. Dairig le Mary Rooney a bhuail leis deach snaig. An réitor bra sás a scríile leo so Sosa bhacha Mary Grainne gin a géalú ní réitor na sé deire ábhrise nó Michaela fáca a Babhtaí Malta dó Rooney a ríist eile agus bin éon difriocht Casey na builí an sé sin ó Rooney. Builí agus builí le éfach comá tá Rooney go le seach agus tá sé cáh gá trí ceire buile agus tá Seán Beidir just ag cáh cean amháin ach Beidir bhfuil an cean amháin sin ag landá agus Beidir nach bhfuil Rooney ag teach tríd le gá cean a ceiricín ach tá sé fós ag cáh a ceiricín so fecha bit. Mary ag buile och Rooney. Neadan in sé puin dochar dá Rooney. Nuair cheapú bhfuil Seán teachtaráid sin le ar an 19 sin tegan Rooney sin agus tegan semach le Ilan Cliath agus féidir go binne tá seaó faoi láthair ach congach go mar faoi láthair go ná cinna. Sios le Rooney, glanfar na leinaí. So é le ríist. Níos fearr ó bharraí. Ag Rooney buailte. The second le dul. Mary buaile Rooney. Nach an leor chun cúpla puinte bhuachant na seo de Ballymun. Capan Rooney bhfuil a gháin dinteige. Bhí sé féisiú go maic dtíar na moltúí mar duchar a cean sin a Cliath agus sé chuil se trúcha gar grísin bis ag dúdís cén Cliachas bhád a bhés ag a Dornálaí ach mar ric mu sin tá ag Rooney. Yeah. Agus a ríist nar an strón fantastic ag Rooney ha sé just duine cínte nach da. Yeah, ní féidir leat argan leis an scóir sin. Ceapan bhfuil Rooney ag déanamh an obair agus ag déanamh níos mó obair tíomh sin. Tá Mary ag déanamh go maith agus tá na builí ag landál agus tá siad go maith agus éfachtach ach tá Rooney tá sé géirí é níos mó agus tá cruinnis níos mó le na builí atá sé cábh i mthorm se. Agus a ríist i ngach le trid go díosa sé siléir do seach about ar go an buaig in a bháin agus tá rud commónta chur fad na é sin Dinah bhóhin ag landáil is a ggéil. Caithfidh tú landál agus éile mar ní gá landál agus an sin fáin tú buile ar de bhach amach agus sin iad na builí a fechan na mótóirí agus féidir is féidir le a intana ahrú. Mary an sí níos fearr. Agus dó trocha na dul titan Rooney a ríist. A thothar rá le Seán tuairt fin corp fin Cullen. Rooney géalú a bhrín rink ar siúla isige a gaiirí leis.
Rabinse we go roist. She's less than she about that. Is Friste Laga. Couple Wille Va Ovari. She's the Rooney roist. Marin is taking Nila again. Ach no Tahad. Agus Neil Queen Mary Rohas le Catashula Rooney. Ach Rooney didn't go Calgur God or shoe the yin upon them. Trits of Wachent. Into can out, yeah, need to take our meal at Treasure Shauna, Sean Garrett off Kima, Tassig, Cash Shaun, Yakadia, there's a tree and Treasure Mullen, and 14. Rooney goes to the Ilnachri Gama, I guess, Petrick, Stamps him for the one in Jamalia, that's I think afford. I get in Turkish Shaun to the 4th Jeff and Keen. There's a similar mission, no one's. Nomat, Derek. So Tritza Rooney tá bhuachant dahanna Keelyn gur siúd Sean Mary ó chuman bhaile na manach chuman céanna le Jack Marley agus sios le Rooney a rís deile Gítí tá Sean na sin se fáil Harvard frostasach because tá sig lúnjin sé titim tína chéir gábh sin agus Titty Rooney, no, don't share a question about so. 10 second, Ledol, taking Rooney with your boy to get. I say Galu of Harry. August. We sure Graf Chef, Mach Frustrachos Casey, a trader going to Dean Clancy. Captain Mach and Frustrachos Kearney, the trader going to Rooney. Oh, keen to back my whole Frustrachos agus me Trud and Irie. Be makes bar leis agus then share about Canning Ceannais come leis Moss Colleen here. So Rinne sé go hínta gan sin agus có-óg freisin tá ban or aige sna faoi fé trees sna hórpa Cliath Europaka. So Rinne sé go hínta agus tá taithí ag an beirt acu ar an lá rinne níos fear ag Rooney an sin. Cínta gan dáint ní gargans le sin agus Cliath is thurca Sean on two to threads real chan net a brew chuir Louis in sin maidir ach in Crinnis maidir big loose agus in Illinois agus agus Iwan be benno comfortach éis gur dúsa se túfas fuineh a fós vi se benno chachla céanach dí dean. Stach le Almaris van Inchin doing Claire K a Bokach. The winner and national men's elite champion at 50 kilo on a decision of 4-1 in the red corner. Lewis Rooney, Star Boxing Club Belfast. And give it up for Sean Murray, Armstrong, Dublin. Yeah, Tilta. Cínta, yeah. He fed the gargants in the legend nach Credence Morgan Sean chuir sé spríos anam agus chuir sé túfas brú Louis ach just bhí cíntar an fáinne gar síos Lewis an sin agus béle tá taithí maidir tá bunar baint Master Grieve Europe ag Lewis so. Okay, agus ceann buaite ag Rooney 20 kg along the show run for in the Gradan. Making presentation is Mr. Agus Tastas Carroll. Rooney le Darren Gal Noman Nuho ní cúpla Green Graf agus Exparáil Casey gine Rooney Canín spruch a bheith a gutsas tú a tréad a gine le héad Rooney Tá Rooney có topi agus ní bhaid ein chalí ní bhfuil ag mumbeach an a mecho topi is atá Rooney agus an sin má tú an ládrocht a thugáil an na bucalaí agus í duine spar lo beití cearcolóir na chalíní ach ná tá si go hínta agus tá méid spar le bhfuil sé óg so
ag feismi there agus tá sé teachsús Ulster Elite Champion cúpla seachtain ó hin tá sé gurí áta all sa Commonwealth Games inis ag 5 kilo agus sin tháinig sé síos ceithre seachtain in níos sin agus 5 kilo inis ag buchan Irish kilo champion Lewis Rooney agus tá sé ar lí sao chuig dearan agus rí sin meachan san de freitin slí go siad ná na meachan hí tú ag bheith ag an meachan ceart a dúchláán tá sé dúchláán nach Babhtaí le héad dhéanamh agus tá sé trééis sé lí in sao go dtí dearan hanna síte lasta an camaradór ollah tá dearnal chomá ceanna mar se chluisminis an buútóir 2 kg sin Lewis Rooney le dearan. Lewis, go hard, Jazz. Congratulations. How are you feeling after that one? Buzzing. Loving it, absolutely loving it. Talk to us a little about the fight. Round 2, you had enough big clean hits to get you over the line, and that really saw you through to the end. Yeah, you know, I had a great game plan, so jab, open up the doors and kind of down and go. No point holding my feet because that's his game, but I like to play my game, slow the tempo down and box. So that was. And your game is all about management. You could see it there in the last round in particular. And seeing the distance, and just when I know I'm up, I'm on my back. Well done, Louis. Fair play. Go hard, Justin. Darren agus Rís Rooney buach agus bhí teo deas na Dornálaíocht fós in níag tréadmar éha se an níachar agla bhíon na bhníag with éanúir ach gáirnig tréad. Please welcome into the red corner representing St Mary's Boxing Club Dublin. Give it up for Grainne Walsh. Getting midges closer high so you hate to the Cassidy who could treat in agla Shauna Tridma, Osar Gornishansa, Toto, Grainne Walsh, agus Linda Desmond. Keelyn gan doubt, yeah. Should try more look in the Cunningham because Keelyn gan doubt. Tossing a Grainne, she hates to represent Riley Boxing Club Cork. Let's hear for Linda Desmond. Yeah, good free Grainne that she taking year and the Blianta to some Michelle High Barnes, we she love Gertrude Thompson. I guess we should race Kearney and Dornálaíocht, we should progress and all. Agus a méid tá sé teach an cín go dtí seo ach Cailín mór Cailín naifar sin Linda hain tá sí hain táchaí agus ebh spéisiú go maith. Agus Linda Desmond tuairt féin fáinne agus Casey aithna go tar Linda Desmond. Tá ná go mar an beirt acu so seo é má meachan agus tá an beirt Cailín seo go hínta le an beirt acu tá stílanna anna difriúil ag an beirt acu so Linda dílas a ggéine a chéin chuí a cé go aisteach agus awkward is á Linda go bhfuil tú tíomh sticks upáine léhí so tá sí có láidir fecinn tú an crochta Linda an sin sí láidir tá sí aclaí agus tá sí aisteach chun tridna so yeah, tá méid so go mór leis an ceann seo nílas am cén chuí rockí an ceann seo. Bhí tú léon taint caitan ar rih? Yeah, bhí bhéin, yeah. Agus Linda Desmond tá sa craibh Sinsir an nocht a gcuine Grainne Walsh Grainne náras an tréis fest na chuí limpach agus túsfá ó Desmond tá níirte kit an sína kit agus túsfá ó Desmond. Dul go má like Desmond sausage and túsan? Oh, cínta, tosní amach go má agus tá sí có láidir dílas é Grainne cén chuí a rá Linda hunteach amach agus fecha muid an seo bhíos ham go dhéanaach sí é anna aisteach de Grainne agus ní bheoí Grainne an trobhfuil sí gurí dul le Linda tá Linda hun stoppa chur léhí ach beidir go tógaí sé beit de Grainne ach tá taithí eici is eici cad le déanamh agus conas a stíle ahrú más gádaí so. Rís sí Desmond há smachta cés mar Louis Casey há neartta cé chomá agus tá sí an buca Grainne Walsh má hímpel an bháin na grísa. Sos go bert go fórlach seo chuin Desmond. Dá láimh a chur náide Grainne Walsh go búsan tríd an á rire. Agus Desmond tuairt na builí fé bháilte agus á anías steacha
Sanai go rístelle ó Desmond agus son an neartta Walsh agus is tom go dtigam catarrán is go Casey O'Have Desmond. She co-ord, co-fad agus fáin tú gramatha ina láva. Agus is léir gur sin plan agus seifta tá ice. Agus tíomh sin tá sí co-láidir nuair chuann si a chorp bhfuil tú, bhí mé ar an talamh cúpla ó so. Tuigim tú de? Tuigim de. Déjà vu. Agus tactic spéisiú le Desmond O'Have mar deirtu úsáin si an corp ar fad. Cínta agus lagan si tá sí thug trom agus síart na tutítíh sin ach éironn sé dí so céim fá athrachtú rud éige mátá sé ag gobrú dit. Tá déana go hinntaach le hí an seo. Agus rís fiachar cad dhéann si tá an meachan acharice ar a 8 sin si a dá láimh amach agus chuann si an meachan air an Dornálaíocht atá na Grainne anna glicin ar ire. Deirn Babhtaí. Cínta gan dát mar lú cléisí sin agus tar feici an tá Linda teici machchan na chufa agus tá sí héit teach anháide agus gur an trid a bhí ar Grainne ach méidir a bhéid bheicim se béidir gur Grainne began níos glúna Linda búlaí agus méid bhí an ach ní bhéon gargan frí sin ar ire. Néntó fá lei sin? Ceap mé gur an obair níos fearr teachtó ó Linda an sin bhí na builí fada eici bhí siad dul dúracha in Grainne an sin agus an sin éam nachráir sé sin ag toirlaí bhí siad gramatha sús na chéile so ní ri is am cad bhína moltóir ar breúir don cean sin ach feicimid sa céad bheite eile bhí cúpla cín a réir ceafmid go raibh an bua acu sa céad bheite ach an sin bhí an bua acu sa darbheite sa feicimid. Ó bheith géiste Cliath agus an difríoch go dtí san na builí glán. Builí glána cínta. Ní acha puoin buile glán ó Walsh. Tuachtas a tóta? Chonig méid a beidir ceann na péide. Bé ceann na péide béidir ach bhí Linda camera bhí sí tíocht agus bhí sí mígur trid a bhí ar Grainne agus rinne sí sin a túsa trid. Béidir beg an na príte go deire. Agus rís fioch ar an slí gohfuil nar Harlíonn sin na céadhhar an slíige gur an Desmond an meach an ar fad an nuas ar Walsh. Fiachar sí go sí tríti a brúch an tosaigh le na builení. Cha Walsh a chuirt an eiste inis. Tuig an Walsh catar siúlacha. Cúpla buile glán ó Walsh. Desmond agus rís fiochaí le chur an meach an ar fad an nuas ar Grainne Walsh. Tógant chuide amma. Níl puoin trid ar siúlacha. Lámh ar fúd na háite. Nómad fiche. Ó né mar seo bhí dorfrid an taint carta Casey. Cuid dechar an tugann sé carta cínta ach bhí sé anna cosúil le seo. Ní raibh sé chun gur bhí sé anna cosúil le seo. An chuig bhfuil siad ag fáil gramatha sús le chéile agus ar an talamh agus tá sé chomh dechar lábha chomhfuide ag Desmond an sin agus tá stíl cinlín cosúil domsa ag do Grainne chomá so bhí sé anna cosúil leis an cean seo. Cínta bhíonn sé le feiscin sin Linda tá sí gcéire an domlaí a bhíle maidir agus tá sí tíor seachlan agus sinna fá tá sí déanana chu deacrach na Dornálaí na ríre úsad. Tá sí gcéire an bháilteach úsad. Gasá Grainne Walsh cúpla buile in stachana i Desmond dintacha. Cúpla second sa bhálta dó de thrí.
Grainne Walsh gur lúmach. Agus Dachar. Second, Fáca sa bhabhta sa Bhuail an clog. As Keelyn na scoring again second. Yeah, mar sa gé bóta sin. Feculum, yeah, will be glur over Tiacht Wailand sin agus a darn about ach just bid in the Illinois began níos glic ag Grainne. Ach, yeah, ní sam will about in de 8 na ire. Heb mar níos scorin na sin ach bid Grainne is na frídach ní púla méid on. On the show bid in the Multóí Tishkin Ken sort Desmond is sneak we trade agus stoch a row ha Walsh ag Bhuail níos mó. An bert a good fáil grama has sús in Michaela, so tá sé dachar le feiscin cé ó bhfuil na builí glán agus soléir sin ag teachtó ach I má tharm se tá na builí níos soléire ag teacht ó Linda ach sa báta sin dairigh le Grainne bhí sé ag crothú Illinocha agus bhí sé ag déanamh an obair tíbhaistin ar a bhí sé ann, so yeah, báta an sin de Grainne ach de a hocht ní ceapan gréis sin ó fearálta. Báta Derek. Desmond sa festas Gorum Grainne Walsh sa Darragh. Cata os ar goramach. Right, Desmond tacht amach the tridinish. She Walsh Bhuail Gairile Gadisa. She Walsh and Babhtaí ag Ciara Stupachar le mBabhtaí adul. And yes, Walsh. Desmond Cassidy macht down on two. Cassidy. It's mBabhtaí laga. Grainne on Náisiúnta. That's a Walsh. Rúistelle Grainne Walsh. Agus inis nar há siad a Dornálaíocht cínú na buntáistí ha Grainne Walsh. Cínte le fecinn sin na hagan lindsay chun cín ar numtín sin le tína céad a dána chut ghána ach tagan Grainne sin leis na Illinois sin agus tá sí proper agus sinna tá chun á gaibriú de mórm héin. Tá sé chomá ag crothúna Illinocha sin agus sin nar thuú sí chuig craobh damda an sin fó sí ban crua airí agus ag crothúna Illinocha sin an rud a fór na buchan ar fádaí. Tá daoine ag teacht le na buile díreach tá sin an éilú an tíomh agus na cúpla caracín na trícín alama. Cínta agus tá sé le fesin béidir sinna seaas macha deir an báta gunna Multóí. No mit Derek. Be Grainne Walsh ve Keelyn reached. Stop Corlesh look Rooney ar an dalh cho minix about the Derek about so ha an réitóra eiscin to gin na scarúintin ver Dornálaíocht na chéile. Ní sé ríiste, ní gáda about this up. For a second. Walsh gira Ibru Corp Sir Corp Desmond second adult Chapwin Gavin Tay Sylvester Darragh Gomega Chelur and Bratma and Love Darragh Macnaid a Ruistelle on Homerson in scale agus Knockmer Bisra Casey sa trí out and the Revere Desmond Tacht a trid buntáistí Walsh. Oh yeah, bhí Walsh go híntaach. Sa chéad bheith an sin bhí sé annach chungrach idir an burtach ceapmuid grá an bua ag Desmond sa chéad bheith sin ach feicimún an taithí atá ag Grainne Walsh bhí sin ann a stíl ahrú agus rud ag an eile a chrothú. Ní áirigh le hí sa chéad rud sé dachar díhéin sa chéad bheith agus an sin sa Darragh san trí bheith bhí is eici cad le déanamh dachar sé an stíl agus tagad sin le taithí agus sin an fáil bhfuil sí san áta bhfuil sí. Ní chuir sé inúnart so sa chéad bhálta greibh an lábh an nuachtar ag Grainne Walsh.
Well, Edson Fida kept me here, yeah. Well, Heshgrat and Brew looked to away Linda, Agus, Vichy could Tiatla in the Downley, Vichy all Grainne, that's in the Downley, Dear Juan, kept me in the maids, Edson Fida in Linda, be guided down the divers and the bobber. Flushmid. No, Al Morris. Rafferty. The winner on a unanimous decision and the 65 kilo National Female Elite Champion for 2026. Unanimous decision, the red corner, Grainne Walsh, St. Mary's, Dublin. And give it up for Linda Desmond, Rylanne, Cork. Well done, ladies. President of Boxing Ireland, Mr. Anto Donnelly. Presenting the medals. Oh yeah, cínta dána mórtas an agus is meach an dachar agus tána chalí níar fád go hínta bhí Cliath leithcheannas an seach an chatte chomá agus bhí me héin agus chalí eile Ava Henry an sin agus tá gach duine ag teachtarí tá an seoir goin támuid ó golóir agus an sin tá Grainne beagarín in our Sinsir tá sí trocarín a dí. Tá sí clear bhfuil sí. Tá, yeah, tá. Ach, you know, hui sí tríd an bóthra hui muid tríd agus tá sí ag fáil an glóir ar fad in inis. So, yeah, tá an bóthar fad le gachtainna sa meachtain seo agus tá mud ar fad óg ach faoi láthair tá Grainne Walsh tá sí just beagarín tá sí caiid an bháin níos ord agus lúnt gon sin na Dino agus luigh Kelly Harrington tá sort Dino agus an tá na Shannon Dúirí. Which a dachar an misnecha chamad, which a dachar an muína chamad, nor a le héidir watch fós timp agus tá sé fós a cnaga. Oh, cínta tá ach nuair tá na tridna sin agus like Linda an sin nuair branin si siar ar an fís an sin feici si cé háma is rinne si agus tug sé sin misnach de Dornálaíocht agus an céad bhíon eile deir tú leat féin, you know, tá mé hon níos fear dhéanamh. Well, clushmid níos an bútar Grainne Walsh, há sí le darna dúgáin. Grainne, Coharja, congratulations. How are you feeling now for that one? Feeling great, feeling delighted that I got the win. A scrappy kind of fight. Linda's very tough, she's very rangy, and I think our styles just kind of clashed a little bit, but yeah, I tried to stick to the plan from Noel, my coach, and delighted to come away with the victory. Talk about the plan. Did you change your style up a wee bit in the second round? You seemed to maybe create more angles, and I suppose that really did get you over the line. Yeah, that was the plan from the start, but as Mike Tyson says, everyone has a plan till you get punched in the face. So first round I had, I suppose, a bit of nerves. But look, this is what I signed up to do. I'm proud to be here, and I'm delighted with the whole rebrand and everything. It's a great way to announce Irish boxing again for another year. It's a good start to 2026. Well done, Grainne, and fair play. Thank you. Agus a caint an rebrand son sin segue le darmh mahu Grainne Walsh agus a caint an rebrand so seochu inis fé Boxing Ireland nua. You wouldn't like it. The early morning runs, they're not for everyone. The smell in the gym, the sweat and the gloves, the work. Hard work. Not for everyone. Or maybe you're one of us, part of something, fighting for something. Your family, your town, your club, yourself. A boxer. Deep down, fighting to make a difference, fighting to give someone a chance to be the best they can be, a chance to go all the way. There's a club around the corner. Boxers are built there. Champions are built there. Character is built there. Boxing Ireland, built different. Agus sin rácinn an rebrand nua Boxing Ireland agus Casey anna húpla trid fecinn go dtí so ach a caint an rebrand so agus an ré nua an pús nua cad a hílínse gur Dornálaíocht néir. Tá logo nua a Grainne McBabhtaí tá sé I lár an fáine an sin agus branin an stadium go hintach, you know, tá sílam go tugadh na athraáin
galéir leis an rebranch seo agus tá sé dash feicáil. Is even luma an Sean logo an ceapanta is é gach duine é sin, tá tú féin le ar na tedal ar fád atá agus tá an logo sin ann. Ach bei sé fós ar anis ach seo an rud nua agus tá méid súil go mór. Is bralam an cuí a braíonn an stadium anocht agus fiú réir le haid na cluí le Ceannais, na ringwalks na sáiltí agus an ceol. Tá atmosfér níos fearan agus ba cór go méid an atmosfér seo an mar tá Dornálaíocht go híntaach an éan agus tá feicimid na tridna an seo chéá is bhfuil gach duine agus na buna aimmuid nar haimmuid th leir. So ba cór go méid an atmosfér seo sa stadium seo agus tá mé hósáasta éacail. Agus Toto is aníthe gcónaí an ihe áthir seach mar deir Casey. Current sé seo leis an ihe. Cínta gan dát agus mar slú Casey Ginny's tuisce is brandan nó seo gon Dornálaíocht agus Tanús gachar eile leis baint leis an association seo tá Dornálaíocht dochan cín agus even le feiscin sin nocht mai dear tá an ringwalk a níor an ringwalk sin íomh hanan agus is rudnú tá sé duna dochan cín agus le cúntaí. An na buin agus na current istigh so fáin is ní ar an státe, rudí beag mar sin. Rudí beag mar sin agus is té eiceil an jóin, tá bag an áru dúirí chéile agus go sé an neart agus le cúntaí go mé sé Olaniyan seo. An ihe feice go dtí saguin daine in os Tadgh Donald Kelly Harrington tréis buhan chomáile ífor Lord Campton susta bhlachan is ach nuair filmid cean cúpla nóma cíimiid Dana Morehouse, cíimiid Adam Hession, Jude Gallagher agus Jack Marley chomá cena. Han chun sus beag go bhlachan is ach beimid libh arís go lógar níos mó Dornálaíocht BEO. Lots of youth and junior championships. European in 2010, a lot of his boxers were on the podiums. And the inaugural Youth Olympics, in which Brian Burnett won gold. Finally, we have to remember Paul McCullough Jr. 25-year-old Paul McCullough passed away on New Year's Day. He was a member of the club of St. John Bosco Belfast and then McCullough's ABC. He won his first title in 2012 and Ulster Elite Heavyweight title in 2019. And he represented the Ulster High Performance in New York, represented Ireland in Dual Nations. He turned pro after his 2019 success and recorded a number of wins. Paul's grandfather and father were both champion amateur boxers. We'd ask any members of those families if you could come to the stage to Mr. Anto Donnelly, President of Boxing Ireland, to receive a memorial from us. Before we head back to the action, ladies and gentlemen, a few people we want to thank. A big thank you to Sports, TG Car and Just Content streaming service who were streaming all these championships last weekend and this weekend. I must mention Copperface Jacks, Cahill Jackson,
for his sponsorship. And on behalf of the President, Anto Donnelly, and Vice President Eugene Duffy, a thank you to all the officials, Stephen Conley, Dermot McDermott, our R&J evaluators Larry Duran and Barry Tucker, Miss Anna Moore and Miss Tara Marie. And one special thank you to our doctor at ringside, Connor Hott, and the EFAS medical staff here at ringside. And one final one, our ladies in the shops there, supplying us with refreshments. We appreciate it and thank you very much. I'd just like to warn coaches and officials, we're starting back in 5 minutes. Contest number 10 on the programme, Patsy Joyce of Olympic Mullingar versus Clepson dos Santos of Holy Trinity Belfast. Both boxers be ready, please. Officials for contest 10, referee Carl McLoughlin, judges Brian Barry, Danny Fitzpatrick, John Mongan, Gabe Conley and Dino Dalla. You wouldn't like it. The early morning runs, they're not for everyone. The smell in the tin, the sweat in the gloves, the work. Hard work. Not for everyone. Or maybe you're one of us, part of something. Fighting for something. Your family, your town, your club, yourself. A boxer, deep down, fighting to make a difference, fighting to give someone a chance to be the best they can be, a chance to go all the way. There's a club around the corner. Boxers are built there. Champions are built there. Character is built there. Boxing Ireland, built different.
Right, ladies and gentlemen, your tea break is over. We're starting back with contest number 10. And to ask coaches to have their boxes ready, Patsy, Joyce and Clepson dos Santos. Officials once again, referee Carl McLoughlin. Judges Brian Barry, Danny Fitzpatrick, John Mongan, Gabe Conley and Dean O'Donnell. Take your positions, gentlemen. Fádrais go Dornálaíocht BEO aníthe go díosa Grainne buailna ag le héadí Grainne Walsh, Lewis Rooney for Rourke, Dean Clancy, Kelly Harrington, Tadgh O'Donnell, Jennifer Lahan agus ag Josh Olaniyan agus Nish, Clepson dos Santos agus Patsy Joyce Hachan bheith le chéile Babhtaí chuig cuaig KG agus níos déanaí Dana Morehouse, Peyton Friars, Michaela Walsh, Jude Gallagher, Adam Hession, Cearc Machanna Bhrian na Gwynton Bhrian áirithe son agus mit nachmór propáil agus Olaf le dul Jack Marley chomach céanna go míá leis an Olympicí cúpla bliana hen agus Toto faoine bhúntaach ihe úntaach ach sé deasna beidir cúpla tréad bheith beáin níos congraí beidir Cínta gan dáach Ro picky a bhfuilm Toto nílim mar lumen suúise a rudman an tarlú nithe agus Lán le surprise cínta ach gotí sé nó tá sáiriche agus tá spántas Dornálaí agus béta do glúir Dornálaíocht mar tar feicean níos Dornálaí mór for sin nús Josh Olaniyan tá anam chur maihan sinnige iteration 8 agus sár Dornálaí Keelyn Cassidy a fuair ceann sár. Right, ladies and gentlemen, we're back now for the second half of the programme. Joyce is Clepson dos Santos. Contest number 10. Tatahia Cameens, Balti 3 Nora for Clepson for Grainne agus Patsy Joyce has a bun grave Haynes. Red corner Patsy Joyce. Balti call here and down there so blue corner Clepson dos Santos. So So please welcome into the red corner representing Olympic Boxing Club Mullingar. Give it up for Patsy Joyce. So far near V Joyce, Patsy Joyce finish it in the kill. Kyo run around the gashu.
Joyce stick, Savina. And please welcome into the blue corner, representing Holy Trinity, Belfast, Clepson dos Santos. Shuffling Clepson dos Santos Marsha. Agus Elon the Benin Hatham Boyne. Having been in Kelvin's Agus at Jim KCV. Yeah, tá Clepson in my gym, so kind of me with that on Rinka Shaw. It's my big trainer. My keen to run cost of 13 with your challenge. Agus dos Santos Agus Joyce Marsha. And Michaela. Mangamore dos Santos. 3 3-minute rounds. 3 for 3 away Lynn Marsha. Joyce in the red, dos Santos in the blue. McLoughlin Quelcui Kilo. Just off winning. As Nish, Sholin. Round 1. Who's fair? Nish Perry McCooper Dornálaíocht. No, stop it again right to a reached. You're to Santos, a count of Madden Order. Grainne Keelyn. Dos Santos are yin painting on the Ishal or Fad. It's Brian McJoyce. Lava. Yeah, the roller straight tour. Yeah, in team not the way in this reached. On the hoop, Lauren Katte. Joyce Babhtaí. Stasamacho Joyce. Ishilwig and Babhtaí. Agus Vertsa. Anachid Bugger Shulaka. Joyce Nish. Nachto Clay. Sticks a win. No, couldn't just look at the Santos. Santos meer macht en see. En nog het buggen o Joyce. Shirlo, nu zou je van Cunningham gaan kaart. Scale of Walsh dos Santos. How did the lever shot Toto? Yeah, 2 small Jenny Clepson nach the return towards go away to Patsy fall these come up to Shagale. Shag closer than Jabshin. I guess everyone check option of die more natural force into Clepson to shot. Yeah, special come after what. Me dos Santos for Scale Casey. How happened this? Yeah, about the mat and chin like Joyce. Hosay Clepson go on ag an tús ach an chin. The rare so hui an bouter arai daring nís fiar la Patsy. So tá sé compórta agus ag dul timple na ropey sin. Joyce Keen. Yeah. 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 She's a good multi because fit the record Clepson to could have brew Patsy because there tools ach during finish of opinion sus such a jacker because the rare run
Babhtaí go le raibh bhí Patsy fáil comportach má ag bhúsa han na rópin sin agus I Keelyn mai Clepson fúlas sé gur brú for it. Tháilte úsáid le Joyce a uairú neart Vaseline curthacha ar a aig chomá ceanna. Siolín Babhtaí dó Ide Santos fós gháil leis scéal sin réiteoir as a chuigean úsáid gan cad. Joyce sin rápúil dasclán chun túsa chuir le cuasaí agus slú a taobh dúin rá leis an jab úsáid. De Santos gír a rithna dhéag. Agus beggar da Santos in is cúpla buile lán aimsiú Joyce mar Joyce a dine bhróhin. A rís Dornálaíocht anna chlichte a eiscint again. A hús an ihe Casey on the Dornálaíocht an tusig. Oh yeah, no, tá gachtain ag déine go hinnta agus tá taispántas den scud an Dornálaíocht ar fád atá an air an nacht. Agus sin an cuia bhfuil an atmosfér thomá an nacht mar tá na Dornálaí ag déanamh go hinnta agus tá siad ag déanamh an taispántas ó bhfuil ag cruthú an atmosfér sin. Brise eile. Babhtaí dó. Joyce dine banistú bha ar fórsaí go díosa. A rís mar chinse buile. Ige, sin anna bhá Santos bhrá. Joyce is taking the Santos go chance again, so agus tá Santos á íon Joyce anna bhá stop a chuir leis an úsaí ar deire. Cíntaí sin tréis mai bhaid de Santos agus tá sé tiló sin I chud a bhaim leis ar Patsy mar dúirt an go raibh tá Patsy go sé ceann na péide a dóchan cín. Agus Tadgh is capan da Santos. Go bhfuil Joyce a cúlú a níag an buile láid ar son. Joyce tréis jabhá dhéanamh lú da Santos. Ó hin. Sin cúpla buile ó Joyce. Agus buile láidir sin na dinteach Mike Joyce. Cíntaí gan ná agus mé a bheice an brú tíocht bhaid Clepson ach an glickas tá ag Joyce sin na píta se dámsa hímpla bháin sin. Fuúte go Santos seach Michael se de ceann gaibhir se jab a fós chun sé péad an éidirs agus 10 second adult. You dare about to do has the Santos here. Yeah, Harrington in the rope. On Betga Havdor in the draw chéile. Agus níos fearr ó da Santos an Babhtaí son nádar ninse róhin. Bait leis an crowd sin ní ceapan gohfuil sé ag da Santos don Babhtaí sin ach. Tá Patsy a bhád níos glic ná da Santos. Tá sé cócóngrach agus ag dul timpeall ar cócompórtach agus ag dul timpeall na ropi sin. Agus fecin with cé chomá is atá Patsy. Níl sé ach óg agus tá ben cru air aige na World Championship. So, ag an sin tháinig sé thar Olympians agus world medalists hon an ben sin all. So, so just typical day though. Yeah, agus socha an focus on banistú. Tá sé dine banistú ar an trid. Cíntaí gan dá agus sé feice mar sin de Clepson tá sé duna choíireacht brú chud ar Patsy ach sinna tá Patsy ar compach ar a cúchas agus ní sé cámacha jab agus chiidir bhór sa gé can sé péide agus tá híú Clepson fáil bag an fostasach aige sin. Well, Tadgh Clepson má lehansa gur féidir gur ág se lorug ar Joyce mar bhrá Joyce cínta an buile son ó da Santos. Níor hapa sé deis. Fin an glickas bhí ó Joyce bhí sé ngím a lábhan sin agus féidir thugur réitir focail an sin agus a
reached it, mas féidir le tá Santos Ide Joyce a bhúil, le brahan Joyce cínte. Joyce a bogad go maith, de bhog sé an cosan nám. Bolog tá Santos buailte ag Joyce. Agus Joyce a gúsáid na cosa go maith an cross. Blood a Santos agus a stoilm ná nach chun an berta róthóca lena chéile. BEO the free. Agus fine a chailúnta ag Santos a stoilm na Joyce. Cadí gine siad an ish. Joyce a ríis cousin bháig. I liganta de Santos tachtan na show. Ach ní réon dochra dhéanamh. Níl gan doubt agus cid an suir go Clepson tá sé tína sáiríocht ach tá sé fosach Patsy a tred in éire agus tá sé gur bháil gar an seo Clepson go dtí beidir go bhfuil sé deis mar bhfuil sé leis an spadibh ar Patsy ach just an glickas taig Patsy sin ar a cúchas agus ní dám go máile a chéile. I'm just fan like Stólam gur bhá a chéile ach I láthar na huaire. Sa ní nó mé seo ní mála aon duine ach is cínte taréis an trid seo go mbeidh siad cordú le rís. Ach two showmen and I chéile tá si géirí taispáint is a haspáint. Ag sin cínte tá BEO inna. 10 seconds edul. Na láb ó héamh go taobh. Ó Joyce an man go mór gáir air. As a go te buaite go cho faldas nach Irene da Santos. Sa 3 second Derek sa in dochar dhéanamh tá. An féidir le da Santos sa 15 second Derek. En a dyn bwyle dasar Joyce ach ro dhéanamh. 10 second le dul. Bwyle for an clog agus cur for love Darragh Patsy Joyce an áirde. Agus leis sin Dimini McLoughlin bua ag Joyce. Agus ní éach da Santos docha numar go díomh nó numar go builí a lega Joyce. Oh yeah, no, tá Joyce cóglic agus tá sé go hinnta go cadhéanaan sé agus sin an chuí a eibríonn leis agus a éiríonn leis déanamh chomá mar tá sé chomá ag rithimpeall mar sin agus na builí beaga a landá sin. Yeah. É tílte. Cínta gan doubt agus bhí sé le feiscin sin bhí Clepson fá bag an fostach ach bhí Clepson bag Piato go leon troid níos mú na riire ach bhí sige Langáis seachan bhí sé go le fáil gím leis an checkúction nó an glickas bhí Patsy ach Sandring, gentlemen. Staid leis cúpa buile láidir chuir seach le bainach getas Joyce san sa together, both these boxers. Bhil se béad Joyce ar a chud máb an sin le gím fan so ach Kisan tuairtó glickas bhí go on a unanimous decision and the national men's elite champion. In the red corner, Patsy Joyce, Olympic Mullingar. Sa festas Darragh ha buachach sin chudé sé tríd as a chéile go an téig le cabh Darragh tríd buachant cóthirliún cínte go sin díoch catá tríd tarlú Patsy Joyce mar se champion teacher an na héireann go an meachan 2 kilo run for an current agus a hastas ar siúd. By Mr. So an cuismid wig again couple second Paul McDermott of Sports Ireland. Rud is still air for showcase number there too. An Caidan. Irish boxing. Il Queen after a chifa just an diffriach in the champagne. Oh yeah. Neil Moran is your aim then at all trade enough. You know, fact McCahill Congress is a will in the BEO few matashi kuga have. Yeah, Ruddy Bioga a Cassidy August. Is tahi tá wad níos mó tahi ag Patsy Joyce ná atá ag Clepson de Santos ach you know a restart my Tom Boher father so fecha mid an Bertach a restart she'd post an Bertach post co agus tá alán le chat. Agus Almaras Farty ráiles no catú macht leirle Darren so amach le tríd na rópaí agus cluisimid week shoot ag an nómant nó bhó inis is Eric Lee Sal agus big Dana Morehouse agus Caitlin Fryers going mar chéad tríd eile
Mar cínteamh somehow han dos solas one spot solas lasta hasha Olav Marsha Darno Dúil going Rashutsa. Patsy, a great game to watch for the neutral. What was it like for yourself, and congratulations? Yeah, it was good. It was a good fight. Last week I had a bad flu, and like for the last I got rid of it like 3-4 days ago. It's fully gone, but coming in here, like, I thought me breathing could be fucked or something, because last week, like, I couldn't even hit pads. I was that bad, but thank God I got the victory and I felt good in there. Yeah. You seem to shake the flu all right then. I heard very early on the first round your coach saying stick to your boxing. After that you calmed it down, you became more comfortable, and you really had control from that moment on very early on the first round. Nah, I knew he was going to he'd come out fast, like out of the blocks, but he wouldn't keep it going. Like he'd obviously slow down some stage, and like he did come out for the first 40 seconds and he put it on me, but caught him with 1 or 2 shots and he gave me a lot of space then. Oh, well done, Patsy, fair play. Am I in? Alright, hold on. Cóchárchas le Patsy Joyce agus a rís nach bra ruda na champagne so chlos craindíoch ní an trade agus chluisfa na múcháin is nach bra ruda. Cínta gan dát agus did a bit hiúil sa stáin not agus tá sé síre goach agus le oscin pá de seaní chéile agus is ichi móra óba agus ichi mór an grí agus leúndé tá tiile le teachfós leis an níché amachún. Agus. Please welcome into the ring. Mit brunna gradam stoidem. Our female 70 kilo champion on a walkover. Evelyn Nagaro. Tanifa. Agus. County Louth. Shochuinama. Champagne agus a buite walkover agus och mór through it. Godorlaíocht na walkovers. Ach bín gofta gwaith da Grainne agus Martian de. And our referee, evaluator, Mr. Philip Rooney, presenting the trophy. Lisa O'Rourke. Yeah, agus Marvis rat mór through it. Níchi himid Lisa bhuaig gífa ní slúthe. Ach Evelyn Nagaro a tréise sin. A bhuachint agus sin Godorlaíocht nacha is sport mar seo. Casey bín gorta is Dornálaíocht le héad. Oh yeah, cínta bíonn tú tréáil gach le lá agus féidir le aonrad torliú, especially ag teachsús chuig comórtas tá tú ag déanamh níos mó tréáil tá tú ag tríáil níos deacra agus sin an táma torlaíocht aonrad ní lá ní óra as a de ní torla aonrad dit ach ná tá tú dula ag an ná tú tréáil le haibhre ag an torla ag an dit so. Yeah, it's more through like the record card. Bhí mar bís beidir trúí fidí seiscint an Dornálaíocht ach sin sport sin cad a Dornálaíocht. Right, ladies and gentlemen, we continue now. Fóstal sa cúpla tríúntaach. Fósta Tadgh Jude Gallagher beise go níos déanaí gan Adam Heshin sin tríúháin go mit ar fáidir bís. Feiscin sa bheachan 60 kg agus in Garn McAllister. Of the female elites at 51 kilo. Please welcome into the red corner, represent Enniskerry, County Wicklow, Dana Moorhouse. So come on, Kershey's cartoon, Aaron Trid, Iron Sus, Calgary Cartoon Gimish. Oh, by an Trid Joe Hocon Grok, is around and Trid a rare Sinclair Lachianish Coma, yo touch roar Sim Yakan Shaw. Back with Dana Moorhouse and Shaw is Olympian-y. Back with Caitlin Friars and Dennis Acuna and Colleen Acuna Ella. Top Bound Argid Ekis. It's the Championships Europe. Representing McLoughlin Boxing Club. The Dana Moorhouse is champion Europe. Caitlin So Friars. Tá sé ar chuid an cóord agus caiithí bheith ag tríd an a chéile. Sa léthe leachceanis na hhéireann, so tá sé chó dacard an trúr acu agus an rud is massa faoi ná is trúr cóirde. Rud eile bh fan air for Dana Moorhouse ach go háir sí míáléis na Cluiche Olympacha ná a ríist sortnos le háin níos lu a hebh technician a sé. Oh yeah, no, tá Dana tá sí an tapí, tá sí chó beag agus tugann sí isteach tríd na lábh de aon duna eile agus an Lewis Lásrach atá eici ach you know, Caitlin Friars and sin tá sí chó crua, tá sí chó láidir feicimid an tríd a bhí eici ar in a ní bhirlí sa cluiche leachceanis. No, bhí sí chó láidir, tháinig sí timpeall, bhí sí cabh trí nó ceithre hooks an sin ag teacht amach le ról agus ag dul a rís, so yeah, tá mé ag go mór leis an tríd agus níl sam cén chuí rocky sin. Agus mar bhí se cóirde leat iad an bhesta so socha ní tú sásará céadach an bhfuil. Ná, níl mé hon bachará. Tá gamsa mar sin le. I bhfuil tótó gháin, aberdum. No, my Lewis Casey sin má chunig buid de bhirrta bhí even sort responses to like and figure bhirrta seo agus beidir bhí Olympian
Dana ach the Keelyn to she go tiach them off. Michaela should be three on. Dana Morehouse a Cavan Festa Starrog Friars Gorham Shea Trid Derrick and Tay a Via Cav Darragh of Uig. Shini Morehouse a good side. Earde didn't be Heinig Bjog the Friars. On the Asso Morehouse. Either Togan to Chidama. A Tosh, a Feshkint, Kata also Goramach. McLoughlin Michaela. Dallov and Nordig and Mertica. It's on the Asso Morehouse. Year Prabatimpo. Prabanchi Shear. So Tain Shear and see. I guess Gadisa Casey when Nismo Bully Bline Laka Dana. Oh yeah, Captain go Nismo Bully Laka Dana Egg and Amsha. Now Tadgh Dana Gamala Keelyn come off she trio on distance in a versus she so this Gamal and Generation Morehouse. Yeah, and Lapa Clay Jim Docher. The Friars Gadisa. Agus Suspiok Morehouse Tain Shear and see. Buile Elle Lakike Friars and Babhtaí son of Buile Morehouse. He'd Bert sort of Tadgh to Chidama. Agus an nuair scáil I've no sin away low. Morehouse reached into Gadasa Fragrant Friars the na Omiach either in Vertica. On the Asso Morehouse agus Chisley. Agus Tan Dorn Clayson in the Van the Evil the Morehouse. Oh yeah, Keenta tá she anawa egg Dana Ve agus tá she ag laga go furfa. Yeah. Agus an Fuin of Gohiring Count Derrick Stechan as Necha Friars. Rui Stelle ha gai relay do Stachlish and Durham Clay. Trabanchi Shear, ha she's a Huine. Cousin Va Axon Martin on Tui. Just seconded though. Oh. She is slow Bert. Agus Jerry bin there that she care about that. Agus Omiach Gama ach Dana Kepa. Yeah, we should come go Glover on Bertaku Anawa and Shin ach yeah Babhtaí Morehouse and Council. Cahir Lehan. Keith yeah into Intellision yeah Keith. Creating Turska Keelyn that she turns and tries to Dana just in Ruffy Dana that she tries and tries to lose second Keelyn Gadi that she take these lesson upward agus a hooktion agus that she gelu or Gabagul she gave me Keelyn Zagonia after she down the gelu people Zagonia she like that she down to the school not either. Yeah, Anno Mia agus a reached a gelu le Danis Marion she hung up there so did she Kecho Ords Tashi mar von Tashte. Oh yeah, Tashi these Eastern and Talabas a Kahishi. Agus knock mar cool about the sneak and niche agus Tadgh really on love clay outside the loader. Yeah, now talking she treat agus Tashi ag Dana vi hain these Isho talking she amach agus a bully a having an am kain agus Irene shaking him to say. Babhtaí though. On stole sa tlí even right door sauce the lemon dry mugfee and stole Darragh Friars Martin on see ach dinna machar Irish le Morehouse a bhuile Yachan the law of a machta go mertica Shin Lapa Clay a restelle o Dana Morehouse Friars nish Salar Taking Friars nish Gadir Katashuli Dana Morehouse. On Machine on
an taobh deasla corpa chosint in sin boutsanna. Ríist an foine bhanis haig Moorhouse. Sin Dornálaíocht son a críoch láidir i kit. Cosint bha ó Moorhouse chama Toto. Cínta gan dád agus céad an tuirce Keelyn tá sí cá chuir a dig déana ach tá déana just sí just léamh Keelyn go maith agus fiúnaín ní tuisce bhfuil déana tosaí an ionsaí ach fós tá sí ar a brí-ionsaí chumá céanna so níos ag Keelyn citta teachmhatha. Síos a déine dá leine púil an canvas as bhfuil in ríist. No me dulg deire bouta a dó. Moorhouse Shabba timpo. Agus a Friars á Dakar in really glan cart the scuile i tro Dana Moorhouse. Friars nish camchi beidir gwyl gai relay. 5 seconds dog there about the dough on the Asso Friars. Bwyle Currike dro Ige Moorhouse. 10 second. Cons Marchiach nog about so Moorhouse gira. Fwyn of a vant. Then trade. Jabbed into kit. 10 second. Cosint va ó Moorhouse an ach siach ar fad. Déine agus. Tá ceapan goil sin cean son? Cínta gan dáil ceaping Dornálaíocht déine ach ní tógáil tá a bhaid Keelyn na riad tá sí chur chuir a dán agus tá sí chur neidir brú ar déine ach just glickas tá ag déine na riad agus bíonn sí géalú agus tá sí léamh chuúta Keelyn tíochtar nuntaí le combination agus tá sí duine go má ach fós tá déine tíocht le tína chéad agus ní hinmáin sin ach an uppercut sin agus an hook tá sí géalú go má agus tá sí géalú go má agus níomhain tá sí fála shaper a sí agus tá sí ar cumas ach más na riad. Aníireacht ó Friars sa bhilta. Aníireacht ó Friars an sin. No dair go hinntaach le hí sa bhilta sin mar bhainneann tú ar na builí a landál sí an sin. Ceapan gur an an success aici sa bhilta sin. So ceap mé gur sé beganí trí a dó an sin ní féidir leat argóin le sin ach má bheith mé mar mótar ceapan go mé an bhilta sin do Friars. Mar se bouta Derrick. Meachan 21 kilo. Agus a rísteile an réitor há an Stólín Derrickson ní sé. A bheith dehúnta leanan sé ar I ggéal luisteach sa fáine. Déine ggéalú ó Caitlin Friars. Siirlé Ceannais sa Staid Náisiúnta. Anna Yasso Friars. A rá bhuiile das le a kit. Ar Dana Moorhouse ach an leor an vertical buile chéile ríistelle Moorhouse go ma muile chuir le sin I gíre frabba ó Keelyn. Ránámat. Okay, féile Friars. Róníanamh sin rábhfuile das. Ige Moorhouse builtaice. Ní sin bheirce gur I chéile a bhuaile. Brise tasáidir san réitor. Siar le Dana Moorhouse. Agus Friars a fnacht le. Ní puoin aftara. Agus anna chosint ó Moorhouse. Éonar dag an Friars ar an nún sí duine Dana rud éigen chun é luig.
cínta gan doubt agus a chéan tuairca Keelyn tá si duine ní sá nus about seo tá si fá cuppa gan bula gláán ach fós é an tá daine tá sin cosan de heiseach agus so chamáis tá Keelyn duine an cín tá daine fáil bag an eile brise. Agus fiúhain an son cheap Friars greibh a clacht Ian Moorhouse ó róhain dor na bháin agus chuir sin dá buile Friars. Sos beag níos trocha second fáca ag Friars. Agus ag Moorhouse. Sí Moorhouse hach an tosig dúisteach about a trí agus síos lé. Ríist. Clog a bheltice. Agus an vertica ó buile chéile. Friars gear mecht an úsí láir. Ní sí seasamh siar. Tá Moorhouse a lúb a hénig. Dine bhí hénig níos lú má bheitfáil le héad a dhéanamh ceann síosacha a sí gíre I héanamh cho beag le seangán más féidir le ní asó déine. Just night tugann sí fé Friars an bert chunis na doran na match. Moorhouse dine bhí hénig beag an drám lúpa ché. Agus capan Friars go le róhain dinta ché. Capan Moorhouse go le róhain dinta ché. Casey Rock cén duine gur dhéanamh róhain. De bhór le na scór ná tháinig muid ó na moltóirí about a héanagus do ní féidir le Friars an tred bhuachan ach sóireach déanta aici sa trí bhaita an sin bhí siad go hintach ach don Bert Colleen a bhfuil 5 kilo chuna bheith ag tríd I lór an fáinne mar sin le sin rud ionach ní bhíon na bucalaí fiú ag tríd mar sin so anna bhá agus bhí Moorhouse bhí si anna sharp anna géire inniu agus gachor a tháinig Friars isteach bhí sin just éiliúas agus buile all amach so Bert Colleen tá talanna ag an Bert acu agus is trú an rud gur caithí duna cinnta bháin gan a bheith mar ibre a héanach A sé ráid cúpáil go mbeadh go héamhsúirt na éhlóid is an dulchan cínta dinta chuidas na Dornálaithe seo le ham go háire ach cíimiid le déanaach go háir cín tú na rudaí nuatha churthisteach ina stílacha an neart sí fáil agus stop go bin difriúcht. Sin é an difriúcht ach tá Bert acu ag train gachtainna atá sa Cliath tá si the winner fád ag train on a 3-2 decision and national female champion at 51 kilo. In the red corner, Dana Moorhouse and Iskerry. Caitlin Friars on the mark, Capsy Payne, Gavin Dinta Ike, ach dog sí an numcha le duine as cínún sonna I trí na chéile agus mo roiní dog sí a roihéannach an áir dhéon Dana Moorhouse a bhóin sa chéad bhauta son agus bin difriocht. Sin é an difriocht a cara hain sa céad bhauta sin agus lagan sé sin tú sús de a bheitnig éca a sé ragadí an darag sa tríú bauta beidir go domeach an céad bauta a tríadó beh níos mó seantaí ach sin an chuig ta an sé bhí sé chócóngrach agus ba chu go meid an Bertach go chóbroú las a chéile mar trid den sco é sin trid den ihe go dí seo. An ceans congrí an ceart go níor facatra. Cínta gan dáda agus is mór trúige Keelyn Friars sin agus bhí sáirtas bantas agus mar lúma dí tuiscin ní hear go bhirtca bheith cáin ach an rud beidir go heas go déine an bug an glicas I go dtíire ach camrá chéad mór go Keelyn, bud sé ní nocht na déine agus chéad mór de agus an taithí tá dul fáitice leis na club Olympics sin agus den níhann tead atra a fós sé ní nocht na déine. Go dtíar ché agus luú na té Olympics an taithí a fáitice bhuaigh son há sí buachach a ríist an sa im le Cliath agus há sí leis an tuaiscóir Darren ó dúgáin. Dana, congratulations. Casey Rock in commentary calling this the fight of the night. You're more than happy, I suppose, to come out on top. Yeah, no, I'm delighted. Such a tough fight. I knew it was going to be anyway. Me and Keelyn have fought, I think it's 3 times now, and every time it's a scrap. Like she's really good. She's that pressure kind of fighter, which I'm not. I try move a bit, but a few times now I planted my feet.
But no, I'm delighted. I'm so happy. The final round, you could see that she really did come back on you, but I suppose you started well enough, and that saw you through. Yeah, I think like especially my side steps, the likes of them was a bit cleaner in the fight. I know the last, I can't even remember, 30 seconds or something, we did stand a bit toe to toe, but I think I done the cleaner work in the earlier rounds. And well done, Dana Cohar, just my hin. Sinna gaibh Dana Moorhouse an buaitóir agus í spéisiúil sort an léamhí sinnar a sidestep Casey agus bin cadach nach mar gáir sa chéad báta an sidestep go dtí a taobh clé greibh sin an uppercut sun leis an láh clé úsáid. Nuair atá sidestep sin agat agus úsáid tú éonar atá daoine ag teachtas Tá sé níos éascan ar atá duine ag teach thugad agus é úsáidach má seasan tú as tá sin níos deagra é úsáid so bhí is é céile gréisí siar bíarní teach fan tosaigh agus an sin bhí sin níos éasca déine an sidestep úsáid. Cíntaí agus bhí sig déana go raibh sin an trid a léamh mar bhí sig a chaithe Keelyn jeopardy agus sinna chuí thoisín trid agus go dús sin na bunta sin na iad an teach. Á yeah, cínta ach bhí an berta cúga híntaach agus tá scilanna den sco ag an berta cúga. Cínta agus tá tápaí go welcome into the blue corner. An trid sa inis Michaela Walsh anna hnigeir Michaela Walsh bhí sa léas fáir an maid Sarah Cunningham Cunningham na Austrrálaigh nó áireach agus feachta sí mlíana a greibh sí fan cuairt fé seo scéal do chreite. Yeah, scéal do chreite cínta agus ceapan trocha 8 bliana dís. So níl sí óg nuair d'iarn tú mar Dornálaí. So yeah, ionach a echo tá sí ag teachtó nua áireach agus tá coní ar hí an sin tá sí raisianis tá sí 100 and I Michaela Walsh, you know, two-time Olympian níl sé éasca ach Tréir dar thug sin job suas go mí hin chun díú isteach ar seo agus dúpláán thuirta héananig agus cuma a chuí irthe agus dúpláán únta Michaela Walsh bheith a gine. Cínta gan dáir go háir cailíonnta mar de tú hin part-time Olympian sin ach siúd tá sin 13th Irish title ag inis agus sa trí bhechan agus cid an thuirta ach le cún dé bheith sé spéisiú cid Gilks here and Joe. Cunningham, the calf and Festus Gurrum and the Grainne son on Michaela Walsh. Festus Darragh, Shahuinid, and Tahir Fad, Ig Walsh. Walsh tónn chudama. Agus buile lacke ceag sin áit na scór na son. Go Louis Casey na buile glan. Agus ha Gadisa ha Michaela sé sé sin godír chéanamh ceann eile agus den eile a caithfh Darragh Michaela Walsh cad é 7 a chéile inis a caithfh Darragh go sé buaite có hardúin tamcínte. Ten vert greibh caithfh gurm go buaite chun Josh Olaniyan agus Tadgh O'Donnell chéine eile nach this Darragh a trééis seo a chaithfh an tá Darragh go luga nach ar dar tota an tá chomáile mórní bhéanain is na puns ha mar leat a Darragh na gurm tótósú a trid is cumlam na ríra ach maybe get a bellach an nige Casey dit in sin difriocht nem pisóga géine leis. Ná níana sé difriocht amach má bheith méid tríd an nach bheith méid gurí bheith a Kearney Darragh is méid dulrá. Michaela Walsh has a Darragh sa trid áirisa agus godísa ha banistú a dhéanamh sin ar an trid an na builí glan lecace ar Sarah Cunningham thosaigh Sarah Cunningham an na haplaigh ach an is tagann sí cabhail sí. Cínta mar comes de bheirt an trid go le right a Michaela just tá sí fáil comfortach tá sí cumad an jab an sin agus cid an tuircha Sarah tá sí den sáir iirecht ach tá taithí teachta maithnis Michaela. An ní so Michaela Walsh cleag second le dul sa bhilta áirithe seo. Begar Cunningham tus nu a trid inis. Agus
an taithí atá ag Michaela Walsh. Limpacha Curry Sinsir mar Lú Toto meachan éagsúla. Hendo deaswathe ceann eile 3 Babhtaí agus gach buile scór eile sethe dhéanam chósa léir dus na moltóirí céthach an tosaigh agus les mó don chéad 5 secondú mar sin ní raigh le Cunningham puoine dhéanamh le Michaela san. No, tá Michaela róglaigh agus níos mó taithí ag Michaela. Ní raibh hí Olaniyan dhéanamh ach na rudí rinne bhí siad éifeachtach, so sin an rud nuair tá tú ag déanamh an Dornálaíocht an tamar fad agus tá na taithí sin agus ní gáid brit ag duine aigen agus Olán builí a chahabh má caitheann tú an méid is lú agus ag scóráil na pointí is mó sin an tain rud a caiith tú dhéanamh. Agus is stíl trudha agsúla nuair tha sa gur scóran an rud is táchtaí. Yeah, no, tá agus tá stíl Michaela tá sé point scoring, so bíonn si gcónaí dúach níl si gurí builí láidircha a chur aon duine just fáinn si na pointí agus sin an chuí a buan tú I tríd amateur. Agus né sin an buntáiste smó haag le héadí Michaela fiú an déana mórhaus ní do bheits na cluí limpacha agus ag sort an éir sin tríd na mar seo dinta go tuigeann siad. Yeah, tuigeann siad. Tá si ag tríd an tamar fad, tain siad thar lágus bíonn si ag tríd an tamar fad, so is ag acu cad atá na moltóirí a géirí. Ach tá moltóirí gur fearla rudí difriúla, so Se chuin Cunningham sa chorm meachtar anúnsaí mar aon si sa chéad bhabhta agus écht baint amachaice me go fada lei seo. Lámh mothaice agus taithí ag Michaela Walsh. Tuigeann si go dtír cad go gáid dhéanamh cinn tú í hénig chumad sláán agus ní sé ríos just cúpla dor na chahabh le na céile cóiric agus is leor son is éireoigh lé. Agus an réiteoir gur a féchant aig agus súil le ba sé Cunningham gachar ceachlar, gachar go bra, ní faice Olaf Dornálaíocht. Michaela Walsh an chá dor an clé, 3 cín. Bhíonn ceathrú ceann 5 cín, 6 cín, 7 cín. Lámh deas an Babhtaí. Agus an tóg tí chuid am a siar lé agus begur sé Cunningham tuairt fé Michaela Walsh úr éigent. Agus tuigeann go rud anna éasca sin rá Toto ach cecho dachar sáise tuairt fé Michaela Walsh. Cínte stúchan ó hain maidir bhfuil machar Michaela sin nach cléad an suircas tá si gur an sépa chuine legus tá si gur an gúsad in Dornálaíocht ach just in glicas taig Michaela agus an taithí tá si le feiscinnta seo agus even fiúin tá si cumad an troid leis a jab sin agus tagann si mach le bhúr sa géad sin leis an overhand right sin frisin agus tá si compactach go mar fiú láir. Ní tógáil a bhaith éire tá si den sáiríocht ach is dúchla an ó héine. Agus inis Michaela Walsh a bog Cunningham timppla fáinne. Spruch bainte amachaice cúpla babhta. Ceann eile. Cosint an son meachtar anúnsaí. Anna bha ó Michaela Walsh. Is techníc deas an hendó núsáidice isteach samach élíonn si. Cunningham a praba. Just second le dul, deir Babhtaí agus Michaela Walsh go mór hí smachtacha an sa agus na cusa bógacha fiúin dín mach go tí baint tainna bhas? Yeah, running si go si about tanna bhas ach tá é an
an Cahardegu tá sí dul hain Cahardegu Ken Tadgh éarnacha an seo inniu so you know Cahardeg blian a bheith an seo agus tá sí fósig buint anna bas agus sin an rud go dtíra bhna bhfuil tú buint anna bas céim fáil tú an seo agus rí cín tú de fiachta idir limpach agus duine nachhfuil ag an caiid an son agus rís mar deirú Cunningham éach baint amachaice ach ag an ná ceannas pléisiúre a lehéad a bheith céile bháid eiscint agus ocha dríocht fi lethaice is idir tó timp fáinne. cínta tá Michaela fós tá sí tá bringlód eici comá agus Brenin widna Michaela agus ceapan wid tá gachar eici tá sí tréistal chuig na Cluiche Olympica faoi go ach inach le an níl an bound sin eici a bhfuil si a géirí so tá sí fós dínar hí féin fiú go ceapan wid ar fád go bhfuil si go hiach mar go bhfuil si ach tá sí fós ag chase an bringlód sin agus Sarah Cunningham sin tá sí déna go má le aúpla dúrn má an sin eici ar Michaela so Thosaigh Cunningham gach trid go maith nó gach báta go maith cheachta marrá a rísteile tasnún siomhbhálta go maith dúchán rimpe áfach a sí go mór té fír ó hebh scorála da mar ha fecinn nach mar gach trid neach slíomháin go muisi ach sé sin Michaela bháil se le amach rud go bhéach a tarlú gan áras agus rís na rudí beaga agus gan áras bí na chéine chaint fé an doran agus an buile ach na cosahaid Michaela bháil. Is skill de chreite na chinún so hí is ché cho étram sa tá sí a bugad timp. Tá sí éidir mar na cosa agus tá sí an ann ri timp más gádaí ach na céimena beaga sin na hógáil chun í a chur isteach san aim ceart agus is gur féidir le hí na builí á sa distance ceart comá. Agus is an na hampla í go na skill nar fadatha tá sa aon Dornálaí le bheith go máistigh sa fáine. Caithí tú na skillna ar fad agus tá daoine atá cosama acu tá daoine atá lábhama acu ar tháinig bud Patsy Joyce sin tá cosa den sco aige ach tá sé an lábha úsáid ag an luas céine comá so caithí tú na cosa agus de lábha a fáil ag an luas céine. Tónta chu dá mar ríist. It's fechar cosam Michaela Walsh I chuoine arsúlacha as an chead eile sníonn siad a boga taithí aice tuigann sí consaí héine go bhog amachchas tribláid. Cínta híla go bhfuil aice go nuair leon nomtaí dhéanana agus nuair cheata seasta siar. Déach le Cunningham ban taineh an trid sa chomá céanna cé gur bí Michaela Walsh a Ceannais. Cunningham an leanúntir lé níl si a tarach siar. Nis Michaela Walsh gíar amachtar an saí fé second le dul. Me sí buchanta ceathrú ceantaí go beag an baist. Yes, count das bogsteach sa chincín. Cawn eile bog. Cawn eile isteach sa na sníocha. Cawn eile lábh síos an na taobh. Teigin tí go te buaiteach níos sé sí rínce as a third fed Cunningham. Agus anna fid idir an bheirt. Agus go háirchas leis an mar Sarah Cunningham go háire as meach ó fada leis seo. Ach an áíre chnochmar sár haspántas ó Michaela Walsh. Sár haspántas agus tá sé das stíl nua ag ála Michaela Walsh. Ní bíonn si ag trid mar sin an tamar fá bíon na lábha sús aici agus bíonn si ag Dornálaíocht. Brana sí cosú le a drathar éidan an sin na lábha síos agus bhí si buin tanmhas dúach agus flisin tú éidan bíonn sé caiintan is dúir sé caiid tú tanmh buintas agus dúir sé níor buin sé tanmhas an Dornálaíocht. Mar brana sé an sin gribh Michaela ag buin tanmhas fiúsa sa 5 second dearnach sin ar 10 second dearnach. So ná anhá agus go hinnta ag Sarah Cunningham an sin comá. Chun ará go bhfuil tú an trí báta a dhéanamh le chalín cosú le Michaela Walsh na taithí ar fad atá aici mar níomad ag mar golf, tá daoine an seo tá sé tógó bulas an aig so is sport difriú le. Sport difriú, Sport time agus Grainne idir an bheirt.
The winner on a unanimous decision. And the female elite champion at 57 kilo. In the red corner, Michaela Walsh, Holy Family Golden Globes, Belfast. Níor bhéh ceistán ach go bhí bheith buachcht mar cínte bheit tatú an sanna kids na fáinní limpacha. Bhí mar caint Casey fés Gehard an Michaela an taihí sinna cé chun na tridna sa bhuachan na scoráile. An fé secondary san trocha secondary nuach not dún stíl difriúe. And the presentation being made by Boris Vander Binro gogáid in níos mó dhéanamh béidir chum hampla don limpacha bhuachaint nó béidir chun cúparúd beag mar sin áitinta. Yeah, Sheila May, you know, tá Michaela, tá sí ag cael an co-order fa tamil co-wada ach mar dort mé níl sí taréis an bringload a all go full. So Beidir go dearan sí lei féin cai sí rudig an bioga ahrú chun an bringload sin all agus you know tá sí buint anna bhas tíbh sin agus tá sí ag trial rudí nua honnig mé agus sí ag trainal bhí sí ag trainal bioga níon difriúil comá agus an sin hasbánt is ionach an sin wehí. So yeah, feicim bud cén go a héin na cúpla blianí seo agus an cycle sin dí. An tainmh son agus tainmh bhaintas. Which éasca é rá mar tá brúir tá stíúil gachar dína bheith geart. Ceapan buin tú tanna bhasnar tá tú os cóir. Tá sé dachar tanna bhaintas nar hagann tú taréis aráscadí an cúna agus dearan siad ghiltí cúg an áitiús. So má tá tú chuntósigh tá sé éasca tanna bhaintas ach you know má tá tú ag an caiid an sin Beidir tá duine an dtíoch sásta leis an performance a chuann siad ar siúil. So you know tá scale different like gach duine a héidirteach. An é sin é mráidir percentocht an duine. Agus ha fnachtán is an aglah ha Michaela Michael dí dearan cíisih lasfar an solas an second agus sin é muhiúsa ar féad an dosá han solas lasta na sé lunra ar an champín Michaela Walsh. So cluismid inisio Michaela Walsh. Then our tour score Darna Dugan. Congratulations, you seem to enjoy that. How are you feeling after that one? I feel amazing. It was a hard Christmas training when family and friends were doing other things, but this is the name of the game and I just stayed focused, stayed disciplined, and I think that's how I've enjoyed this whole tournament. I think probably some of my best performances, and hopefully this kick-starts me off for a successful year. I don't think you've ever lost a bout here in the Irish Championships and you weren't going to do it tonight. Total control there from start to finish. Yeah, well, Sarah was a great opponent and my semi-final my opponent was a great opponent, but when I'm in form, I believe I'm not beatable, not only in Ireland but in the world, so it's up to me to go and prove that this year, please God. Well done, Michaela, fair play, my head. Thank you. Din eile a cahabh festas darug go trééis sé seo bhuachant conspiracy beidir lads nó Níl sam na ríide ach téta sa gúnda dar go nácht níor seo be súla beidir compach go agus cóhardúint Michaela Walsh Gansi darug buití dar an íile stig ag brunna gradam ar walkover eile Give it up for Emma Keating. Emma Keating. Agus fight ag Emma Keating on walkover fight to Kishin. Agus Darren O'Neill. A bhuaig craibh eile sa cúpa bliana hin. Is ag síanna go ma agus cuma aclí fós ar Darren go meach seans fós get tótó meach sem mahal. Keating gan dáit bhí sin mar captain sin ráhíad is dóig na Olympica agus híh fiún in na blianta dúnach bhí an seo bhí sé baint naríomh vesta chéile go fiúnas na ledóga agus éceam tríos nocht le benach from County Kildare, the Bowlow, Tommy Tobin, 40 years ago, Casey he was champion. Stand up, Tommy. Give it a big wave. An chéad dearnach so an count tridna smó go bhí trísbheith súile agus sin count sa meachan 60 kilo agus do siúd go tréisbheith mat súil a cabhan festas darug ná Adam Hession ach ina rinne ná Jude Gallagher agus bhí ag an meachan sa Casey tá caiidán úntaach agus gurmach go chéine ar bíst an trid áir sa. Yeah, cínta tá an birte tá si tá taí den sco ag an birth acu seo agus béis se mar trid den ihe I mthorm se tá birth acu ar caiidán cho or tá siad sús leis an high performance le haine blianta. So yeah, feici mid an seo bhí Jude amach bhí sé ggurtaithe ach sular tháinig sé ras bhí sé
rinne go hinnta leis, so níor cáil sé tríd i gábhíle sa fé cuaig, so tá na seach go gábhíle sa fé sé, níor cáil sé tríd go fáil, so fecamid. Ceart chana tríd Cínte should then tríd go níchi agus tá chola na súla an tríd Gola Maheen should then represent Monterey Galway. Give it up for Adam Hessian. Tána mar a bhirte Michaela tu sé de scarla chéú a high performance agus tá an bhirte go trudlainn spotta sin le fi 8 ach be sé swimús cé chasas súsar an nícha nocht agus full na sú go mór le seonas. Agus deachaná sa bheach an áire sa bín foiineh bín luas i bhar an 9 nómad fad. Cínta tá skillna den ag an burt seo, so tá si tú sa high performance tá siad crotha mar Dornálaíocht ceart agus déanann siad gachar a gheart, so fecamid cé atá an gachar a dhéanamh a gheart níos fearnacht. Agus sechuin Jude Gallagher agus mar cinn sé festas dómh a chabhaige beidir go dúir sé sin ábhrín áda sa chuoine a g mar cinn sé bhna Eric Donovan agus bín sé linn is sa ríist TG Carr agus bín Laura van Keelyn ar sacr na man chun Michaela hello le Laura má sí fecha go baile agus ceartmeach trid únta choríis agus sí rudí beag mar deam luas mar sin de ní bheith idir an bhecht áir seo. Cíntaí agus be sé simú ce an ngás na Babhtaí ach tuchar mé mar bhín se Marta sus go bhíh ceart a bheith siaping té chiaachnas agus tosas go má go bhíad air lob ach seá go mésanna. Se chuin Jude Gallagher sa dómh Hessian sa darab Babhtaí héan as 3 Hessian cúpla buile bóg leach aige ar Gallagher ní se chuin Hessian buile sníocha Gallagher isteach sa bhulg ní faice Jude Gallagher na lainí gurm buile Hessian agus déalaigh Hessian an chéad buileach Dair le Gallagher i áilt sé tachta neis agus an vertica a fnacht a gur seans éigen tótó bheith. Tá sé tuise chéile gúnaí agus tá tréimhse mé tá feici dí seo tá tréimhse mai go bhirrticum na riide agus tá Jude gur gaibrún bolg agus gur Adam bhil síos tá Adam gúsar chuigean go má sé tíochla sé dana tá lu go má fós ach mar ricimid tá sé mar tá súsaí an trid bí mar gearra. Iad bert mar dúir tótó tóise chéile ní an bhar na fácha ceachtar chud a chéile fós das ó Jude Gallagher dar an cléin Babhtaí ní se barnaí á oscailt nómad sa Babhtaí bolg buailte ag Hessian cén se timppla dánach ní legann se láimh Irene le Gallagher Gallagher a bhfuil haneis agus cosint bha ó Gallagher síg te bog a timppla Tuch a second agus an vertical fós sort a tóise chéile bhfuil eile fáca Gallagher ar Hessian nach an úsí 10 second mar sin fáca sa Babhtaí isteach sa bhulg ní leor é Casey ceapan tú Congur golóir an sin bhí an berta go má ach ceapan gur
Grainne cin níos éfachta ag Gallagher, you know, thulam bhí mar an an fum clistal ó na dúrin sin agus na headsetar an so ach congur golóir má bheith sé Cassidy ní bheith argán tá go amach an irid. Cínta gan dát, má dimar bhí tréiste go Bertacúb na ríide ach spéisiú go má tá sé 3-2 ag Hessian. Ach níl táda atrúb ní táda atrúb na ríide. Sin. Well ní bhfuil gargan nó ach má dimar ní táda atrúb na ríide agus mar bhí súla nó túsaniche agus tá sé luas ní siad an chéad bátanis tá darna báta go ráid agus bhí sé spéisiúil ach tá tréise má ige Bertacúb. Rud bhí fecinn bhí Adam tá sé an lúsah rud nach bhí sé hána ach ní tógad tá bhaid Jude tá sé hain lúsah de dánach go má. Okay, so taking Jude, go sé fear 3 dó. Jude Gallagher, Eric Donovan sa chuoine ge siúd. Agus tús anna dí friúla an chéad báta an bheirt cunis taachtamach a trid. Donovan tríráile Gallagher shift. Agus cín tá sé tríos taachtamach ábhrín de friúid. Anna bhfuil an mert. Dí na mach gur agad a bert, nó gur éirigh do bert I chéile bhuacha a bhuaile. Hessian go dísa, há dina bh róhin, chaithigh Gallagher cúpa buile is éfachtaí I leagar Hessian. Bert go gomar scáil, Grainne mo chuir chéile. Bert dina bhana jab tuairt féin na chéile. Gallagher dina bh hénig beag. Ach an am céanna dhéana Hessian. An rud canan céanna. Anna bhfuil ó Gallagher isteach. I Hessian, nar díslig Hessian I cheann. Ceann ar a taobh chuigean. Búilte Gallagher. Stop beag chuir leis ag an réiteoir. Báta caig Hessian a cheann is a bhólinn a chmad an arde. Gallagher an báta son. Agus déalaigh Hessian díorch an am. Go tháinig Gallagher's the hook sé fé. Nómad sa bháta sa le dul. Ceann buailte Gallagher a ríist. Bhuaile ísio le bheith. Réiteoir sásta scuid le. Anna bhfuil isteach na snécha ó Hessian ach tríochá ó Hessian sa cuineann na rópaí a Gallagher gur trid haneis. Hessian gur eilú. Ní puin idir an bheirt sa náchar. Be sé dachar dus na multóirí ránú ceochad an bheirt gur tháinig chuin cín sa bhóta áirithe seo. Bhuaile álinn ó Gallagher. Ach a ragur Hessian ceann do chud hénig. Clog buaite. Pasúil an bhfuil sé ar cóscóir so feicim with beite eile mar seo. Cíntaí a sort of sponsors bhain Bertacúb na ríide agus Three ar cóscóir 10-1 tús ar dó ceann. Okay, so Harv spéisiúil. Tá sé. Cóscóir. Chlórum go cínta, yeah. Agus níonta déta leis na ríide chun má ní táda atrúb agus má deimar ní súsca bhí tréiste sin ag tús an tred ag I Jude agus iad freigur thugad Adam freigur. So cad a tharlóig gnis, so seo an chéad tríd sé seo fecin cóscóir an trid déir. Go dtí sa hiag an duine gur buachint just caithe me cumad slán cúpla buile. Cun sa bhuaigh duine na Dornálaíocht bouta bháin, winner takes it all. So she's seen about to turn up this so heavy kekos wuta year in this narida. So the bully ní séfatach, ní smó bully cadé hafan either
Níos éifte agus níos gunne so Tadgh na chuir seach rud amháin. Tá is am ghfuil caidan eile ag an birthachú dó. Tá sin an dulfaigh caidan eile agus fecin muid in iscé bhfuil an dulfaigh an caidan is orda. Fág má ní fáicla cailúnta ceachtarcha. No. So beag an bhreiste in is gur an cosan bhetha bheith is an únsaí chomá céanna nó níos fearr más féidir. Fuck, adar go fáil, ní don go bhéad fa duine ranú an féidir an chur an roint. Ní féidir. Sin am siar Gallagher gír lenú deire trid. I léirúdas na moltóirí gur bé haidin na bhíreacht. Lapa clé builte. Chosintó Gallagher. Steach sa bhulag. Cosint bha. Och builte ag hesin. Han vertica. A tacht is the macht ón na chéile. Anna chaidrint idir an vert. Ísel go ord. O Gallagher ordaí an heisina siar le bert nó McLoughlin. Arís a se chud dacra seo hós is a bheas. Náidir Olaniyan tara clog go fáil. Ciocca cocha an tuair féin levéil an caighdeán eile sa náma Derrig. Gallagher macht an únsaí. Ísel an Babhtaí. Gobir chorp hesin. Déalaigh hesin ó buile loidir. Dinta go cúpa Babhtaí. Gallagher fós tríd trid. A bin in difrioch beidir gwyl an chumar an scéal gwyl Gallagher I gíre níos mód an trud a dhéanamh. Ar seaptamáint hesin siar. 25 second. Le dul. Bert Loider and Mohanson Savoyne. Gallagher macht an únsaí a rís. Cawnálin leis an lapa das Cawnelle. An bhfuil sé a tarach leis beagáinín. Ja, ceapan go bhfuil Gallagher ag teacht lena na buí is fear an seo agus tá sé ag éiliú amach. Ag rá sin tá hesin ag teacht amach. Tá Gallagher ag fáil ceanháin ar an tíomh iste tá sé ag hesin ar an tíomh mu. Sé seo dachar le léamh. A ríist ní léirids na fríidir an bheirt áirithe seo 10 second Derrig sé seo Olaniyan coch an tuair féin na chéile. Bertica fnach agus sin Anna Fred. Defi captain an dal off sa chornáide. Troid go níchan na ríide agus mar bhíon le feiscin Michaela níos túisce agus céad thuairs go Vertical agus churing was Babhtaí Johnson chuca dú sin le ceann na péadach chuca Adam sin le beag an freigar ach chuirigh sin ní bhain bheith mar moltar ach is an spéisiúil. Deire an dóilinn gur dhéon Gallagher a róhann sa Babhtaí Derrig. Ceapan sé féin gur ina Gallagher a dóhann sa Babhtaí Derrig ach má thuí sé a tro hesin ní bheith argóint ar churbh bhfuin. Ja, cínta gan dá ceaping beidir level trí na Babhtaí sin tháinig beidir dú de seachan agus éidir na fríide agus beidir go bine a hassle. What a great contest! Almaris Farty a Derrig Lynn Cléach Buachach. The winner on a 3-2 decision, a national men's 60 kilo champion for 2026. In the blue corner, Jude Gallagher, Two Castles, County Tyrone. Agus sé Jude Gallagher what a worthy opponent, Adam Hessian. Agus is tócha a rís a béid sort an picture nu an ívágur léire se sa Babhtaí Derrig. Bhí an cumar greibh sé gír amachtar an únsaí. Bhí ceapan sa Babhtaí Derrig go Tim Gallagher a gír níos mó. Bhí an birthach ag dul le hae ach bhí na builí níos éfachta ceapam a tháinig siad ó Gallagher ach sóir do Adam Hessian agus is true Right, ladies and gentlemen. A great man for boxing here presenting this trophy.
Mr. Eugene Duffy, Vice President of Boxing Ireland, it's the high performance unit, Shin coach international referee and judge, a wonderful member of the boxing family. Give it up for our champion. Cínta gan dád agus tá se les Jude Gallagher. Tá near taithí go And give it up for Adam Hessian. Well done, Le gentlemen. feiscinis tá Jude héis bonó bhaint mas na Commonwealth Russian agus na Babhtaí sin lu le chéile beidir go 6 amachart ach ní mór an bhéidir an bhirt ar niche ach ní ógann seach a bug an sin le bhfuil Harlína. Agus ní duine le feiste star go bhuaig an Babhtaí so ha deire le sin hainlead sa go Jude Gallagher. Tá sé go ma. Tá sé anhá agus feicimiid na rudí an status atá ag Jude faoi láthair, you know, the Commonwealth Games gold medal aige, tá sé is mar Olympian é, tá sé dul a rís le haid Commonwealth eile anis, you know, tá is calibre den sco é agus I mórm se tá sé fáil níos fearach sa théin sé right. Sé gcónaí ag feilm agus tá tú ag an caiid sin agus tá tú fós ag feilm sin rudínta chun an féach an déir. Yeah, tríd fear ha fecin grís a toto. Cínta gan dád agus ní cúis náda go adam an tríd an chola mar níor Tadgh atra bhar lábe ach ar an niche ag báta dúrnach feicil go bé Jude bhain machsbrug a deire. Agus ha Jude Gallagher Eric Lee sao grí dearna dúgáin agus han solas lasta agus ha se ólah le dul ha se seasta san áid ceart mar se dearn han túil a bhfuil leart le Jude Gallagher. Jude, congratulations, all to play for there in the final round, but you managed to come out on top just about. Yeah, very tricky fight. Going on it, you obviously won each going in the last round, so I knew you had to still be careful, but push the fight a wee bit more, but not become too reckless. And Adam's a very good operator, like, so it takes two to make a contest. But I'm just glad I felt I won that last round, just by a few punches, a couple of bigger shots maybe, but just got me over the line. I'm happy to get the one. Yeah, you could see in the last 40 seconds particularly you just upped at a different level, went on the attack. What did your coach Eric tell you going into round 3? Yeah, he just told me like it was one each, knew we were one down after the first. It was all they play for in the last round, so he told me like he just more words of encouragement more than anything, you know, more than a game plan. Just stick to what I was doing. Don't get carried away, and he says it's there for the taking. So, and that's what I did. Kept me composure, kept me cool, and went on and lifted it. Oh, well done, Jude. Fair play. What you Thank you. Count buite ag Jude Gallagher, Marsha agus Arist. Which das gwiliscut dos das about the Derrick. All right, how much a whole score? Winner takes it all going about the Derrick. Cínta bhfuil tá bhirtcomh is nás céanna agus tá sé de cóscóir agus dan se kit ag gur smúr an agus méid a chunig bhfuil sin béidir Jude is na fríd a bheidir bag an níos cruinne lena chu Dornálaí agus ach ní cúis nára go Adam tá sé héin fósán agus tá sé bula doras agus an taithí tá go bhirtcomh na ríide agus le cínta be sé spéisiúil sa blianta Macaroon cefin airile, but tá táchaí mai ag Jude. Yeah, cínta. An tritsa inis Casey, Nócha Keelyn, Jack Marley agus Gavin McAllister. McAllister! Cúpa bliana chmucamar Jack Marley tá trí agus is so an greibh se léir de gachéine in chéad bhí an greibh se Leeds go raibh an duine sa speisialta. Oh yeah, cínta tá Jack ó ógus déanaan daoine Dermot cé ó ógus a bhfuil Jack faoi láthair. Agus tá sé éis an méid sin na dhéanamh ag ís ceam sé fé trí faoi láthair agus tá sé sús an sin lena buclaí móra agus ag déanamh na rudí. Níl really heavyweight agan faoi láthair a bhfuil ag déanamh aláin de thar lár. Tá sé chuil dachar haon tú thar lár ag an meach an sin. Ach nó tá déana go hinnta go bhí trid má aige a réir le bhain Rafferty agus inis Gareth McAllister. Gulor sé Marley ha cab festa starach bheith fá súil go méid an bua ag an taig raibh na Olympic is fiachar has sé mar bheith tarmh Babhtaí an farsa ha luas aige a fuinimhge agus ha neart aige ba dad sa dor an Clepson. Mar cínte bhí an annachchuid meach an na tacht tríd nar hagan an lámh clé ó Bharley. Cynta go deas aige.
Marley I gceannas hana féin íochar. Agus McAllister stig sa chuoine. Agus tá Lewis ag Marley Toto agus sé briasásta úsáid. Cínta gan dád agus béachtaid tá sé go fearr mór láide mar réad tá Lewis sinige agus mar recas mar ús an na gcóine ach tá Garn McAllister benna cumta go má agus dús bhí sé an lámh clé hísaige but ní bhhailm bheith hí sa limucha is de Jack teachta do mulach. Siar le McAllister an Babhtaí agus fioch Marley. Tá san tá rud an tá donna ag go háir ige mechan se tá rud be agus go háirhfuid Jack. Tá bulle trum sin ige tá. Tá déana go má ag McAllister níl an taí aige, níl sé Dornálaíocht roiáda ach tá sé an sin agus níl agla aige ó Jack. Níl cínta nó. Tá sé spáintas tá sé 64 cínta. Tá sé aisteach an meachan sinna eáil ag ritín bléir an cosisiúr. Cínta, So ag déana go má aige, tá sé is fear mór é ach tá sé an buga. Tá cúpa buile fight gedó sa sé tríéis meach siar. Ceannais san mar hampla. An meis an puin eilecha a lacha. Marley agus fiú. Agus nadúla an buile fight ag Marley ó McAllister ná riar go dísa. Sé Marley a dim an trid fad. Cínta. Creidir thursca McAllister tá sé fáil 64 na dí na fear Babhtaí Olimpiacha frisin le agus go fear na hamán taige a fós tá le feiceil droig Jack man dear tá sé chu brúid agus 10 second. Deir Babhtaí agus Marley fós meachtar an úsaí. Agus Toto rud a thuir fan air fé stíl Marley ná anna dhearfach. Spreá leis meachtar an úsaí a gcónaí. Cínta is mar lumen is tuisce mar go fearr tá trom mar tá sé anna sciúpaí chur lábha agus chur cosa agus even chuí tá sé go hímpla bháinú tí mar tá sé cumméid a fáinne mar agus tá sé spáinte go sé gceannas agus béachtaid ach mar camas Clepson thuirs go McAllister fearr ógan nach mór an taíige agus tá sé fós 64 ach mar tá sé gná tá Jack tá sé compúta go má bhí tá sé go friúhhair. Agus bhí míá leis na cluí limpacha an áíre socha níor chuig an trid da tí Derek agus bhí sort dímáir leis hénig stáir min dhéag. Bei seo council Dornálaí Casey bhfuil fé fahocht sa ceannaige agus bhíháin justal ach bán a bhuiir de bhaile leis. Bhí ar níhhair sé an ben áir sin ach bhuaigh sé tríd heile I boras agus seachas Kelly Harrington níor bhú géin na eile, so rinne sé go hínta Ceann sin agus fifa tá sé óg, so tá lá am ag a fiú fé tro go mátá sé fós gurí bheit se. Rís na lábh a tapig úsáid ag Marley ar air le McAllister bhfuil sa cheannaí dóla mé agus tá cosan bha á úsáid ag McAllister se go má bug a rám siar as anna chuid seansna ige é has pointún fiochar Marley ach tuairt fé. Cínta tá cosam máisceil go cosam McAllister na ide ach rud bhí bheith nervous ach bhí McAllister ná a chuí go le bhábh síosaige agus sinna tíon fightas for him agus bud a bit sa bóta tá rud a an tarlú. Agus Marley nish suspect the hénig agus annach chuid finneamh úsáid ag Marley Annie as of McAllister Craindíochtach fé bhain chuin Marley
Dá láb an áir ag gaff. Marley gear an uppercut úsáid san timppó. Cam frisch ag McAllister. Cíntíhe tá Jack James hang se chá se couple tí na chéidir cín as chéile chu de bogam de fós freigur McAllister le cean sin agus tá sé fós se a fód ach mar tá san nach tá bud man an tarlú gan second amar be. Agus mar dearm annach chud finine bhúsáid ag Marley agus dá bhar san há seansan is seo ag McAllister. Agus sé stíl ag Marley ná bheith dearfach tuairt fút a gcónaí. Is cíimú de sin. Ní hé is feinach. Is feiní nar há sé motham. McAllister á bhuaile. Is Marley, just second giddy. Push for an clog. Right to McAllister gone there, bhuaile Coolageen, sin an clog. Agus Chapin Babhtaí de Marley. Babhtaí de Marley and sin anhá tá sé tríd an dearfach agus ag dul an tosig an tamar fad. A cuairn ní gaith sé a bheith is stian sin an tamar fad, tá sé có fada ar ag ní gádó a bheith is stian sin mar tá sé tá go bula nó go ní gádó a thógáil ach ínta go Marley an sin. Bin which a Dakar stop a chuir leis an stíl ása mar han cuma ar dumsa fechanir gur bhaile sort ní hé McAllister a leg amach ach go bhfuil sé sort a gíre a léidirionam. Beidir go sé cuairte limacha le hen ceann mór sin Jack. Ach tá buil am más é sin de stíl bhfuil? Beidir go bheith ach fós éon. Tá sé ní tásaigh Jack a héin tan taige ní gá tá do seaftach. Tá sé gceannas a trid agus ach a rúsrí cheapan go beidir sé gur an ceann mór sin a thuairsca McAllister agus sinna tá McAllister tá sé clit an tuairte tá sé fós se a fód ach tá mar ic muis tá sé Dornálaíocht go compach ag Jack ach spéisiú ce mé trí bhóta. Babhtaí Derrick Marley fantastic ar McAllister agus leis semmeach an mórsa ní thógateach dor an na bháin agus déach rudí eistú an na hapaig. Marley ar núnsaí McAllister gan na rópaí aige. Tuairt féin ceann. Sias le McAllister. Ní choirín tear san réiteoir. Bhuailíonn a ríist. Bert go praba. Chéadúirt tróna ha muil ar stíl Marley. Tá bhirt go bheith hééis an túfás funne bhúsad taréis sin chéar á bhótan sin nach Camerará tá man tóí le McAllister tá sé a fód na iad go fearr an mór an taithige a fós. Agus bin buile de ceann eile ar Marley. Níos ní chasta Marley bheith cuairma agus seothe McAllister gan na rópaí ag Marley. Agus há cínta cuma níos fearr níos éfachtaí sa riile ag Marley. Ach sé trééis ligant a McAllister bhuaile uair nó ró. Cínta mar lú tú ní súsca césaí mar tá sé tóga bulín féad na cheartta thógáil a fós éon. Tá rud a bhíonn an tarlú. Agus be sios ar codasnacht idir Michaela Walsh. Michaela Walsh beidir chur sort stíl mar sin a féid truda ar cheta Jack Marley chud a stíl Michaela a thógann tú héamh chunas tríd. Beidir chuis féid leis chuinál siar beag an ach tá Jack beag go leor le haid an meach an sin le tá sé 9 kg. Nar héimad th leir tá Jack níos lú ná a London a feartá ag an meach an sin so caihí sé Beidir isteach agus dultí mar sin beidir ní gádó é dhéanamh agus é an éan ach céipán nach beidir leis sé dhéanamh an seo tá sé déanana cleachta. Tá sé ggéirstocha tá spántas a thuirt an slua há trééis tachan fiochan ar tríd agus é preba timppla dinta go maithaige seo chuoin a ríiste Jack Marley idir an dá láimh seach a second agus anna as an éisthe gairí leis.
Na bhuileisteach sa sníocha ó Bharley. Agus le 10 second le dul. Duine Jansi Dara go méid céiliúra. Agus tuigeann Marley sé seo sé. Bheirt go in na rópaí. A Marley sásta an clog a chláis sin. Deir leis agus Ian McAllister on the job. On a job ar fád agus ceapan go stíl all an aige, so má tá beagnaí níos mó taithí aige ní leon fád nach féidir leis a bheith ag ar an level céile le Jack. Níl sé ag tríd roiáda sin, so le beagnaí beag clochta agus níos mó taithí. Breaníonn sé go hintach go nuairtá sé ag déanamh nuirí cearta, so cínta anam le breaní amach le haid. Jack Marley cínta há trééis seo bhuachan tótó agus tá cé bhuiime trééis bheith socha déanamh díon scrúdú ar an stílas an techníc sin mar greibhses na Príolimpachach. Tá sé anna hainmhah bheith féchante, bhráide bheith féchante. A cínta gan dát agus go fearr mór mar idir I go meachan tá sé an sciúpaí go bhechan na riire agus an bhuailí tá donna aige ach no kids. The winner, national elite champion at 90 kilo, on a unanimous decision in the red corner, Jack Marley, Monkstown, Dublin. Agus sé Jack Marley ó chuman bhaile na manach mína Tréáile Mountain. Gavin McAllister, knocked down. Céiliúra ón bua aige agus ní minic ífa duine an meachan son agus an luas son aige agus in an do chud is mó é an gurn tríomh auta. Cínta gan dát agus fiúm verticum na riire fiúm McAllister mai lútú suisce césaí go fearna an mór an taithí ní bheits a dé de mar sé suggesta dro ceart Gavin McAllister beg an taithí de réir chéad go mar sé héin an héitrééis beg an am ach bhí cuman na maithas ar Jack an sin agus béireacht it an dát a lí baint amach ríisiige. Agus das é eiscint. Agus rís na hamnacha móra atá buachint as a céiliúra agus tá cúiseann gur bíad na hamnacha móra iad agus tá sé dasar slíomháin idir fada eiscint sin an bun chaidán é seo bhuachant as goil gairílo iad a bhuachant. Oh yeah, no, caithí siad an cummórta seo a bhuachant chun dulrá agus a bheith an deise all acu chun dul go thláir agus duna cummórta sí mór mar le Europacha agus an down so tosíonn sé is dit seo agus seo an tosnú do na bóthir. Agus dócha má han chun bheith high performance. Caithú bheith cíntiú go tú a bhuachan so ghlacham leis gach bliain. Mar be cheart go meach an bear na sanán ar cheart? Oh yeah, ba an ibre a hain Rocky siad a ra chuig na cummórta sí ar fad agus imharm sin an chuigur ceartú a bheith, so fecinn tú na anamnacha agus tá beo acu híanaí ba cuardómh dul chuig na cummórta sí sin. Well, in ish clutchmid o Jack Marley, has le darn. Jack O'Hara has congratulations. I think. Great, yeah. You asked me a few minutes ago, just like how many is it? I don't know, like, cause they're all the same in the house, like from boy one to till an elite title. They all look the same. So I just try and come into each elite championships with a new perspective and hungrier and just want to better myself. That's all. You seemed comfortable enough throughout, but you were still very offensive, and you really game. Yeah, you have to. Yeah. Like you could sit back and box and move as you want, like, but you want to push on. You want to push past your own limitations here. So when you go away, it's not a big scare, like. Oh, very good, Jack. Congratulations and well done. Very much. Have a great day. Thank you. So, ráród an a spéisiúil an san Toto dúspáire nach bhada sé céhhéad Boris habúrtaige van der Vorst, who who was the founding president of World Boxing, and he wants to make a presentation here to the president of the Irish Boxing Ireland, with the name changed Anto Donnelly, our president. Is ní tú fólam na riire ach téta leis a Jack and Chin Haitian to sponsor. Yes, round of applause, please. Tá fósol mai lúna tuis ní sé fi dófi trí gus tá sé hí go sé mór le fada ach no tá sé go le nearcha neart na riire agus fiún na dam ile tá takeí agus tá sáir go sús go dtí seo fiún tá Babhtaí den scón na riire agus even Cam River sin Drew Gallagher agus Adam Hession Luke Hines níor tá atrop agus sinna le feiceab tá sé brú chéile
chur chéile doch an cín ar ide agus is bra de sin eiceil agus feicimén tá táchaí bibna Dornálaí lu an éir amachchan seo. Ja, an cum go bhfuil agus nuair smuoine tú socha an dímá bhí ar daoine na cluichíle Derek. Tá sé das Brandon nua socha ha faoine bheann ha cumas ar darfach ar Dornálaíocht ríist. Welcome into the ring. There's few in Aaron, Represent Esker Boxing Club, Luke and Dublin. Nathan Ojo. Dornálaíocht na cluichíle panis bhí choirí ceiste ómhór an goí cúpa seach na hin. Oh yeah, no, cínta. So Tomwood like is few gur féidirlinn an Dornálaíocht dhéanamh agus is féidir an bringló sin agus an ggóil sin a bheith ag na Dornálaí ar fád ag dul le haith fefe 8. Well, seachuin Nathan Ojo. I'm going to go an 8 kilo. To the blue corner. Representing Celtic Eagles, Galway. Agus Robbie Olasola. Robbie Olasola. Toto. Cínti chunig bud an báta leithcheanna réad agus mar chunig bud le Nathan Ojo rinne sé scrios an scoth na ríide ar choran champion Brian Kennedy nó nach chursúla denna ben sin na ríide agus níorsúla denna beh níorsúla Brian Hain agus a chu rud frí Nathan Ojo tá bombainte maithe agus riomhan downnaí busad faois agus so be sé spéisiú go má na ríide agus a rud frí tá stail eisteach ag Nathan. Híle go tá Dornálaí na tíochtas ile na bin na ríide ach nó is caiinte Robbín sin tána bhhaim mar Robbie mar bhí me sa glub leis fáda agus tá sam le Pabal mar canna sin túisce is Trainlaí an scó Pabal agus tá mé cínte méid chonig sin go Nathan a réad agus go mé oberbáile dinta go. So oberbáile dinta mar se cadán tú súile. Be sé spéisiú go má is cecha tusa mar bhí tús má le Nathan a réad agus just cathe Robbie nish in here about a bit of Mahagan Jay. Shas of sheer about just cousin. Just kidding. Yeah, special special. Just echo hang us try to ride in that either. Okay. Marsha Nathan Ojo. Sigansi Darragh. Robbie Olasola. Sigansi Gorham. We need Cathrica Shas of sheer. Agus tá stíl faoi le ag Nathan Ojo cínte. Tá sé aclaí go maith, salúpa go maith chomh maith. Níos Nathan Ojo gur smachtáid a chuirsaí. Chóg sé chuid ama. Siar leis, preabann séach. Sé tapig. Nach an unsaí ríist agus Robbie Olasola sa chorm. Be sé sás le seo Toto me se? Be sé sás go má na ríre ach rud frí Nathan Ojo tá sé nátíocht mar agus bhuinis tá sé nátíocht is ile na bith agus tá glicas baintige a fós cé an thug Robbie tá sé seasa fód na ríre. Tá sig ní sé gur lumcha brúcha mar ní sé gur an mistake sin dhéanana. Agus sé Robbie Olasola ha luascanis sa preba a lá fáine. Ojo sa Darragh. Deis go siúd ring go beag a dhéanamh. Bhíar a bog isteach samach. Rinke eile. Ojo gin na rópaíach é línse machwatha. Níon rihim ceart sa tritsa go fáil. Agus cínte Robbie Olasola gur a hénig chumad slán go fáils gur féad leis. Seach a second. Endo Ojo
agus barna dasá ágan dig Robbie O'Lusa ó Ojo ons nach féidir meachta an úsí sé bhuaile. Rí go beag 10 second adó go déire bhilta áirithe seo agus Robbie agus óla críochnú go má Gret go fós graithneir chéile ní mór an ná bhfuil Ní mór an tá sé congrach go leir idir an bhirta go achtá an bhirta déna go hiach do stíl na difriúil ag an bhirta na gona sin. A bhóhan dinta go Joe sofa bidní chéad moment beidir. Ja, bíon tá sé ho aisteach agus é boga tá sé dechar lábh laga ar mar tá sé boga mar tá sé sús ar a bar cíní an tam ar fád. Ba haid far bhfuil 82 kg sin híach na feáil. Meg Robbie sauce leis sin? Bhfuil tá Robbie tre duna níhe na ríre béna me sauce leis an tarthataras scóir na ríre ach tá sé duchar mar chonig mu gin le Ojo mar tá sé duchar a sroid agus rusfií tá sé an tíocht bh ile na bu agus sinna fá bit a spéisiú nes caiise bag an níos mú buide brú chuir sa dána bóta. Okay, waiting bouta dó Ojo hách an tosig. Tá sé mar bheith ascúil móhan son. Dá lábh an áirdige agus túsbha ó Ojo. Isteach sa bholog. Agus an cuméir go sé trí sé árdach beagáinín hana féin sa bhilta sa agus fiochan slí go an corp olah aige. Olah le mecht. Shabba I dro. Robbie alla Zola. Na ropi a úsáidige fiúin. Gach. Irid don fáinne a úsáidige. Dasso Robbie Olazola. Ach Ojo ó Harach Zavrúig. Agus Hífa an muín is sin Ojo. Vertigo a bhuaile chéile. Ní an fuineh an bugad céan a Robbie Olazola hiile a cúpla buile láidir feitiige ó Ojo. Agus Hífa ní an glúiseach céan in isis. A chuoine a ráidir caidle déanamh. Acha sé níos féhrú an cuméir go bhfuile anna bhuaile ó Ojo. Cán eile idir an dá láimh count timppla an boutan count clé an uair san. Tá sé bhasca idir deas agus clé is nead a Robbie Olazola cadas tá sé tacht. Agus fecin beidir go Robbie fá bag an frostasach an is na ríide agus sinna sa rudí inas Ojo le damlaí ben na ríide agus tá sé an damlaí má bhíle freisin leis an stíl teige. sé bíonn sé bug ó deasca clé. Agus son mar chinse van son an smachtag ar a chorp. Féidir meach siar cho tapig. Téim rud heart a Robbie in na gogadín corp a fós éon tá sé duchar go hím hollir tá sé nús asca na ríide. As rís fechar Ojo an slíd. Lechéim siar, nu lechéim tosig agus an léimt. Mar go bhar an son. Isteach, no, í seo. Agus cai go teann iachar sprioch carta áilt le Ojo slís go míide bugal gánaí ní léonrad ann dit sucr. Cínte gan dát agus beidir tá sé go má nach chu cosa agus tá sé an dímar Robbie nuair thugann sé héine. Derek leis an tarna bhilta. Clog builte. Agus ceapan. Gur cuoine dearg. Agus caiimiid súil an scóir na sin hénig. Béic an slúir té fiorúin agus se. Nathan Ojo chun cín agus mar chnochmar ó húsan íhan ar níis. Casey, it's just fanslán. It's cúpla buile agat. Yeah, no, tá déanana go hinnta ag an burt go cai tú é hort an burt far bhí trinad an sco acu a réir chomá
bhí siad in éibre héin agus dós an meachchan agus aon den eile ar pápar ceapá go méid an burt eile sa lé Ceannais seo agus tháinig an burt seo tríd ní ana agamsa ar an burtfar seo agus tháinig si tríd agus inis tá siad sa lé Ceannais agus is ceartó bheith sa lé Ceannais mar bhí si go hinnta go réir agus tá si déna go hinnta go nachta óidir just beag an níos tapúla tá sé ar na bhar cíní sin ag boga tá sé thó dechar Grainne a bhir Cínta dó. Tíar ag rabinis na gafu leige chaige agus dúir mé níl sé críicna go dtí bhfuil sé críicnathe. Agus tagann sin ó bheirt go taíomh bhar sin chuma. Robbie Alazola sa Yanzi Gorham knockout at Astalwig. Ní éon ceann feice nachta an fós. Na cúpla trid eile le dul. Ceanna bháin eile stáilm mar le dul múram háile dulagan. Agus Ojo a ríis mar bhí arágan. Tá sé mar bheith ascú an son. Fiach ar a boga timppla inis. Gach ile chuid dá chorp o boga. Ilan, Gwaile, Glúin, Cromáin. Fiach ar boga. Cínta agus Clepson Turca Robbie, tá sé chuir méid brú tá sé ná chuidir Ojo agus ach mar coach ní níos an cadile ar le Ojo macha dain sin. Tá sé chodachar tá sé asáil ag teach chuntosig an tam ar fad ach tá Ojo just chodachar. Tá sé tá cosú le frog nuair tá sé ar boga. Am cínt go gabhraíonn na bróga geala ar sin chomá. Agus an rúfií Ojo tá sé garú ó áitadras go Sápa agus níl sin an rud féige agus tá sé competach ag garú féintíh. Má bhhaíonn tú ar cosa Ojo. Níl siad riomh ag stoppa, tá siad a gcónaí ag boga. Fiúmá tá sé centimétre beag, tá siad a gcónaí ag boga. Agus mar bhí Toto rá cos daschan tosig inis. Beag an cos clé an second. Agus sin dachar le déanamh agus far cho óg nachhfuil a méid sin taithí aige. Tá sé chuna bheith mar champion faoi deire é seo. Cínta gan dát agus níomháin sin nach ag meach an táise ag 8 kg ní siad ag meach an éid an chuirbh. Ja, cínta. Iad fós adul 10 second adul gach cumar an scéal. Gur BEO Ojo bheith céúra. Ní dóim go ggóthain nama ag Robbie Alazola ní a chumar go meisi an buile. Bhfuil marfach sanna lega ar Ojo mar fiach ar Ojo fós a rionca timppla na háite. Ní fiú breaíonn sé thuirseach go fáil. Tá sé fós ag dul ag an luas céine sa bhí sé ag dul leabhach tríd an céad Babhtaí. Cínta maidir tú níar móch an chuirbh agus ó béidir. Roianach áfach 10 second a dul. Agus Ojo fós a rionca timppla. Agus sin agus an cumar an scéal Nathan Ojo há buachach. Agus a roist anna spéisiúil. Duine eile le stíl éagsúil difriúil. Cínta se agus béidir go bud an túsnis tá si an chéad gáh tá feici Nathan feici sa championship fiú láthir ach mar chuinn se ra agus bag an taithítí hero béidir mé spéisiú cid mé ségus sa tochaí. Bé bhfuil tochaí maig an mathrú. Rinne sé go hiach sa chomórta seo tháinig sé tríd Brian Kennedy innéag san sin Robbie inniu agus is opponent ionach an burt acu so le stílan na difriúil chomá. A caiú é thuirt a Robbie bhí sé anna abí ina chuid Dornálaíocht de fiú sa trí Babhtaí an sin ní raibh sé Britisteach mar bhí sé go raibh. Put your hands together for both these boxers. Fleishmid Noel Morris. The winner, a national 85 kilo male champion. On a unanimous decision in the red corner, Nathan Ojo, Esker Boxing Club, Dublin.
agus níor bhéin ceist fé sin Ojo agus ní rá sé súil go mbuach sé réir bhí sé súil go mbuach sé nach de bhar cadín sé réir cad é go dtíor chaon sé réir a has amachtat Nielsen Cínta there sé Brian Kennedy an champion a bheachan seo agus rud tháinig sé rud rinne sé réad ní nach leanna se ná tháinig sé Grainne ag tús an Babhtaí agus well beidir cheapglúirí nach chuir cuara go Brian ach beidir go cinál sinna hosta sé an sin agus chuis an neart an sinna réad agus béad Hon semach le stíl difriú nach mai der ní hon semach chun cín nach ach béad bhí sé compach go agus ceapaning ní den gabh dearnach go gluisiú mat bhí Nathan Ojo. Agus zór a bhí brunna churan ar siúd gan áras cean do lechra Dornálaíocht in na héir an zór agus Nathan Ojo befar cumad súil ar seo. Ceapan gur anam a cluisiú muid a lán agus muid ag dul ra. Agus cluisiú muid wing ag an second a bhó agus skillna ag siúd nach chuil feice gin ó Queen Dornálaíocht eile an nó agus a sé siúil saoil an son an darna dúgáin agus be sé das plus bhíh siúil in isis agus is é atá ag céad uair a crowd beag búilte saoil leis agus nach das dúinis beag deis a gine cushiont ó Nathan Ojo thoise le darna dúgáin. Just come through the semi-final yesterday against Brian Kennedy and to win tonight. How you must be feeling amazing. Yeah, it feels amazing. Very good. But it's elite. I'm very proud to win it. You know, meant a lot to win it tonight. So I'm very happy. Very, very happy. Talk to me a little bit about your style. You were changing from orthodox to southpaw. Your movement there in the ring. You didn't even look tired in the last round. You don't think so? I was bollocks. Robbie's a tough opponent. You know, he just keeps coming. But yeah, man, I started practicing because my original stance is orthodox. So I started practicing southpaw after the Worlds, you know. Because I feel like, you know, for a big guy that can move, if I can switch stances as well, it's very tricky to catch. You know, you don't really know what to do with that. So yeah, I just started practicing it. I'm not perfect, but you know, I've gotten a lot better since the Worlds. That was like 3 years ago. So yeah, it's very tricky. That's great insight there, Nathan. Well done, and Coharjas, well done. Fair play. Agus a rís cecho macánta leid bach bhí sé tucha trecht agus tangáil na úsáide a chun é sin is minúdúinach a ríist de bhar na Worlds cúpa blianahain dúirte nó caithame mustí le strú agus beidir go thug sé trí bhíonar a sé éfachtach a sé gibriúda. After the last contest, an das agus cecho dachar sé le glútún bert saopá túsníthe. Bhuiid sé dachar a bheith an na stíl a strú mar sin? Cínta gan doubt agus mar chunigúid an nocht aber tá stín ní éagsú ag domlaí ach méid chunigúid go Nathan Ojo bhí gáil le featherweight sin nochta a chuí sé tred agus camú cuime is tá sé tredig 82 kg maidir ach sin fuinnim céanna bhíige ó túsa báta go dtí dead an tríú báta agus níú vinnic extra sin ach cínta se le feiceil nach maidir go le gotíon dinta tíor go doras. Díorcha agus Hamid nach mór Olaf le dul leis sin chéad tríd eile an nocht agus sáiríthe Dornálaíochta sa Staid Náisiúnta agus Okay, ladies and gentlemen. se chuine an marsará go mid Olaf le dul agus in chéad an eile ná Terry McEntee gomíon na gobar an son bhil tríidir son DCU agus anna chréináil íon go le Shauna dúcha agus Terry McEntee a chréináil le Jim Emmett Brennan fighter bíonn siad ann agus anna chud rangan na úntacha ach léocht ar siúlacha agus tá sé trídan sa ar son DCU agus seo chuin Terry McEntee agus tríd spéisiúil John McConnell agus Terry McEntee. Cínta gan doubt agus rudbhí Terry McEntee bhí sé anseo trín na blianta bhí go máin le héite Aidan Welch agus Dean Welch agus Kieran Malloy agus Paddy Donovan sin look agus bhí sé gúnaí just ar a cúil doras ach tá sé deis eiceil níos Babhtaí Ceannais nocht ach mar recum tá dúchlam mór mach rúmbrige John McConnell agus siad feiceil ma héin
Tani Casey White is talan ó héine John McConnell. Yeah, Aberlum ní smó fé sin. Can I have go gur talan specialta? Just a fecin héin and just in stíl teige mai tá compordach agus tá sé teachtarrá scortú freisin agus níháin sin nach an gym se train an tá sé Casey mai an talentán agus tá sé fáinneart sa Sparrow agus freisin agus be sé special go mai happy. Okay, Keemid chun sa roiig leis. Agus sé McEntee há sa festas dara go bouta sa McConnell sa festas gorum agus dúnach go mid Olaf le dul a mid fad fnacht le an réiteoir tuairt fuha bert an nod feite ge sé cáil sé leini McEntee bert dinta nis ráis sé saga McConnell agus an scia fiacla stig an leini ge. Final 70 kilo between Terry McEntee, DCU, and John McConnell, Holy Trinity. 3 3-minute rounds. Agus seo huain mar se McEntee a Grainne McConnell. Round 1. Isteach le lára fáinne. Baco McConnell gach bouta go chahann sé doran I dro McEntee. Buile dinta ag McEntee tarna ceann. Agus McConnell is de réir I chéile an spreoch a bhaint amach aige níos mó ná mar tha ag McEntee ceann Ellen son. Bigger McEntee is to snoo, Dornálaíocht McConnell. Love a topic of McConnell. And some bakes and folks to get. Into Challuga Master Church in this near because to Terry Garrett Brew for John John Benna Alva Combadok because Peter Goose de Fawn in Jin, my dear, because go ahead to Goose than Jeff Faderson. Yeah, Sheen in his foot to get. I was in Comer Gould. Son Mar Yefriacht. But I get McEntee Voile. The North and off. I was reached. Cut finish. Moment. Just second fuck. So about to so Agus McEntee fós is rid agus an vertical fós sort of tóisi chéile í puin Barnaí a ágan to cut. McEntee á bhuaile a ríist. McConnell and Baltusson. Vertical. Anna Umiach. So Vouta so it's 3 second le dul. Need puin number scored feck again. Gidi so. Nish Keem Ide. Prabha McConnell sheer. Agus. 10 second. Gidera. Vouta a hand. 10 second. A hosig na Dornálaíocht initiation. McEntee treat to Will Snike. Okay, Casey need Queen Atroch. McConnell just. Captain Will McConnell's beginning Nice Gera Lena Willie Acht. Conquer galore done Cade Babhtaí. Can't make McConnell wad Nice Glick Ach Tatergi talk this jock because Tasha like Tasha Fosa Trid. Yeah. So Cara Hain and Shid the McConnell. Kinty, kids and sort of good Terry because Tasha Fishkins and we sang her Chile Threads. Ach, Kemmer John McConnell bug on he after Shafikin and check Kerry he and Suos. Ach, yeah, just bug on
Began Glickus Tadgh McConnell and sin agus tá sé gúsad an reach test an tred go má na ide agus but kids an turca Terry tá sé tíocht aige ach began bullying ní scuine ag John. Agus cad é fé McConnell cad íon necho speisialta Casey. Ceapan an Glickus agus cécho Crearne sa bhfuil sé. Ní ceapan go bhfuil sé compórdaach golóir isteach an sin go fáil ach nuair atá sé compórdaach feici tú cécho tapaí agus an luas lásar gotá ag na builí sin an lámh deas sin nuair atá sé sa range ceart tá sé mar sniper. But ha McEntee drééis tosnú go má agus fechar McConnell gur éúig an sa triidegann an sa car hand bhuaigh McConnell na chéad báta. Agus tá muoín is ag McEntee. Hífa ána. Tá sé siúd amach de fiocha stáilm. Dinta glasig McConnell. Cínti tá McEntee tíochan cín go leor agus tásaige mar síos ceir hían agus fellan se sin McConnell mar tá sé go má ar dagfud an sin maidir ach mar began Glickus sin ag McConnell líis chuús tá Terry tíocht an nuntaí. Ja, is léir cínt go le róhanna dhéanamh ige. Tá sé trid ní léon dáfa. Ar na McEntee é seo inné chomá bhí sé síos taréis an darbáta agus bhíar an tríbáta a bheith aige agus tháina sé ras was thuú sé sús agus bhí sé tharbór tá inald an scá ag Terry tá sin an dólaigh an luas sin do debáta má tá tú gurí so tá an chuid aclaíocht aige. Cínti sin ar rud ag Terry tá inald sin aige agus níl an látige níl an fáte aige dochan cín agus Beotar sinna hasó ní farsin. Nas á sanna eiscinnta gon han muoína eiscinnta gon McEntee níd sé seaamh siar an nach cum leis céhé McConnell. Tá crí aige tá sé géirí é bhuachan agus déine sé aon rud fan an buchan sinna á. Agus McEntee fóstín jabhá agus neadh bhfuil a róhanna dhéanamh ige neadh bhfuil a ró an builí a leagaige ar McConnell ach neadar hiag McConnell gomach se chó congrach le seo. Agus níor foiinemh nó an rinca céanna fé McConnell mar bhí sa chéad 10 second an tritsa. Tá sé ag géalú ó McEntee níos mó an ní as ó McEntee. Sin ru spéisial frí seo tugann Terry McEntee bid dheobh sé ceanna féad ach an chuí éilíonn John McConnell dheobh sé féan tí cín agus iminn sé leis an go cléige deas maidir leis an húgsin, check húgsin agus sé gaibrú go máó. Agus sinna tá sé ar a chomportach. De second Derek sa bhálta sa. Agus McConnell a rís na bhálta san? Éidir fríide, mé tá fecinn ar céad an tuairt go Terry na ide tá sé tuairt chuir na ide. Agus McConnell a bhuaige sin cethir a héan. Spéisiú go má, Cad an na moltarí go agus tíar frí Terry tá an work rate aige na ide agus tá sé dul a bhaimó ach an Glickus tá ag John na ide agus just bug an éidir fríide an checkúg sin tá an angoló cléige deas agus tá sé comportach ar a cúil. A bin é agus bhí sé ó heh na moltóirí an cuma ar McEntee go sé gibrú a bhadéire níos déine chun éon buile ach McConnell has sé sort níos éasca. Níl sé gurí bheith tíbhaiste sin tá sé compórdaach agus é dultí chun Europa agus tá sé compórdaach nuair tá sé an a hain agus a hain dó aáil agus imethe. Níl sé gurí bheith tíbhaiste sin. So bhí sé Aisteach ag an sin bhí moltóir a cethir thug sé é go John 10 agus moltóir eile a cuaig thug sé é in I John 10 ní so tá sé spéisiúil feic an cadtá sí ag brana ar ní babhtaí 10 in éonar sé congurí go leir. Well, a sé ráirte gin neach trid seachas ceanna bháin nacht. Ní gáda McConnell a hénig cumad sláán, cúpa buile ag McEntee
an knockout son. Oh, just neither in Meshan on Mohammed go mat a géalú can he carrosh mar shasin shashir mar shin. Kearney H-School Terry could two Brewer John agus Tossic John shin good gash tiakodia a force in Maricus with such a just didn't bug on nohans le géalú way. An bhfuil bhacana an coméir go dtuigeann sé go seo buaite sin leamún leis McEntee gíre barna oscailt a héananig a sé fós a tuairt fé cosint a héananig thugad sin níos cóngraí steach a ríist Kearney agus Tossy Ide Cashell Colour the Tadgh a cha ag McConnell agus Maricus ní hogan seach bulaháin nach fós éanta McConnell cunne chud taim fiú láthair. Siúla McConnell agus McEntee fós mecht ar an nónsaí ach cíimiid cosanfa ó McConnell ó hús an áiríre berta go inis tuair daig ar a chéile mar bheith lá ratha an airc lena chéile Bert go meach an Dornálaíocht. Ní raibh léine go tagháilí an fós. Tuair siad fear ríist in inig. Ní as ó McEntee. Ní sé barnaí ann de McEntee. Ach de chas McConnell díreach an ann. De bhra McConnell é sin. I rála snéiteoir go te go brea. Ach McEntee a tacht a ríist. Tá sé tuairt féin ceann. Ní sin corp. Tríd mecht an áide. Tóg de chud ama. Hén dó suas. Trasna. Tríd an srón a bhuaile. Cosint bha. Na McEntee ag siach nó go láidir. An so steach sa chorp. Ní le gáin ama ige. Ní leor réad a McEntee ach anna haspántas san nóma Derek so ó McEntee bhuail for an clog in ish. Ní leor é ó McEntee mar a bhís a rá. McConnell dyn amach an bua ige. Ach níos congraí ceapan ná mar ceap go meach se. Cínte Babhtaí den Scott an sin le Terry McEntee agus trid den Scott ag a chomá. Tá John ar form faoi láthair agus tháinig sé rás an ggurta agus bhí sé tá gach trid búta aige ó a ggurtaigh sé láh tá sé rás an isis agus ceap bhfuil ní de trid na búta aige in a chéile so tucht an Terry thug sé trid an a Jackar na John agus ní raibh sé compórdachtí sin is a bhíonn sé. Ní raibh sé compórdacht ag an deirech go háir an nóma dearnach san. No agus beag no ní fuair mar knockout raibh éon seansán. Well, mar slúdin tá rudin an tolas dónla ach goile catú Clepson thuirs go Terry McEntee na ide agus bhí sana sin óréid agus na BEO bhí Terry is dónlaí if chudins breúir dónlaí le ach Clepson thuirtó na ide ach méas chuing go John McConnell I began gon slickness sinige agus bíachtar de fnacht al tacht leis na torthaíos na moltóirí an Mike in the láimh aige an blúir pop air in the láimh aige níos steach leis sa fáine. For the final time tonight, put your hands together for both boxers. Right, the results on the National Elite Men's Champion at 70 kilo. On a 4-1 decision. In the blue corner, John O'Connell. Hier ben catch for Derek. Boa écht slagfer ige bhí sé féidir smó grúna mar capse. Ach é tuige Catalan de John McConnell an Doyle Casey. Ceapam gohfuil career fada aige sa Dornálaíocht. Níl sé ag teachtasteach níl sé ag fithe dóibrí. Mr. Brian Sutton. Tá sé súsan sin thuimid go mórta sí thar leir tá sé buachan go ben or nar haon sé helan sin. So yeah, tá ag go mórla ag dul John McConnell. fé tá anam an sin.
Cínta, yeah, ní bháin fiíocht ach an nelatain Babhtaí Commonwealth fi sé béis sé dóchsach go má súil an frisin agus ní sé sinna hípa le cáine frisin. So sé seo counts na daine nua féfé hocht ceartún aithne níos fearr churtha? Cínta ceapam man bhfuil aithna agat ar John ba aithna agat go luath tá sé is prá leis an seo agus tá sé in a backsú so tá tú in dhéanamh? Yeah, agus cad é, okay, is mar an seo ach nuair há sé sa fáinne, cad iad na búna tá ggé? Tá sé glic, tá sé chó topi, tá sé in just it's géir lena buirlí sin agus an crinne atá aige. Níl sé aige lán daoine tá sé in rudí sin in léibh cartá duine eile chuna dhéanamh so no anháin sin. So tuiscin bheith ar concentrate bhain stúfiúin chumá? Tá is ag cábhfuil sé agus ag dul isteach sa fáine agus The best boxer. agus believe sé in éag féin so. Ní léon as na manína ige, bin cad ar County Wicklow. I don't know if she's here or not. I might fit it in my back pocket. Dana Morehouser, oh, she's here. Well done. Give it up. Best female boxer 2026 Elite Championships. Picked up an August. Thankfully got it done. What do you think the main difference was between yourself and your opponent? I think it was just it was a job, setting the tone with a job early. It stopped him coming on me the first round. Once I won the first round, I knew he was in control and he was going to come on strong, but just stuck to my box and I rushed it a bit the first round. My coach cracked a little bit after, but I sort of rushed my work. Needed to take my time a bit more, but that was because he was putting the pressure on, so fair play to him, but I have skills to pay the bills and worked out tonight. All right, well, go hard, just my huge John. Fair play. All right. Appreciate that. Okay. Go háirchas le Jam Concert leiscéil an chéad uair an nacht bhí deacrachtaí beagán le cuasaí fuaime agus mo bhíochta darn agus as an aglah áir san inamh agus cíime just sa fáinis Dana Morehouse agus Jude Gallagher agus churann sa bhreis a bhuachanta go Casey. Yeah, no churann eile buta acu agus is cór an buat bheith acu sa dulceann sin, tá bhí Dornálaíocht an sco agus taispántas den sco le haid gáiseachtain le an beirt sin agus ba cordómh a bheith Susan sin. Agus rís caintear an talchaí chmucmar John McLoughlin an son nach seoinis Dana Morehouse agus Jude Gallagher agus annacha go gáúin aithne níos fearr a churtha. Cínta gan dát agus bhí sé le feiceann seo nacht an taspántas an chuirsin an seo agus céad an tuair bhí sé tiltte go amach na riide agus as an taspántas thug Jude sin na riide bhí sé naigh caidmint má gunne Adam sin agus céad an tuairtó bhí sé tiltte go amach agus bhí ceanna le déana a frisin bhí sáir taspántas agus bhí sé siad tred má gunne Keelyn ach tháinig go bhirt go tríd agus béad derb burt down sá ní agus tiltte go amach. Slócha chumach mar an ómíoch le linn ní ar fad, chumach mar Kelly Harrington an eis agus bhí sé dasaí eiscin an eis sa fáine. Bhí sé ionach Kelly eáil arás in maiile áclia in an áit agus tá Stadium Náisiúnta agus seo an áit a thosaíonn sé in a Dornálaí ar fad tosaíonn sé sa Stadium Náisiúnta agus an sin taon túr raipig na Stadium an móra. So ha Morehouse luúte goin McConnell Gallagher. Toto Aine eile dus na Dornálaithe go bhacha tosanach bheith ráid hénig sin duine inis le súlach madortha. Cínta gan dát tá nus i chéabáta sin nacht Josh Olaniyan mar deir céimach súlan go nach Keelyn Cassidy bhiltige nacht agus spéisiú go má Tadgh O'Donnell le eile Dean Clancy Lewis Rooney Nathan Ojo sin taspántas go agus Patsy Joyce tá neidir anmhaoin sin mar deir ach Bhíon anmhaoin sin le cloisteáil sa bliain marrún agus tiile le Tadgh. Agus nach muc mar le héadí ifo O'Rourke chumá Casey agus an rud fuaithe sin agus rud féin na dtíine ar fád stoch bhfuil blaise don Olympic fight chu Michaela Walsh chumá ná an difriocht sort a caiidán ó hebh technique smacht ar an trid chumá céan agus chnucamar an difriocht sa levéil son le linní ar fad. Tá na taí seo ag na daoine seo mar tá deis acu dulchuig na comórta sí sin. So, caiidú cuinar leirta trein agus na daoine eile deisna níl na Olympian seo chuna bheith an tá mar fad, so nar imíonn siad ba an na Dornálaí nua ag teachtasteach. Agus an ithegainn Toto brandáil nua ceol sydd tachta ar straach sa fáinne iad a mothair an fáinne chomá céanna an ihe. Cínta gan dát agus
ní ó tús go dtíon deireadh chuis an nearcha neart agus mar tháinig muid an nocht agus tá go leor tóchaí más Dornálaí maihan seo nocht agus leún dé beis spéisiúil beis lugdíú ar 4-8 achta blian mór I chuide go 4-6 sin. Gotíir ché agus Donovan McLoughlin ar cool agus é siúd céúra le Jude Gallagher. Well sin bhfuil winnar fad an sa Staid Náisiúnta an nach ma bhíle buíochta sin cruúar fad Miriam agus Darren Chomá cean Chomá le Casey Rock agus Anthony Toto ó Gríofa. Agsúil go mór le Dornálaíocht BEO níos déanaí sa bhíon Chomá winnar fad an sa tuirigí ara íomh agus bígama.